Já, velkomin að Rauðaborðinu á þriðjudagskvöldi. Það stór þáttur framöndan, svolítið skrítin þáttur. Því að hérna í lokin að þá kemur hún hérna Lóa Björk Björnsdóttir sem sér lestina á Rás 1 og tekur viðtal við mig á sama tíma og ég reyna að taka viðtal við hana. Við tókum þetta upp í dag, hún vildi fjalla samstöðuna í lestinni og það bara svo mikið að gera hjá okkur að við reyndum að búa til á sama tíma efni fyrir okkur. Sjáum til og eftir hvernig þetta fór fram. Þetta við getum kallað þetta svona postmodernist viðtal, það sem óljóst, það ekki ein miðja á því, heldur tvær miðjur allavega. Tveir pólar sem að takast á, lestin hittir samstöðuna hér í lok þáttarins. Sigríður Dúa Goldsworthy kona sem að ammennar baðana að skrifa sögu fjölskyldu sinnar þegar hún var ung kona og hún búin að vera á leiðinni að skrifa þá sögu og lét verða því fyrir nokkrum árum og kláraði hana á þessu ári og hún að koma út. Þetta saga sem að hefur í miðjunni hörmulegan atburð, morðin í Dillonshúsi sem að margir vita af. Það var fjölskyldufaðir sem að fram til sjálfsvík og myrti eiginkonu sína og þrjú börn samtímis. Þetta hryllilegur atburður sem að litaði alla ættasöguna og ekki bara það sem á eftirfylgdi, heldur líka setur merkingu þess sem á undan gerðist í sérstakt samingi við þessa atburði. Ég ætla að ræða við hana Sigríði Dúu þessa sögu en líka af hverju hún að fjallum hana og svona, hvað að segja, rítunarsögu, sögu bókarinnar hér á eftir. Oddný Eir Ævarsdóttir fær gest hérna líka í þettinum, það Haukur Arnþórsson sýslufræðingur sem ætlar að tala Microsoft klúðrið eða ég fyrir neykslið. Það samningur sem að fjármálaráðherra þáverandi Bjarni Benediktsson gerði við Microsoft eða umboðsaðala þeirra á Íslandi að skipta einhvern veginn yfir í tölvukerfum ríkisins. Ríkisendurskoðun var að fjalla þetta daginn og kom þá í ljós að boðaður sparnaður hefði líklega ekki gengið eftir og það hefur ekkert verið gert til þess að athuga hvort að svo væri. Við þekkjum það oftir að ráðherrar tilkynna einhver svona breytingar að þá að spara svona mikið og þetta sem gert í hagræðingarskyni og bla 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 en svo bara ekki eins og niður athugað og kannað. Eitt svona dæmi sem við nú fjallað hérna við Rauðaborðið stytting framhaldsskólans, það var tilkynnt alls konar ávinning sem átti að vera því en það bara ekkert að frétta því hvort að það hafi verið kannað, hvort að það hafi gengið eftir. Oddný Eir ræðir við Hauk Arthursson Microsoft. Á morgun verður frumsýnd í Bíóparadís, mynd sem heitir Endurgjöf, hún fjallar þetta heimildamynd eftir Einar Má Gunnlaugsson, sem að fjallar kennarverkvöllin undir lok síðustu aldar og má eiginlega horfa á sem eins konar framhald eða aðra mynd í röð mynda verkvöll. Einar Þór gerði myndina kortir yfir sjö sem að fjallaði verkvall dagsbruna 1956 og við höfum fjallaði hér af Rauðaborðið. Handrit sögundur með honum Sigurður Pétursson, sagfræðingur og hann kemur hérna eftir til að segja ykkur á myndinni en við ætlum líka að ræða við Elnu Katrínu Jónsdóttur sem var formaður hins íslenska kennarafélags á þessum árum og líka Magnús Þór Jónsson sem formaður kennarasambandsins í dag. Við ætlum að ræða myndina þessi verkvöll og söguna en bara líka hérna kjarabaráttu kennara almennt og hverju hún hefur skilað og kannski ekki síst hvort að það sé árangursríkt fyrir verkvöldsreifinguna að fara í verkvöll. Það hefur verið þema hérna hjá okkur undarfærið sem að við getum kallað bláu höndina eða eimreiðar elítuna eða kolkrabban eða fjölskyldunar 14 eða hvernig sem við viljum tala um þetta. Við erum eiginlega að reyna að ná utan þetta hvernig við getum fjallað þá skuggastjórn sem að við völd á Íslandi. Stundum tölum við samfélagið okkar eins og það sé svona normalt og horfum framjá fylnum í stofunni sem að kannski ræður hér miklu meiru heldur en að við þorum að horfast í augum við. Við rættum þetta á sunnudaginn í þættinum Sinir Egils. Það vorum við að ræða bókina
Eimreiðar elítan spillingasaga en tóku þá líka til umræðu bókina Spegill fyrir skuggabaldur eftir Ólínu Kjærúlu Þorvarðardóttur. Við rættum við Jóhann Hauksson, blaðamann í gær sem að þekkir af eigin reynslu bæði persónulega en líka hefur fjallað Eimreiðar klíkuna og bláu höndina og í kvöld að halda áfram við fáum Hallgrím Helgason sem rithöfundur hér í bæ og hérna fékk hárblásara meðferð eins og kallað hjá Davíð Oddssyni þegar hann skrifaði eitthvað sem að forsætisráðherra þá varandi líkaði ekki og við ætla að ræða við Hallgrím hans reynslu og þær hótanir sem að hann fékk að heyra frá bláu höndinni en líka hans hugmyndir þessa skuggastjórn sem í samfélaginu sem við búum í. Þetta þátturinn í kvöld en áður en að við hlustum á öll þessi áhugaverðu viðtöl og þá vil ég minna ykkur á að við samstöðin og við raunverulega áskrifendur samstöðurinnar sem hafa byggt upp samstöðina með okkur. Þið getið slegist í hópinn og jafnframt orðið eigendur samstöðurnar með því að fara inn á samstöðum.is, það nappur sem ástendur áskrift. Ef þið ítið á hann að þá getið skráð ykkur fyrir áskrift að kosta 2000 krónur á mánuði. Ég held að áskriftin á mokkanum sem komið vel yfir 9000, þannig að þetta er ekki há áskrift. Þið getið borgað meira þið viljið og þið getið valið það að láta áskriftin ykkar vera félagsgjöld í alþjóðfélaginu og alþjóðfélagið á samstöðuna. Alþjóðfélagið félagsskapur á horfenda og á heyrenda og lesenda samstöðunar sem að eiga samstöðuna. Samstöðun þannig lýðræðislegur fjölmiðl í eigu almennings. Sláist endal í hópinn og ég hvet ykkur sem að hafið alltaf verið svona leiðinni að skrá ykkur að láta verða að því að við að safna í við fleiri áskrifendur til að hafa kjark til að hefja sjónvarpsútsendingar. Því að samstöðun send út á Facebook og YouTube, hún aðgengileg í öllum hlaðvarsveitum. Hún á 89,1 á FM á höfuborgarsvæðinu og langt út á Snæfellsnes og upp í Borgarfjörð og upp að litlu kaffistofinu út á Reykjanestá. En hún líka aðgengileg útastaskan okkar í spilaranum, að bæði spilari.is, þar sem getið þið hlustað á netinu, en þið getið líka hlaðið spilaranum niður sem app í símanaukar. Og við stefnum að því að hefja sjónvarpsútsendingar, já vonandi fljótlega, en okkur vantar aðeins herslumuninn til þess að finna kjarkinn til þess að gera það, að setja samstöðuna í sjónvarp. En framundan eru viðtöl dagsins. Hvernig getur við réttlætt að 63% eblingarkvenna eigi erfitt með að ná endum saman? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Já, við erum með svona sirpu hérna við rauðaborðið, við erum að fjalla Eimreiðar klíkuna, kolkrabban, bláu höndina, við erum að fjalla kannski eitthvað sem við getum kallað, fílinn í stofunni, svona ægivald valhallar og hvernig fólk þar fer með völd sín, stundum kippaði fótunum undan öðru fólki, reyna svona að dissa það og íta til hlýðar, draga úr trúverðuleika þeirra, en beita sér síðan að hörku í öðru og ég ætla að fá hinga fólk til að ræða þetta því að ég held að við gerum bara allt og lítið að því að tala svona skuggastjórnina í íslensku samfélagi og Hallgrím Helgason, rithöfundur hinga kominn. Blessaður. Við höfum nú kallað þetta bláa höndi líka kannski bjóst þú það hugtak til eða? Já, það var svona til í ykkur partí. En Jóhann Hauksson var hinn í gær og hann var að tala að hann hitti Davíð Oddsson þegar Davíð var ennþá borgarstjóri og það var mjög ósáttur við hvernig var fjallað borgarmál í Ríkisútvarpinu þar sem að Jóhann var fréttamaður, fjallað borgarmál og svo sagði hann frá fundi þar sem að Davíð hélt yfir honum svona hárblásara þetta kallað Ferguson United og Ferguson svona hárblásara, fjast þú veist hárblásara já, en ég var ekki með neitt hár sko. slapp betur en aðri sko, já, ég fekk hérna mikla innræðu ég held hann að hann bara stundið þetta sko. Það svona kallað mér til já, þetta var svona hans vinnu aðferð ef ykkur var með ykkur uppsteit í flokknum þá var hann bara kallað hérna á teppið, maður er heyrt það sko. En engi þorði að segja frá því Og þess, á þessum tíma þá frétti ég af nokkrum sem voru teknir á teppið, svo kallað. Og ég var einn af þeim
Ég skrifa þessa grein hann af bláu höndina, ég held að þetta að veri hvað 2002 og svona í undanfaranum þá var Hannes Hólmsteinn ánægði með mig að því skrifa bók sem heitir Höfundur Íslands og var það sem var svona svolítið uppgjör við kommunismann og þátt Halldórs Laxness í því sko, og þetta var viðkvæmt efni fyrir vinstrimenn á þessum tíma. Þeir höfðu aldrei gert upp við kommunismann og einhvern veginn og ég var einhvern veginn að ífa þau sár. Þannig að þið töldu að þú verið sinn maður? Já, svolítið þannig sko. Þannig að þetta voru töldið svona sjokk fyrir þá að eftir þessi grein kemur. Má búinu svona takk eftir því að hvernig að skipti viðskiptaliðinu í sittlið og liðið sem var á móti sko. Já. Og svona sem maður veit núna að var bara svona vinnuaðferð í sjálfstæðarflokknum alla 20. öldina, við meina við vitum þetta, þessa sögu sko. Já, að hafskismenninni voru ekki náðinni. Og... Já, alltaf þú lendir í ónáðinni, þá var öllu beitt gegn þér og þá var aðeins lítið sem hún gaf skert og ég fann það líka þegar þetta hugtak kemur fram blá á höndina, þetta var svo þakklátt að því að fólk gat aldrei fest hönd á neitt, sko, en þarna var komið eitthvað nafn og þá var einhvern veginn... Og rýmaði við hérna huldu höndmarkarins. Já, og já. Bara þetta var einhvern veginn... Því að hann var búin að segja lögreglunni að þetta var alltaf snerist allt bónusfeðga og baug og svona ég þekkti þá nú ekki mikið en hafði hitt hann að Jónáskir einu partí með Baltasar og þetta var svona þegar þeir voru ennþá svona alþýðu hetjur og höfðu komið með þessar lágur veslanir og svo sá maður hvernig Davíð fór með þá sko þannig að þetta var svona svo hitti maður fólk sem að þekkti betur til og þannig að maður fekk svona aðeins svona insight info inn í hennan heim sem að ég var náttúrulega bara alveg fyrir utan sko viðskipta heiminn. En þetta var eiginlega á hápunkti Davíðs að Davíð, maður svona miðar við kannski svona 97-98 það sem að næri eiginlega svona algjöri bara furðulegri stöðu í íslensku samfélagi sem eiginlega engin annar hefur náð, það ekki sem ég man eftir. Og það síðan kannski við innrásina í Írak byrjar þetta að grotna undan honum og svo kemur fjölmjöla frumvarpið og hann tapar kosningum 2003. Og hann fekk spurningun, ég man alltaf eftir þessu, í kosningasjóðabennu 2003, hann færa spurningun eftir á hvað klikkaði, var það bláa höndin eða? Og hann einhvern veginn svona... Nei, það getur ekki, en það allan að, sko, hann var búin að vera 11-12 ár við völd þegar ég lendi í þessu og hann fann að bara hann var gjössan að búin, eins og segir, búin að ná tökum á öllu samfélaginu, hann fullkomi völd á flokknum og samfélaginu líka, það hefði verið borgarstjóri og forsætisráðherra og þeir eru búin að vera forsætisráðherra yfir 10 ár, sko, þá það bara ferðir að leiðast einhvern veginn, þá er engin sko, það var engin stjórnarast, það var engin sem gat ógnáðunum, hann hafði enga óvinni lengur og yfirleitt gera, hvað gera menn í þessari stöðu, þeir farið stríð eða eitthvað svona til að finna sig einhverja nýja baráttum svona, en þarna var hann bara einhvern veginn farin að leita á kaffúsunum í Reykjavík á einhverjum sem var eitthvað að segja eitthvað vandum mann og kalla á bæmmen bara á teppið og Já. Og þetta var svona stemningin. Þessi stjórnvistöku samfélagi alveg niður í smertu atri. Já, og ég var ekki með að svara í síma á þessu tíðanbíl og Jón Steinar var búin að hringja í mig og hann búin að senda mig 12 post og byggði mig að reyna að hafa samband og ég bara, ég veit alveg hvað hann er að pæla. Þannig að hæstaréttar lögmaðurinn, hann boðar þau á fundin? Já, hann var búinn að reyna það, sko, en það tókst ekki. Svo fekk ég bara hringingu frá einhverjum í forsætisráðuneytinu, veistu, ertu til að koma hérna aðeins niður eftir? Og ég var svona grunaði hvað var að fara að gerast og en það er náttúrulega, rithöfundurinn er svo forvitinn, sko, maður bara brenni í skinninu að bara sjá þá hvað myndi gerast einhvern veginn. Og bara gaman að fá að koma þetta inn á þessu skrifstó sem var svona huldu hús fyrir manni, sko. Þannig að ég endaði með því að fara þetta inn og þá náttúrulega bara, var það bara einræða í... einn og hálfan tíma og maður svona sónaði út eftir smá stund sko, eins og þegar þú lendir í svona fólki sem tala mikið þá bara það er engar samræður í gangi það var bara að reyna að samfæra mig hversu rátt ég hafi fyrir mér Þetta er nú bara eins og í einhverjum bankar sem að fóringin er Já og hann var bara að sína mig hvað hann var með einhverja tölvu í bakherbyggi og þar fór öll samskipti gegnum tölvuna fram, en fram í sko, skrifstofu það var ekkit slíkt og alltaf annarslagi kom kona með miða inn. Þetta voru hans samskipti, sko, mjög lítið af símtölum og eiginlega engi tölvupústar. Það var aldrei hægt að treysa neitt
og þess vegna voru þessi miðar sem voru svo rifnir. Hvað var hann að reyna að sannfæra þig? Eða var hann að... Já, var reyna að sannfæra mig að hann var alls ekkert á móti þessum, þessum fyrirtækjum sem ég var að tala og hann var ekkert að beita ykkur misrétti eða taka misjaflega á mönnum í viðskiptalífinu eða beita völdum sínum eða að nota lögregluna sem ég íaði að, sko, hann var að nota lögregluna til að gera rassíu í þessum inn á skrifstofum og ásatíðum í mannum. En akkur skipti það hann máli að hvaða skoðum þú hefur á honum? Hún fannst ég kannski hafa ykkur áhrif svona í sérst, almanna svona umræðunni og kannski vildi hafa mig sín megin eins og hann hélt að ég væri og það var kannski eitthvað tilhund til þess sko. En það var náttúrulega hann náttúrulega ekki nógu klár til að fatta það að þetta ekki leiðin til þess sko. Þetta náttúrulega fælir frekar frá en hitt en þetta hafi virkað fyrir hann hinga til eða þú gerir ráð fyrir því að hann hafi tekið fleiri með svona já, ég manna, Kjartan Magnús og sagði mér einhver partí að hann hafi lent á þessu tekin á teppið sko. Þá sá maður bara hvernig flokkurinn virkar og ég varst að Bjarni Ben til dæmis Ég sé ekkert auðvelt fyrir hann hafa í síðan komið í kjölfæri sem formaður, reynda var Geir í mildtíðinni. Ja. Maður sá nú hvað Geir leið illa í því hlutverki og leið illa sem forsætisráðherra ára og Bjarni svona munum eftir því þegar þeir eru öllu að ganga inn í Evrópusambandið og taka upp evru. Ja. Þá bara slegið á puttan á þeim strax honum á illuga. Þannig að maður sér svona hvernig flokknum stjórnað og ég, maður bara geti vel trúaði að það sé bara ennþá þannig sko. Að það sé einröða klíkar sem stjórnar enn eða... Já, eða eitthvað svona beitir einhverjum langtíma áhrifum sko. En þetta var náttúrulega í gamla daga áður en að einröða klíkan kemur að þá var talað fjölskylduna 14. Já, ég held að svo var skrifað bókin Kolkrabban. Sem að fjallar mynda sama, eiginlega áður en að einræða klika nær völdum Já. Og svo þá getum að velti fyrir sér sko, en eru þá ekki bara komin aðri menn sem eru að stýra sama valdabatterínu. Þetta er alltaf... Er þetta höfundaverk Davíðs Oddssonar? Nei, hann er bara svona eitt kafli í þessu, mjög læsilegu kafli í þessari spillingarsögu landsins. Og því að hann náði svo miklum áhrifum og sko í krafti, held ég mest í krafti húmors og gáfna og mælsku. Sess að við sáum allir þessu landsfundurinn 2009 þegar hann kemur hann og flytur svona stand-up fyrir fullan sala fólki. Hvers konar vald var fólkið í húmornum sko. Og hann skaut niður allt uppgjör við hrunið og hann var bara með salin í lóanum á sér og hann stjórnaði þessu ennþá sko, maður sá það. Og þetta var... Þeir stóðu upp á klöppuðu já, já. Og strókuðu þar með alla tilraunir til uppgjör sjálfstæðisflokksins við hrunið. Já, þetta var alveg magnað moment og maður sá þá hvernig hann fór að þessu. Svo náttúrulega fór hann í forsetaframboð og svona einhvern veginn, alltaf að beita sömu aðferðum þar en einhvern veginn, þá var tíminn einhvern veginn liðin Líu. Bara, hans tími var liðin. En við sjáum... Kannski er það líka þannig að hann gat gert svona á landsfundi sjáttarhúsins, það sem valið inn í salin, en þetta virkar ekki þegar það bara random fólkin í salnum, sko. Nei, hann átti kannski sín kreð, sko, hann átti þannig 13%. En sko, ef maður lítur yfir söguna, ég hef svolítið verið svona í heimildarvinu fyrir síldabækur mínar, sko. Og þar sér maður alveg sama munstur líka, það alltaf einhver svona áhrifaklíka sem maður nær völdum í samfélaginu og viðskiptin og pólitíkin, þetta alltaf bara hlið við hlið, alveg bara mjög þétt saman og ef þú ert stór í viðskiptalífinu, eins og Ólafur Thors var, þú veist, Kveldúlfur, stærsta fyrirtæki landsins og verður hann forsetisráðherra bara daginn eftir, sko. Og þá, þannig að völdin hafa alltaf legið þarna hjá mjög fáum einstaklingu í íslensku samfélagi og svo fekk framsókn að vera svona til hlýðar. Og þetta er bara verið sagan endalösa og er enn, nú er það samherji sem að ræður íslensku samfélagi frá atilöðu. Að þegar við munum eftir, ég manast við þóstinni má hérna í gamla daga fyrir hrun, sko, þá var hann í þessum partíum hérna hjá útrásarvíkingum og... Það var formaði bankar á Sklitnis. Var einhvern veginn í því liði, svolítið svona töffari og svona býður en byrginn og sjálfstæður í hugsun og hann reyndir alltaf með sólglir þegar ég sá hann í einhverjum partíum, en ég veit ekki út að hverju það var, en hérna... Það var mikið í partíu, þegar það var ekki úr. Já, ég fór í svona eitt bögs partí og þar sá ég mitt Þorsteinn Má. Það var eitthvað svona gardpartí í Jóni Ásgeiri. Þá sá ég, það var magnað að sjá það, sko, þegar útrásarvíkingarnir hittust og föðmuðu hvernig annan að þeir skelltu lóan svo hart á baki á hverjum öðrum að maður skynjaði eitthvað desperasjón. Það var eitthvað, þetta var að fara að rynja eitthvað, þetta var, ekki allt í lagi, ekki hressir? Og þetta var eitthvað svona stemning. En allara, sem sagt, svo
hann einhvern veginn sendur fyrir hönd Glitnis til að ræða og reyna rísona við Davíð, reyna fá hann ofan þess að yfirtaka, ríkið yfirtaki Glitni. Og Svo þetta eini sem þið gáttu sen. Já, hann var einhvern veginn. Þá komið ljós að, að tryggð hans við Davíð dugði ekki. Nei og, Nei, og kannski var hún ekki nógu sterk. Allan að þá konvertir hann og er svo bara, og margir eins og margir sem Gaurinn gerði, þeir fóru bara aftur heim í Sjálfstæðisflokkinn, reyndu að komast undir vendavængin aftur og, og hann gerir það með því að kaupa mokkan og hefur borgað laun Davíðs allgötu síðan og, og hérna setja allar peningana þangað og þar með fenguðu gudvil og, og náðu svo sínum áhrifum og nú er það kannski öfugt að samherri stjórnar Sjálfstæðisflokknum en ekki en ekki öfugt sko. Þannig að gæti verið að í hruninu er það að þeir sem að lifðu það af af þessum köllum að þeir eru að ganga inn í kolkrabban. Já. Og, og eftir hrun erum við ekki að sjá neina svona óróa deild á viðskiptalífinu eins og var í kringum hafskip, eins og var í kringum Arnarflug og svona eldri menn muna þetta, það var alltaf svona einhver hliðar business, en það voru menn oft sem fóru mjög oft á hausinn, sko. Þessi flugfélag hafa alltaf verið eitt svona stjórnarastuð flugfélag og það hefur alltaf farið á hausinn alveg á fimm ára fresti og það var þarna VAR og tegumbili og, en maður sá að svona, já, Bjarni Ben hafði líka einhvern veginn svona kannski meiri meiri svona hann var svona meira einn af þeim líka og þá gátu þeir komið aftur einhvern veginn inn í flokkinn og orðið hans vinir og fengið þá gudvil og Og þannig hefur bara staðan verið, þannig að þetta verið 10 ár. En nú þetta, þú talar með þess að þessi raunvörleiki að þessi svona skuggastjórn á landinu. En það sem ég að vandraðast með í þessu þáttum og umræðum þetta í tilefni af útgáfu þessara bókar og, og, og líka fjallað skuggabaldur, bókin hennar Ólínu og, og kannski fæ ég Örnólf til að koma hérna og ræða kolkrabban. Já, ég var þá bókuði bara í sumar heldig. Já. Sá hann okkur bókamarkaði. Já, sem merkileg bók og Já. Var gríðaleg óanægja með hana á sömur stöðum með þá bók. Að, að það sem að maður er að ná utan það sko að, við, að því að við erum ofta tala samfélagið og þá oft látið í svona yfirborðstalinu eins og það sé ekki svona. En samt eru við flest sem að vitum að þetta er svona. Og þá eiginlega spurning sko að því að þetta svona eins og með ólíkarkisma sem að hefur ekki haft bara árið í Rússlandi heldur í Bandaríkjunum og í mörgum löndum sem að við berum okkur saman við. Og sömuleitt er þetta líka sko raunveruleiki sem er hér. Að það er einhver svona valdakjarni, vanhelgu tengsl, viðskipta og stjórnmála sem að eru alltaf að taka ákvarðanir fyrir okkur. Já, já, ég kannski ekki alveg nógu inn í hvernig þetta gengur fyrir sér núna. Það náttúrulega blasir við að Samherji hefur rosalega ítök og á eiginlega bara alla stjórnmálaflokkana og alþingi, nema kannski Pírata og Samfylkinguna eða hvað, sko. En þeir eiga alveg rest og fara bara fram eins og þeir vilja og hérna, eins og titringurinn í kringu Svandísi, að hún kannski eitthvað svona ekki þeirra eign. Og þá er svo mikil titringur og árásir á hana, sko. Já. Þó svo að það sé erfitt að sjá það hvernig hún á að geta náð fram einhverju í gegnum þessa ríkistjórn eða gegnum þetta þing sem er ókvið á. Já, hún er að fara þessa málefnalegu, svona vinstrimannaleið, sko, sem var líka farin, Högni Haudal fór út í Færeyjum líka, sko. Hann kemur alltaf inn í stjórn og hann er sjávarútvegsráðherra og ætlar hún aldrei að fara að bylta kerfinu og taka upp eitthvað skynsamlega stjórnun á þessu, þá byrjar hann okkur ægilegu samráði sem var eins og í sko, 4 ár og næst ekki alveg að klára dæmið, sko, því að hann ætlaði að gera þetta svo rosalega vel og svo bara allt í einu fellu stjórnin eða hvort að hvert heimbili var búið. Nýstjórn, hægri stjórn, korteri eftir að stjórninu myndu þá búið að útluta ný, kótarn, bara upp á nýtt, til allra stærstu útgerðana. Það var ekkit verið að tvínuna við þetta. Og þess vegna liggur við sko að það þarf eitthvað svona aðra hugsun í þetta sjávarútvegskerfi eða allar að bylta því þú þarf bara nánast með svona byltingar hugafæri að fara inn og bara eins og þeir gera. Þeir eru náttúrulega byltingarafl. Hverjir? Svo Valhöll. Þeir stíga bara inn og bara gera þetta eins og þeir vilja. Já, já. Þeir eru ekkit að reyna að láta þetta líta út sem eitthvað réttlæti eða eitthvað. Nei, nei, nei. Þeir bara láta hagsmunir. Þeir bara hygla sínum. Er þú enn svona persónulega því að þú varst ekki vinsæll á Valhöll eftir þetta og maður tekið eftir í til dæmis hjá Hannesi og Birni Bjarna sem eru svona þeir sem að eiginlega vinna við það fyrir Valhöll að grafa undan fólki í samfélaginu að gera það ótrúverðt
að það var til dæmis eitt atvik í sögu búsaldabyltingarinnar þar sem að þú bankar bílinn hjá Geir Horte sem að þessir menn bara geta ekki gleymt og telja þetta að vera eitt að líki lögnablikku búsaldabyltingarinnar Þeir fyrirgefa þetta ekki sko. Og það þurfa náttúrulega verið blásið alveg upp úr öllu valdi sko. Ég bankaði inn í gluggan og öskraði inn í bílinn segja af sér og þetta var svona og ég var fyrstur að bílnum sko. Hann var að fara úr stjórnarráðinu á bílastæðinu bakvið og einhver kallaði, Geir er að bara út komið í bakvið og ég var einhvern veginn bara, hann alveg hotnið þannig ég var fyrstur á vettvangum, hvað gerir maður það maður náttúrulega með allar búsaldabildingur og eftir sér maður bara fór hann að fremst og bankaði og þetta var svolítið svona sjokk og ég manni, ég labbaði eftir bílnum og Það voru fleiri sem tóku svona við keflinu og ég var heldist úr lestinni og svo labbaði svona eftir bílum. Þá kom hérna bílastæða, það svona hlið, bílastæða hlið. Ég fekk það í hausinn, þetta var eins og var ég bara komið skammast þín og ég fekk svona næstu því brotna í tönn, sko, þetta var aldrei harkalett. Mér brá alveg rosalega. En allan að Já, svo er þetta verið blásið bara öllu valdi að ég hefði hoppað upp á hútið og beglað bílinn, hann hefði þurfti að vera í viðgerð og geir næstu á spítala og svo kom hann alltaf viku setna út með þetta, hann væri, nei, það var ekki viku setna, en kom skömmu síðan að maður væri með eitthvað í hérna, hálsi, veikur í hálsi. Og hérna, þá náttúrulega var samúð með honum, en þeir hafa, hérna, svolítið já, þeir hafa ekki getað glimt þessu og ég, það gerist fyrir hálfa ári setna. Síðan þá var ég fara með vinni mínu í löns, þarna á kaffivagnum og þú grænda og þá sátu þeir allir hana, gömluður á þeirra sjálfstæðisflóksins Halldór Blöndal, Friðrik Sóf og reynda Þorsteinn Pálsson líka og Geir Horte og svona, þetta ykkur hádegisverða klúbbur sko og svo Svo fór hún geir fljótt, en þegar ég gekk fram á borðinu, þá réðast þér allir á mig fyrir þetta, sko. Ætluðu ekki að hleypa mér út af hans að minna mig á þetta. Að þú hefur verið sett ofbeldismæður. Já, og ég bara, ég meina þetta var, já, var allan að bílrúða á milli, þetta var ekki beint svona ofbeldi þannig, sko, en þetta var bara mótmæli og en maður var í þessum ham, viðkenni ég, sko, þegar við vorum að það fyrir utan stjórnaráði, þú veist, að þá gekk maður á hurðinu og alltaf bara reyðast inn, sko, líku við, sko. Það var þannig stemning í loftinu. Þannig að ég var nú fegin að það að hurðin var læst, sko. En svo var þessa daga og vikur. Já, já. En ég bara nefndi þetta því að Þetta voru mennitir sem sáttu þetta að borða á kaffivagninu, sko. Þetta voru mennitir sem ekki seldu bankana, gáfu bankana. Þeir gáfu tvo þjóðar banka. Þeir gáfu þá. Í hendur á glæpamönnum. Og þetta bara ófyrirgefanlegt, þetta mesti glæpur gagnvart þjóðinni í stjórnsýslu okkar. Ekki þeirra huga. Nei. Glæpurinn var að þú bankar á gluggana. Já, Því að það er að sömu leiti að þá er þetta, getur þetta verið átak svona lögmæti eða þetta er átak það hver ræður sögunni. Hver getur hérna metið að hversu alvarlegir hlutinir eru. Það er ekki alvarlegt að það er bara sjálfsagt að selja hérna bankana. Nú heitir þetta að losa almenning undan eignarhaldinu, undan áhættu fjárfestingunni. Þetta er orðalagi nútímanum, sko. Svo líða 50 ár. Já. Þá er þessi sagaorðin aðeins einfaldari. Svo líða 100 ár. Þá er þetta bara orðið trampi greifi, þú veist. Þá er þetta bara orðið mjög skýrt og einfalt. Þessi menn klúðruðu bara efnaðarsmálum þjóðarinnar þegar gáðu bankana bara einhverjum djókerum út í bæ og sáu enga peninga fyrir og ekkit, fengu ekkit út úr því. Gáðu bæir út gerður Reykjavíkur um Davíð Oddsson að kemur fram í bókinni. Já, ég þarf að lesa hann að einbriðar klíku í bókina. Þeir gáðu, getur ímyndaður kótan sem að Reykjavíkur ættu núna, það verði ekki. Þeir gáðu bankana. Og svo kóta kerfið náttúrulega, svo það er. Þeir tóku, hérna, íslenska þjóðin barðist fyrir því að færa út landhelgina til þess að ná yfiráðum yfir fiskveiði auðlindinni vegna þess að þjóðin vissi það þarft auðlindir hafsins til þess að geta byggt upp gott samfélag hérna sem útnára sem að Ísland er. En þeir tóku það og engavættu fiskinn í sjónum. Og svo líkillina að þessu kóta kerfi er grein sem Þorsteinn Gylfason skrifaði. Það sem hann spurði sig, er kvótakerfið réttlátt? Svari var endanum eftir einhverja svona fabuleringar, nei, vegna þess að kvótan fengu þeir frítt. Þeir fengu hann gefinns.
en gáttu svo selta hann setna. Já. Þannig að þetta er rosalegt, þetta er runni rán, sko. Þjóða rán. Já, já. Og nú komin hérna var kallað hérna kóta greifar áður. Mm-hmm. Nú komið fram hérna í svari við fyrirspurn hans hérna Gísla Rafns á þingi. Þá var að svara hverjir eiga kótan brotið niður á einstaklinga. Og þá náttúrulega Guðmundur í Brímir hæstur. En síðan fara að koma erfingjarnir. Já. Þannig að þetta komin sko hérna Lénsveldi aftur. Svona einhverjum auðstétt. Sem að kemur. Já. Mm. Og svo af það eftir að hafa skringileg áhrif á samfélagið En svo við sjáum að þeir eru að kaupa alls konar önnur fyrirtæki og það allt hægt. Eiga umræðuna, eiga fjölmiðlanna, eiga stjórnmálaflokkana og þetta að gera. Þannig að Hallgrímur Helgason hérna, sem að fyrir að skrifa hennan tíma eins og þú ert að skrifa síldarárin eftir 50 ár eða 100 ár, að þú heldur að hann muni sjá í gegnum þetta og skrifa söguna eins og ekki horfa á þetta yfirborð sem verið að hérna... halda að okkur með því að þessi arðsem í sjávarútvegi og það hef allt verið á haustnum áður og já, það verið að létta eignarhaldinu af almenningi og öðru slíku að sjá í gegnum þetta að þannig að við, þetta séu að svona hálfdikkenskir tíma sem við lifum. Já, það má segja það sko, því að öll kerfin okkar að blæða og þú veist að vantar, það eru vanfjármögnuð eins og Kristrún hefur sagt, það bara vantar peninga inn allstaðar og þjóðin aldrei þessi 300.000 manns eins og við höldum heldur erum 600.000. Það 600.000 manns alltaf á Íslandi og, en kerfin eru hönnu fyrir 250.000. Mm. Þau eru hönnu á 1980 til að mæta þörfinni, heilbrigðiskerfi, skólakerfi, vegakerfi. Þú veist, það ekkert að gerast í vegamálan til dæmis sem að hefði átt að við áttum að setja massa peninga í vegamálin, byggja brýr, til dæmis brúin yfir Ölfusár, er ekki einu sinni komin þó að þetta sé í kjördæmi samgöngur á þarnas, öðru því sem ég ráði brá og þú veist þegar pappi var að byggja borgarfjarðarbrúna þá var það bara vegna þess að Halldóri Sigurðsson ráð þegar hann bjó í Borgarnesi þetta er meira sér liðin tíð og það vantar allan stórhug og bara efla Ísland, það er alltaf einhvern veginn allir þessi peningar enda í vöðsvonu hjá þessum fjölskyldum, sko, það er ennþá fjölskyldum 14 og nú er erfingja þeirra konum með þetta allt í sinnvasa og þeir eru bara að leika sér á Spáni og þessi svona yfirstétt, Instagramstétt sem við sjáum, sem er bara við einhvern sundlega bakka og það eru börn kóta veldis, sko Og þetta er bara svo sorglegt. Við hefum getað að fara í þess að norsku leið að láta þetta í þjóðarsjóð en í staðinn rann þetta allt í vasa smákonga út um allt og það er alltaf einn kóngur til mér síðan hverju þorpi. Þetta er svo óheilbrigt. Mm. En nú er að reynda fluttur úr þorpinu sko og seldi kvotan, skildi fólkið svona... eftir og fór síðan bara út í einhvern annan business. Það er margir sem er gerðu það. Já, það er alltaf verið lokað alveg ótrúlega mörgum fristjúsum um all land. Mm. Þú nefnir svona þetta fyrirgjuleysi að hérna, fyrir 40 árum að þá gáttu við lifa við vegna þess að svo lítil umferð við einbreiða brýr hér og þar. En núna er bara umferðin orðin sko 5-föld, 6-föld og 7-föld og 100-föld á við það sem áður var. Já. Og við getum það ekki lengur. Nei. En þá kemur í ljós að það var engin, þú veist, það var, við gerðum ekki dýðis, sko. Nei, það er vantar alla, sko, ég er ekki að kalla þess þessum sterkum leiðtoga, en það vantar svona framtíðasýn og horfa til morgundagsins og fram í tíman og við vitum að þetta verður bara óviðráðanlegt og við, til dæmis túrismin hefur... og allt í þetta yfir allt og alla og enn ekki komið gistin áttar gjald sko og þetta er bara ótrúlegt að skattlagning hafi ekki haldist í hendur við alla hana fjölda og skila sér inn í bæta innvið einu bætu innviðnir á Íslandi er restaurantaflóran allt í hennu 300 restaurantar í Reykjavík sko ég meina það var eitt þegar ég var alast upp en þetta hefur breyst en við njótum góðs af því en ég meina við ættum að njóta góðs af miklu meiru en svo er að fólk að vaska upp inn á þessu restaurantu sem að hérna, vinnur myrkran á milli en hefur ekki í svo á fyrir utan það, við erum ykkur orsalega lágstétt sem býr í yðnaður húsnaði og... Er það ekki rétt muna hjá mér að því að við erum að tala vegakerfið að pappiðinn vann þar Já, vegamálastjóri Brúaverkfræðingur Hann hafði, hérna, skeiðar og sanns dæmið allt svona. Var ekki eitthvað tíma en þessum að skrifa, sem að ræða um þessi átök við, hérna, Davíð og félaga, að þú hefur haft svona eitthvað uggað við að anduð, hérna, þeirra á þér gætu skaða hann. Sko, þegar ég tekin á teppi á Davíð, hann í stjórnarráðinu, 2002 minni mig, eða þrjú í maður ekki, tvö held ég, þá er pappi, sem sagt, á held ég tvö ára eftir í embætti í veðamálastjóra,
hann hafði verið farsælt fram að því og það hefur nánast ótrúlegt að hann hafði ráðin í þetta jobba því að hann var vinstri maður en sjálfstæðisflokkurinn réði alltaf í þessa stöðu sko, og Halldór Blöndal var nógu stór í sér til að ráða hann sko. Þökkum alltaf fyrir það en hérna þarna ég sem sagt hjá Davíð og þá segir hann þegar ég eitthvað ég sagði eitthvað við hann ég meina það var þá Haraldur Jóhannesen var þá ríkislögreglustjóri og ég sagði eitthvað við vitum allir að hann bara svo hundur í bandi hjá þér og þá var hann svona reiður sko þá kom það eru allir forstjórar ríkisstofnunar á Íslandi flokksráðnir allir líka pabbi þinn og þú veist þá kom ég út með þessa tilfinningu að en það geti bitnað á pappa, hann því ekki römbætti, rétt árun að myndi hætt, hann komast eftir laun og eitthvað svona sko, það var svona raunverulegur ótti hjá mér sko, að ég hefði klúðrað ykkur bara, big time hana, inni hjá honum sko og svona eftir á hekki þegar ég saði þess að sögu til þess ég vissi til þess ekki hvernig ég átt að bregðast við að vera tekin á teppi að fórstisráður og fá þessa eldraði framar í mig Átti ég að segja frá því maður, ég vil segja maður, getur maður ekki alveg sagt frá að tekja maður að tali, sko. Mm. En svo, ég maður að Eiríkur... Þetta eru óanbeber fundur, sko. Já, óanbeber, sko. Þetta eru svona hálfgir... Þú kallaður inn á skrifstofu. Já, þetta var svona hálfgir niðurlæng fyrir mig og einhvern veginn myndist ekki koma vel út fyrir mig að vera að segja frá þessu. Alla hana Eiríkur Jónsson hringdi og ég sagðist bara ekkit að vera að tekja á teppi. Ég man í laug að einskipt sig logið í fjölmiðl. Það var mjög óþægilegt, þannig að ég hugsaði bara, nei, ég verð bara að segja frá þessu og bara endaði með einhverju viðtali og út af sögum minni mig og svo bara fór þetta svona út í loftið og var þú að frægt og tímabili var ég mjög frægur, eiginlega bara fyrir þetta, ég var alltaf að skrifa bækur, enda alveg bækur en eina sem fólk vissi, allir leigubílstjóra, jæja, hvað að þetta álum Davíð, vinni okkar og eitthvað svona, þetta var endalaust, ég var alltaf kendur við þennan fund en allavega annað, þegar ég kem að það út, sko, segja frá þessu, þá segir fólk þetta svona eins og mafían. Svona vinnum mafían, við vitum hvað þú átt heima, við vitum hver eru börniðin og hvað þú gangi í skóla. Þetta var hann, hann var raun að segja, ég veit hver pappiðin er, hvar hann vinnur. Þetta var svona, þetta var hótun. Já. Skapa óþægilegt. Ekki. Já. Herðu, en að því að ég var að nýta með það að þú sett rithöfundur og byrða ímyndaði hvernig að vera skrifað minna tíma innan úr framtíðinni. En það náttúrulega, sömt að þessu, eins og þetta með Stafi Oddsson er náttúrulega risastór persóna. Og núna hann upp á Mokka að skrifa þessa leiðara sína. Hann getur ekki beðið núna þessa dagana, hann skrifar um að dag til dag að Ísraelsmenn riðist inn á Gaza og farið að drepa fleiri. Hann hafði miklu verri útgáfa sjálfum sér sko núna. Já, hann er alltaf mér, er þetta svona harmsögu persóna að þetta er svona? Það sem að er svona, var svona bæði hérna sóttan eftir valdi og en einhver leiti held ég hafi komið líka til hans vegna þess að það eru svona kynnslóðaskipti í viðskiptaarmi hérna kolkrabbas á þessu tíma og allt innan var hann eiginlega svona elstur sem að var ekki kannski oft var þetta svona jafnvægi á milli það var viðskiptaarmurinn og stjórnmálaarmurinn en að þarna í kringum aldamóti þá var hann eiginlega bara drottnandi yfir þessu öllu og ég held að menn hafi ekki sko gert neitt í viðskiptalífinu á þess að sko ráðfæra sig við hann þetta var á tímabilið það sem að menn nefndi hann ekki eins og oft gerist í svona gagnvart hérna týrunum það var maðurinn í hvíta húsinu krulli, það var alls svona nöfn sem að voru á honum af því að það mátti ekki nefna hann sko, hann var svo stór að hérna en núna hann svona aldraði maður búin að tapa í öllum stóru hluta áskrifendana sem að voru þegar hann komað inn búin að tapa forstakostningum sem ég held að hann hafði upplifað sem niðurlægingu sín úrslit og núna hann að skrifa þess að styður Trump styður hérna innrás Ísraelsmannina í Gaza Já, já, hann er bara í ultra lunatex hærinu sko og bara sorglegt að sjá þetta því að mann miklu klárar en það hann var engin hægri maður sko í menntaskóla þá hann hefði getað farið hvar sem var en svona típa fer alltaf það sem valdi liggur og sækir í valdið það skipti engu máli ef alla balarnir hefur stæst í flokkur í Íslandi þá hefði hann lent þar sko þannig að þetta var bara svona, þetta svona natural talent sem bara leitar þangað sem að hann fær að skína mest já, hann hefði verið framámaður í kommunistaflokki Sovjetríkjana hann hefði fæst þar nákvæmlega og bara allstaðar, hann hefði allstaðar orðið ofan á í valdinu og hann lýsti nú fyrir mér hvernig þegar hann kemur hann fyrst fram sem borgarstjóri þá er viðskiptalífið eitthvað titrandi að yfir þessum unga manni verist ekki eigan sko og hann fær ykkur
hann var að lýsa því að hann hefði fengið reiði símtöl frá forstjóra Eimskips og Óttar Möller, hann var í gamla þetta forstjóri og var eitthvað skamman sko og hann skildi alveg að svona vinna þessi gauðrar og var eitthvað að gera sig lítinn sko og eitthvað, hann var í sömu aðstof ég nánast að segja mér þannig, en svo náttúrulega bara nær hann tökum á þessu öllu og hérna og verður yfir drottnari lands og þjóðar og raunir óbúslega vinsæll og það var svo vinsæll út af þessum hæfileika til húmors sko. Matilda þættin gerðan svolítið svona kom honum á framfæri þjóðina og þar eftir það nautan eiginlega svona góðra svona goodwills eftir það bara í 20 ár sko. Og notaði hæðnina til þess að hæðast af andstæðingu sínum já Hún nefndi ræðuna þarna á landsfötunum, þar sem að segir hérna, Jóhanna líti alltaf út eins og alvor út úr hól. Já, og fær hlátur í saman. Mikið hlátur. Og lappar eiginlega á línu allra andstæðinga sinna á hæðistæðin. Já, þetta er náttúrulega, þetta er svo sem ekki dæðislega flott sko. Nei, en þetta er líklega með stærri og áhrifa meiri stand-upum sem hafa verið framinn hér á Íslandi. Já, Áslaug Arna var reynað um daginn, sko. Já. Hann fekk ekki hlátur. Þetta er mikil kunst, sko, í raun. Þetta er ekki öllum gefið og þetta er ótrúlegt vald sem felst í þessu, sko. Nei, þú getur ekki gert þér upp fyndni. Það er... Nei, nei. Það er ekki hægt. Nei, nei. Það er fært að vera alveg óbúslega fólk. En heldur að Davíð hafi ennþá þessi völd, það er það sem að ég er eiginlega fiskað með svona, hvort það sé harmsögu persóna, að hann sé núna sviftur völdum og áhrifum í samfélaginu og þess vegna megi kannski skýra þess að heift sem í leiðurónum hans. Því hann ekki fyndilegur, sko. Nei, allir heiftin sé ekki vegna að hann skynjar áhrifaleysi, sko. Já. Þá kemur heiftin inn. Já, og þá hættir hann að fyndin. Já, en hann hefur svona ykkur áhrif ykkur staðar en ég held að menn brosi nú hljóta nú að brosa á hann, sko, ef hann er með ykkur tilburði, sko. Já. Og ég þekkti einn blaðamann á Mokkanu sem kipti sér kampaðisflösku fyrir held í 10 árum síðan og alltaf að opna hana þegar Davíð færi á eftirlaun sem var eitthvað þegar hann er í 67 ára eitthvað og svo gerist það ekki og alltaf stóð kampaðisflöskan og... Heldur þess að vera 75? Já, svo heldur maður myndi að hætta 70 og þannig að það var svona draumur flestra blaðamann á Mokkanum að hann myndi að hætta og þá er þetta aftur almennilegu fjölmiðl sko. Ég skulum vona þeim vegna að hann fara að hætta því að ég held að sé ekki þannig með kampavína það sé eins og rauðvína það endilega batni með aldrei mun þannig það er Heyrðu, við komum til blaða með að hætti svo bara og tók sína flösku og fór Heyrðu, Hallgrímur, takk fyrir að koma hérna og ræðum við bláum höndina við ætlum að vera með svona samtöl því að ég held að þetta skiptir máli vegna þess að við getum eða ekki talað íslenskt samfélag og látið alltaf eins og það sé bara eðlilegt samfélag það eru þarna, það er skuggastjórn Já, og maður heyrði á tímabili alltaf, ertu enn að tala Davíð Oddsson, sko. En núna einhvern veginn nógu langur tími liðin að við getum aftur farið að tala hann. Já. En þetta er eins og bara, já, eins og Íslandssagan segir, sko, þegar Halldór Laxness var tekin á hann njósnaðum hann og grafið undan honum af utanríkisráðherra Íslands, já. Sem var pabbi Björns Bjarnason. Þetta er bara, hérna, þetta er bara svona hefur flokkurinn unnið og vinur svo þetta enn. Já. Og er eiginlega stór hluti að vestistísrar og sögun okkar er það hvernig sjálfstæðarflokkurinn náði að ná eiginlega fullkonum völdum yfir samfélaginu. Já. Og þann hefur það líklega meir í dag heldur en var kannski 1980 eða 1960. Það sem að voru eiginlega óljósara það hver er því sko algjör sigurveri í sögunni. Það er kannski þess vegna sem að mér finnst gaman að fá fólk hingað til að ræða hvort um þetta. En kæra þakkir aldrei fyrir. Takk. Og við höldum áfram að reyna átt okkur á samfélaginu hérna við Rauðaborðið næsti kafli eftir augnablik. Hvernig getum við réttlætt að helmingur eblingakvenna býr við slæma andlega heilsu? Ebling stéttarfélag. Barótta fyrir betra lífi. Já, morgun verður frumsýnd ný íslensk heimildamynd í Bíóparadís, held ég, og hún heitir Endurgjöf og fjallar kennaraverkvöllin svona undir lok síðustu aldar. Myndin er eftir hann Einar Þór Gunnlaugsson sem að gerði áður mynd um verkvöll, kortir yfir 7 verkvöll dagsbrúnar
1956 held ég. Það ekki rétt hjá mér, Sigurður Pétursson, handritshöfundur beggja myndanna, kominn hingað til að segja okkur frá því, en við fengið hingað líka fólk úr baráttu kennara til þess að ræða myndina. Elna Katrín Jónsdóttir var formaður hins íslenska kennarafélags og svo núverandi formaður kennarasambandsins Magnús Þór Jónsson. Þess að ræða mefni myndana, en kannski ég eðlilegt að byrja á þér, Sigurður, hérna þú segir okkur svona hvaða átök myndin? Já, þessi mynd, hún svona óbeint framhald af fyrirmyndinni. Fyrirmyndin var verkvalli 56 sem snerist en ég var í raun og veru þjóðfélags átökin frá 1945 til 1970. Og það má segja að þessi nýja mynd að hún fjalli tímabilið frá 1970 til 2000. En þunga miðan í henni eru deilur opinbera starfsmanna og kennara við ríkisvaldið sem að settu mestan svimsinn á kjara deilur á þeim tíma og þá fyrst og fremst verkvalli 1995. En það farið bæði mest svona aftur til 1978-9. Og það þá þannig að á þessu tímabili sem að þessi mynd fjallar að svona forustan í verkalýðsbaráttunni hafi verið frekar hjá opinberum starfsmönnum heldur en launa fólki á almennu vinnum? Já, svona helstu deilur, lengstu verkföll og það sem að mest var svona til í umræðunni kemur með BSRB-verkföllunum og síðar BHM-verkföllunum og kennaraverkföllunum alveg til 95. Frá 77 til 95. Elna, þú tókst þátt í þessari baráttu? Já, sko, það má segja að hið íslenska kennarafélag var þegar ég tek við sem formaður hins íslenska kennarafélags þá hérna þá það næst stærsta félag innan bandalags háskólamanna eða BHMR eins og maður gjarnan talað til aðgreiningar frá BHM sem voru semst faglega samtök og þá er raunverulega sko það má eiginlega segja sko að það kennaraverkfall 1987. En það hefur svona aðeins sko já, það svona kannski aðeins falli í gleymsku, það raunverulega 1989 verkfalli sem já, allavega mín eldskýrn í samningamálum má segja. Ég verð samt ekki formaður HIK fyrir 1993. Þannig að ég var bara komin þarna inn í stjórn og axluðust mál þannig að ég lenti inn í sko fimmanna samninganefnd, fimm eða sjömanna viðræðanefnd sko félaga bandalaga háskólamann sem voru á þriðja tug sem voru í verkvalli þarna 89. 89. Að þetta var risa stór aðgerð. Já. Og hérna snerist bara í öllum aðalatriðum það að krefjast endurskilgreiningar á launa og kjarastöðu sem sagt sérfræðinga hjá ríki miðað við almenna markað. Þannig að þar tekin upp, þessi barátta var ekki ný, en hún verður þarna, sko, kristallast þarna út alveg algerlega og gerður kjarasamningur. Eftir verkvöld? Fyrirgjöð. Eftir verkvöld? Já, sjö vegna verkvall, sko, það var bara þannig. Og þessi kjarasamningur eru margt merkilegur vegna þess að í honum var samið að færa hérna félagsmenn eða félagsfólk þessara félaga allra sem störfuði hjá ríki að færa kjör þeirra til samræmis við kjör eins menntaðra og jafnsettra á almennu markaði. Nú, kjarasamkunum merkilegur alveg svirði að draga fram og lesa en hann var bara því miður svikin. Já. Vegna því sömdu við Ólaf Ragnar Grímsson og Ólaf Ragnar Grímsson eiginlega stróka nút. Ólaf Ragnar Grímsson var fjármálráðherra þessum tíma, sagði gest svo menntamálráðherra og það voru sett bráðabirðalög á þennan kjarasamning. Sem þeir gerðu sjálfur. 1990. En þá var reyndar komin til framkvæmda minni mig allra fyrstu ákveði semst skildugar leiðréttingar þar að segja ef ákveðin vinna sérfræðvinna hefði ekki hérna náð sín vendapunkti þá átti að greiða tiltekna launabætur út en síðan kom þessi bráðabirðalög og það fer náttúrulega bara allt í uppnám í samskiptum við viðsemjandan, í samskiptum við fagráðuneytin sem voru náttúrulega fleiri en
menntamálaráðuneytið og þetta eru mikil svik. Voru mikil svik í huga allra sem höfðu lagt á sig mikið í þessari barátt. Og lituðu samskipti kennara við ríkisvaldið á eftir eða? Gerði það mjög svo og það má segja að á sama tíma, þannig svolítið merkileg saga líka og var ekki alveg nýja nálinni þarna, að það höfðu verið ýmsa sameiningar orðið, sem sagt, það er að segja ýmis kennara félög og kennar samtök og á mismunandi tímum á 20. öldinni höfðu smám saman verið að sameinast í stærri einingar. Þegar þarna var komið sög þá eru tvö hérna, félög, það er hið íslenska kennarafélag þar sem að svona þorri hérna, bóknámskennari í framhaldsskólum var félagsfólk og svona eitthvað á annað 100 grunnskólakennarar og síðan kennarsamband Íslands hið eldra þar sem voru grunnskólakennarar, tónlistaskólakennarar, skólastjórnendur og hérna rúmlega 500 starfsmenntakennar. Þannig að þegar að kennara og þarna eru búin að vera umræður í gangi að sameina kennarafélög lengi, búið að stofna það sem hétt Bandala kennarafélag. Ég man nú ekki af hverju ég var formaður þess að einhverju ástæðu, en hérna, þannig að þessi, hvað ég var að segja, þessi tilbyrði til sameininga voru lengi í gerð. Og það var síðan aðveruleika eiginlega bara alveg þúsaldamótin sko. Já. Það er að segja að kennarsamband Íslands hið eldra gengur út úr PSB fyrr hið íslenska kennarafélag gengur út úr bandarni háskólum á 1998 og kennarsamband Íslands hið nýja er stofnað árið 2000. En aðal verkvallið í myndinni er 95. Já, já. Það er það áður en allar þess að samninga verða. Já, en grunnurinn að því verkvalli er það er sem sagt þessi svik, já. 80 og sem að lita, 89, litar 1995. Og er þá upptakturinn að þessu, þú skerst í 1995, en að þannig í millitíðinni þá ríkir það sem kallaði þjóðarsátt. Já. Og þjóðarsáttin var sem sagt 89-90 og þá er ríkið nýbúið að gera þessa samninga við háskólafólk. Og það er tekin svo afstaða að svíkja þessa samninga. Það tapaði svo fyrir dómstólum síðar að þetta var sem sagt dæmt ólöglegt að svíkja samningana með þessum hætti. En það er eins og er að það kemur oft ekki fyrir tveimur árum eftir og umræðin þá dáin. Þannig að kennarinn vildi fá leiðréttingu launa sinna eins og var fyrir 89 og auk þess einhverja bætur fyrir svíki sem áru framið þá. Í samningunum 95 eða hvað. Þannig að menn mæta til leiks með vilja að fá mikið fyrir sig snúð. Ég má kannski aðeins skjóta hérna inn í mér minnir að það hafði verið Eirgu Jónsson sem var fyrsti formaður hins nýja kennarsambands. Já. Ég var að formaður. Hann ætlaði að koma hingað að hann forfallaðist. Mér minnir að hann hafi talað það bara nú nýlega að 1994 hafi kaupmáttur kennarlaunana hafi aldrei orðið lélegri. Heldur hann akkurat 1994. Þannig það má segja að við gerðum HIK gerði svo kallaða kjarasamninga á þjóðarsátta tímabil 1993 og það er einhver mesta niðurlæging sem ég hef upplifað sem samninga manneskja. Vegna þess að það var bara lagt á borðið þar sem aðrir voru búinir að tyggja onni í pakkan og hérna, þannig að kennarar eiginlega bara eldust á þessum tíma og sérstaklega í því að standa saman líka sem að tókst alveg ljómandi vel í 1995 verkvallinu, þar sem samstaðan var bara mjög góð en það má segja að hérna það var svolítið dapurlegt að einhvað síður bar grunnskólin minna úr bítum í þeim kærasamningum heldur í framhaldsskólin og við það varð einhvern veginn ekki ráðið, mér þótti það alltaf slemt. En það voru verkvall 95? Já. Og hversu löng? Það var bara, hvað var það nú langt? Það voru marga vikur. Milli 5-6 vikur. Ég veit bara það að verkvallið sem að framhaldsskólin innan hins nýja kennarsambands fór í 2001, það var lengsta verkvallið fram að þeim tíma og það var 7 vikur ef ég man rétt. Að þetta hafa sennilega verið kannski 6 vikur. Já, ég mun tala það. Í kringum það. Og uppskeran góð af þeim átökum? Já, mér finnst að kjarasamningur 1995 hafi verið marga hluti nokkuð merkilegur. En hann var erfiður því leitum til
að menn þurftu að fara í umræður ákveðnar breytingar sem að voru bara í farvatninu í, bara í menntakerfinu umræðum skólamál eins og til dæmis það að, bæta við skólaári sem þetta bara lengja námstíma nefndana á hverju skólaári þetta eru þetta alltaf viðkvæmt sko. En ég held að menn hafi gengið svona að miskosti nokkuð með að bori höfuðu hátt eftir kærasamikinn Magnús, svo þú núna formaður kennarsambandsins, allra þessar saminningar sem eru að lýsa hér. Mm-hmm. Hérna, þarna ert þú, hvað, ungur kennari, kennarasonur? Já. Kemur inn í verkvöldin? Já, það mátti að segja það, ég hefði þetta náttúrulega er bara já, kennarasonur og ég man eftir 84 verkvöldinu sem er nú svona hérna, BSB verkvöldin sem verður og svo náttúrulega er ég orðin framhaldsskóla nefn í 87 og það reyfðast bara upp um þegar Elna var að tala ég var í framhaldsskóla það sem að var að stærstum hluta KÍ fólk, hann 87 verkvallið markaði okkur ekki neitt en þetta 89 verkvall, þá ég nefnandi og ég missi þar þetta var að vori og enn í sumar þannig ég man það ég var að fara mell í skóla þannig að ég að fara frá mínu skóla fyrir austan og fer í bæinn og tapa þar þremur áfengum sem ég misti af Og þannig við náttúrulega bara, þú veist, þá þetta með þessi taktur, þetta var svolítið kennarverkvöld, sko, þannig að við höfum rættum það alveg svo sem í gegnum tíðina, þú veist, þetta var, þetta markaði, einmitt þá sem voru það, fyrst 87 og svo 89, þá voru þetta hlutir sem við vorum við, klálega, og svo þetta fyrst árið mitt í kennslu 94-95 og ég tengi alveg það sem maður er að segja, þetta er gaman hlust á þetta vegna sem við, mér finnst ég náttúrulega bara svolítið, komin í myndina Groundhog Day, því við erum í dag að tala samanburð á almennum og opinberum markaði, við erum að tala ákveðna þætti sem að er mitt, við erum að vinna í sem að má segja, sé ennþá einhvers staðar í svona núna eða svona verið að vísa í þeim með tjóðarsátt í ljósið þess hvernig staðan í samfélaginu, þannig að þetta nú svolítið að hluta til sama baráttan ég tengi líka það sem Elnir er að segja að ég held að þessi 95 samningur hafi kannski sko skoðast í sögulega ljósið þessar breytingar sem eru, þannig að næsti samningur sem ekki svo gerður, sem að verður sko, og svo kannski 2001 samningurinn þá varum við komin einsetningu grunnskólans það sem var ekki lengur yfirvinnu möguleiki það eru verið að taka inn alls konar svona stílapenninga, þannig að þetta er svona partur af ferli þetta er 95 verkvall, það var náttúrulega mikil elskýrt þetta var það fyrst ára mitt í kennslu og tími sem að ég man mjög vel eftir ég man einmitt eftir því, Það varð heilmikil umræða á samfláttur og þar voru við þá með fólk úr báðum félögum. Þannig að það varð samtal svona hluti sem að ég held að mjög margt hafi byggst á. Þannig að ég hlakka alveg til að sjá þess að myndi. Þetta er svona verkvall sem að svo í ljósa þess sem gerist í grunnskólanum 2004 og einmitt þetta sjöveikna verkvall sem Elnir er að vísi 2001. Þetta er svona verkvall sem að kannski standa nær okkur í tíma. Þannig að það svona, ég viðkenni það, þetta ég hlakka alveg til að sjá og revi upp þennan tíma. Já, þetta var rosa verkvall. En kennara hafa verið, hvað er þetta að segja, verkvallsglaðir, er það til? Nei. Jú, þeir það var nú örglega að nota það hugtak. Skipti það máli fyrir sko hópin að hafa reynslu af verkvallum og kannski góða reynslu af verkvallum? Ég held að það sé alveg skýrt og klart og við höfum alveg við erum alveg bara, það bara þannig að við erum, þessa stundina erum við bara aftur að leggja á stað í næsta kjarasamning og það umræða sem í gangi, þá það auðvitað þannig að við búum af reynslu úr þessum framhaldsskóla verkvall, framhaldsskólanir hafa verið svona, voru þeir sem voru síðast í verkvalli af grunnskóli framhaldsskóli, tónlistarskólinn fór síðast 2014, við vitum það alveg að til þess að ná miklum árangri þá er verkvallsopni líklegast til þess að vera það sem þú þarft að nota en að sjálfsögðu höfum við náttúrulega náð að fara í gegnum nokkuð marga samninga síðan sem að við ekki kallað á verkvall sem eru þetta það sem hún stefnir alltaf að þannig að ég held að það sé klárlega eitt af því sem að hefur verið umræðan í síðustu einhver skipti þá er það alltaf þannig við gerum okkur grein fyrir því að ákveðnir áfangar sem við höfum náð okkar leið tengjast mjög oft verkvöllum og við höfum alveg leift okkur að skoða það hvað verkvöll hafa haft áhrif á kjarabóratokkar og framhaldsskóla verkvöllin það langa sem var síðast heldur við getum sagt að hafi skilað árangri við erum alveg sammálum það þannig að við að einhverjum tímapunkti þá var einhver umræði samfélagin að þetta væri orðið hérna úrælt vopn en það eru þetta bara galið þetta er bara svo leið sem við höfum eða við náum ekki ásættanlegum samningi og það er alveg ljóslifandi í hugum kennara í dag eins og var á þessum tíma En það er sammála því að verkvöllin hafi skil árangri og Já sko, verkvöll er alltaf neyðavatn það er alveg á hreinu en það sem að mér langaði kannski að þess að draga inn í umræðina
það er líka, það er svona svolítil sérstaða, eða já, ekki, þetta er kennarsettinu, þetta launafólk eins og aðrir, en það er dálítið sérstátt í kennarsamningum að það er eiginlega alltaf verið að berjast fyrir því að fá meira fyrir skólana, fá betri skilning á þörfum þeirra, fá meira fjármagn til að gera betur, sko, fyrir nemendur og alla og að sko, raunverulega sporna gegn þeirri hugsun að líta á skóla og skólastarf eins og business fyrirtæki. Mm-hmm. Þetta, það má segja þessi bara að það er staðið allan minn feril, sko. Ég byrja að kenna 1981, þá hafa hérna ríkisstarfsmenn enn ekki fullan sko samnissett. Mm-hmm. Þannig að það er sko þetta með að þjálfast upp í kjarasamningum, þjálfast í því að grípa til þeirra tækja og tóla sem þarf til að ná góðum kjarasamningum. Kennarsettin þurfti náttúrulega að læra þetta. Mm-hmm. Þannig að það má alveg segja að gömlu hérna, kapparnir í almennu verkalýðshreyfingunni voru náttúrulega löngu búin að læra þetta áður en sko umber starfsmenn þurftu að fara tilhengar sér þessi tólu tæki, það skal alveg viðkend en stjættin hefur skólast mjög mikið og það sem mér finnst alltaf merkilegast er að í stærstu verkfællum framhaldsskólans þá hafa nemendur alltaf staði með kennur mér finnst það ekki sjálfsagt en það hefur verið þannig En það var, í kringum þessi verkvöld var gríðar mikil umræða um mentamál og skólamál almennt og jú, það var oft talað um að verkvöld var hann úrelt og allt það og það hefur svo sem komið upp líka gagnvart almennu verkalýðshreyfingunni. En það var tvennt sem að kemur svolítið fram í þessari mynd og það er annars vegar þessi almenna þróun velferðar þjóðfélagana að það fjölgar gríðarlega í stéttum sem að er að vinna hjá hinu opinbera, hjá ríki og sveitafélögum. Eftir 1945 að þá margfaldast tala þeirra sem koma út úr háskólakerfinu eða framhaldsskóla og háskólakerfinu og fara í mjög fjölbreytt störf bæði hjá einkafyrirtækjum og ekki síst hjá hinu opinbera. Bæði kennarar, það fjölgar í kennarastétt Menntaskólinn á Laugavatni, það sem ég að kenna núna, þriðji framhaldsskólinn á landinu, stofnaði 1953 og svo eru 35 framhaldsskólar í kringum aldamótin 2000. Þannig þetta er sprenging sem verður í fjölda opinbera starfsmanna og þjóðfélagið breytist mjög hratt. Og frá 1980 til 2000, þetta tímabil kennaraverkfallana sem er svolítið undir hérna í þessari mynd, þar er líka kemur fram hvað kennarastarfið hefur breyst gríðarlega á þessum tíma. Og ég byrja nú að kenna 1990, hún að kenna mér reyndar með löngum hlífum, en að bera saman kennsluna þá, þar sem að voru reyndar, jú, það voru komin í myndvarpar, annars var það bara bókin og tablan og krítin, og bera svo saman við kennslu hætti og starfið í skólanum núna eftir 2000 og eftir 2020. Og ég lýsi nú bara frati á þessa umræði sem var í sjónvarpinum daginn um skólamál og allt var orðið svo úrelt í íslenskum skólum. Mm. Þar sem allt á fleygi ferð, síðustu 10 árin er búið að skipta um kerfi í skólum, kennslukerfi, samskiptakerfi og alls konar kerfi. Þannig að framhaldsskólinn og grunnskólinn, þetta er skólaþróunin er á þvílíkri ferð að það er ekki hægt að koma með svona sleggjudóma eins og komið fram í ríkisjónvarpinu núna daginn. Það sést að vandamál í samfélaginu, menn sem eru að ræða skólakerfið og eru alltaf að ræða skólana sem að þeir voru í fyrir... Já, fyrir 50 árum. 50 árum. Já, það er eitthvað. Er þið enn varðandi hérna, þróun verkalýðshreyfingar? Því að þið óbyrðu starfsmenn voru að fá verkalýðsvopnið hérna, bara eftir 1980. Já. Er það þannig með þróun verkalýðshreyfingar að fyrst er hún ung og áköf eins og úlingur hérna... fullt af djörfung og gerir alls konar axarsköft og svo þroskast hún og þróast og hættir að leggja í verkvöll og verður þroskari. Er það þannig, Sigurður? Ekki endilega, held ég. Ekki endilega. Ég held að séum ekki hægt að setja saman sem merki þarna á milli. Það er einhverju samt er það þannig að þetta tímabil lita svolítið að því
að hérna opinberir starfsmenn eru fyrst að fá verkfalls Já, þeir eru að fá verkfalls og það er strax verkfall 76 og hafa þá líklega bæði langar kröfulista sem að verður að ná stutt reyndar. Kennarar fengu ekki verkfallsrétt að segja HIK hafi ekki verkfallsrétt. Nei, ekki HIK, já. Ekki fullan samnings og verkfallsrétt fyrir 87 er fyrsti hérna sjálfstæði kjarasamningur sem er gerður. Já. En þá voru BSRB verkvöldin sko, þar á undan. Já. En þarna er nefnilega ekki alveg, þetta fylgist ekki alveg að sko. Og þarna erum við með, já, svolítið mismun. Já, svolítið þannig þegar ég til þess að er bara að byrja að kenna og ég var nú mjög fljótt sko trúnamaður og fór eitthvað svona, var kendið með sko á Egilstöðum sem hún ekki dvala stór, alveg ný skóli sko. Og maður fór náttúrulega fljótt að vasast í þessu og ég man eftir því að láta það fara alvarlegi töðarnar á mér að það væri ekki alvöru samningsrettur skiljið. Það væri bara, sko menn væri bara búið til kröfugerðir og vildu fá þetta og hitt og svo kæmi bara sko kæradómur. Ég það var þannig sko. Það heitir vel að merkja kæradómur. Kæradómur þá. Og mér fannst þetta svo sem ungum kennara sem hann áhuga kæramálum og faglegum málum og allir þessu. Að mér fannst þetta snöðlegt og þannig það eru þetta alveg rétt að þetta fyllast þessi hérna, samtöku þetta ákveðnum krafti þegar að tækifærið er komið til þess að gera alvöru kærasamninga. En því fylgir auðvitað svo ábyrð að læra á þessi tólutæki og fylgja málinu eftir til loka. Sko, gera kröfur sem eru eitthvað líklegar til þess að höfða til félagsfólksins og eitthvað nálagt því að geta náð fram að ganga. Algjörlega saman því að ég ætla nú bara eiginlega fullir að það að liggur við auðvitað þannig. Ég held náttúrulega það sem að þau voru að vísa hérna 1990 það sem náttúrulega eru þessi svik sem að ég man alveg eftir auðvitað þarna með pappa minn þarna reyndar káum meina að kenna við á þessum staði með östru og eyðum og svo þetta verkall sem að við sko grunnskólinn lendir í 2004 það sem að verður líka svona ákveð rof á milli aðila það hefur auðvitað líka kannski haft við áhrif á því held ég að báðir aðilar reyni einhvern veginn að koma til móts við það að við viljum ekki lenda þann aftur en ég held nú satt að segja að í rauninni í flestum samningum sem að hefur farið í þá vita allir af því báðum við borðið að þetta er möguleiki í stöðunni og það, ég held að sé alltaf þannig þegar við erum komin okkur ákveðin stað því að sjaldnast hefur okkur tekist að búa til samninga án aðkomur ríkisáttar sem er til dæmis það er bara undantekning liggur við að menn ná að klára samning þá voru þessi samningar hann í hruninu sem voru náttúrulega lengi samningar það var eiginlega bara svona dóldið svo elmanlisti þjóðasóttinu menn fengur bara eitthvað að borðið sem við erum að gera en það er bara þannig að saga okkar og var og okkur sínist alveg í framtíðinni vera aðkoma ríkisáttar sem er að það á auðvitað að vera svona vísbendingu það að menn þurfi einhver aðstof við verkefnir þannig ég held að gegnum allan hennar fyrir þó því hefur verið beitt oftar í byrjun að þá er það eitthvað sem er við borðið báðum megin eru við að fara á þann staðinn að við komumst ekki lengur þá er þetta bara bein vísun það sem Ellen er að vísa í það kröfugerð sem voru að setja upp það hafa verið teknar stóra ákvarðanir einmitt eins og Ellen vísar í út frá starfinu breytingum starfsins við erum með vinnumatskabla sem hafa orðið þannig að samningarnir okkar miða líka því ennþá það er ennþá þannig að þetta er ekki bara púra launataxtar yfirleitt, þetta er einhvers konar aðlögun af breyttu landslagi, breyttu matum, breyttu kröfum. Þannig að það er flækjan stundum líka. Sko. Er ekki alltaf verið að taka eitthvað af ykkur? Ja. Svo já, taka lífeyrisréttindin aðeins. Já, við ætlum að taka þeirna þeirum alltaf langt sumafrí, ég ætla að taka það af ykkur hérna. Já, þetta hefur möguleika að vera með svona yfirvinnu í tvísandur skóla, ég ætla að taka það af ykkur. Að sumuleit er þetta líka saga að ríkisvaldið er bara að klippa af ykkur. Já, það má kannski orða að einhverju leiti þannig og þetta er Elna náttúrulega með miklu meiri reynslu af þeim samningu svo eru gangi heldur en ég, en ég held aftur á móti að klippu eitthvað á okkur, einhverju leiti voru við tilbúin að segja að við erum tilbúin að koma til móts við eitthvað, hvort sem það var lengi í skóla á sínum tíma, þessi vinnumatshugmyndir höfum við komið alveg að. Gegn því að fá sambærileg laun og við skulum alveg halda þetta til við skulum alveg halda þetta til að það er ekki búið ennþá. Og það er akkurat verkefni sem við erum bara þess að sagði það að geta einmitt tengt við það sem þau sögðu í hérna áðan. Það eru þetta verkefni sem er enn eitt dæmi svona það sem við viljum meina, svona stefni einhvers konar svik sem að ég held að muni verða umræða næstu kjarasamninga, við fórum
aðeins inn í það núna í síðustu kjarasamningum að það eru þetta bara þannig sem þar við teljum enn þá og kennarastéttin eiga töluvert inni en á móti þá held ég að við getum ekki kannski sagt að við okkur hafi verið neitt upp á okkur þessum breytingum af því við höfum bara held ég allir, í öllum þessum kjarasamningum sem ég hef setið í þá hefur það hluta til verið til að koma til móts við það að skólastarf er að breytast og þar auðvitað hefur við verið við borðið og auðvitað ekki fengið öllu fram gengt en nú kannski ekki vil orða þess að allt hefur verið tekið af okkur bara ekki einhlið allavega Ég held nefnilega að það er miklu frekar við heldur en að það sé svona eitthvað unglingastig með verkalsrétti og svo eitthvað fullorðins ár með verkalsrétt að það sé miklu frekar þetta er einhvers konar þolinmæðis stöðull sem að verður til að það kemur verkvall sem að það sem að næst fram einhver ákveðin breyting og síðan hérna kemur tímabil það sem er svona frekar rólegt en síðan vex óþolinmæðin eftir því að fá fram það sem er lofa til langframa það þessi að fá þessi laun sem eru á almennu markaði eða sambærileg laun og þetta búið að vera semst í gangi núna í 40 ár og ekki komið ennþá og síðan kemur bara óþolinmæðin smátt og smátt, það var til dæmis BSRB verkvalli 84, mjög langt verkvalli, ég held að ári áður hafi verkvalli verið hafnað með gríðalega meiri hluta. Svo bara allt í einu var óþolinmæðin orðin svo mikil og óanægjan með undan lát semi eða við skulum segja frekar svik hjá við semjöndunum, að þá voru bara allt í hún allir tilbúinir að fara í verkvall og fara í baráttu. Mm-hmm. Sama gerist auðvitað almenna markanu líka. En nú þú horfir á þetta sem auðvitað frá, þú horfir á þetta tímabil, árangurinn af kennaraverkvallunum og tveimur síðustu áratugum síðustu aldar. Hver? Ég held að árangurinn hafi verið þó nokkuð mikill, bæði í því að halda við umræðunni og sama eins og Elna nefnir hér að berjast fyrir því að skólakerfið fái sinn hlut af þjóðarframleiðslunni að berjast fyrir hérna mentuninni. Þetta er samt hinn dimmasta tímabil nýfrjálshyggjunnar þarna, það sem er verið að grafa undan grunnkerfið. Já, þess vegna verður baráttan svona hörð og þessi gríðarlega fjölgun í kennarastéttinu og öðrum opinberum störfum er líka kynslóðin sem kom fyrst inn í framhaldsskólana upp á 1960. Þetta eru fulltrúar fjölskyldna og hópa í samfélaginu sem aldrei áður nutu menntunar. Oft er þetta líka róttækara fólk og það setur bara standardin annar staðar. Þetta er ekki gömlu kennararnir sem voru svona hálgerðir forréttinda stéttir en það voru oft kallar sem að voru á þokkalegum launum hjá ríkinu og gátu framhlytt heilli fjölskyldu á kennaralaunum. En svo með þessari gríðarlegu fjölgun og líka fjölgun kvenna, eins og oft gerist, að þá var eins og kennarar hefðu dregist aftur úr öðrum hópum í samfélaginu. Hvernig veitir þú árangurinn, Elda? Já, mér langar kannski að byrja á að segja að í hérna samskiptum við semjendur í þessum löngu samningalótum hvort sem það hefur nú verið á tímum verkfalla eða ekki, þá hefur orðið, ég nú kannski tala fyrst og fremst á reislu þá þeim framhaldsskólan, að þá hafa menn náð saman ýmsar breytingar sem eru svona daldi merkilegar og stórtækar og eru þá í samræmi við þetta með að það er annar skilningu núna, heldur en var fyrir 20 árum á því sko á hverju börn eiga rétt í skóla, hvernig þeirra skóladagur á að vera, hvernig öll, hvað ég maður að segja, starfsemi önnur en bara kennslan sjálf þarf að vera, stóðkerfi, alls konar ráðgjafarstörf og fagleg stjórnun og annað. Þetta hefur allt verið undir í kjarasamningum og enn öðru tíma. Og það sem meira er að það hefur líka hefur náðst nöðsynlega skilgreining á því hvað væri hæfileg vinnubyrði í einu stykki 100% kennarstarfi aftur og aftur hefur þurft að endur skilgreina það bara í samræmi við nýjar og breyttar kröfur það hefur líka, sko, ef við færum okkur að því að nú sko, er gera bara þetta kennara og skólastjórnandi og annari kennarsambandur nær sko, inn í 21. öldina alveg virkilega mikið sko. Það er stór samning að gera stórt verkfall framhaldsskólans 2001
Það eru verk, það er verkfall 2004, það er allir í kennarsambandinu hinu nýja fóru í eitthvað verkfall þarna á þessum fyrsta árum 21. aldarinnar og það er allstaðar miklu meira undir heldur en bara launataxtar. Og það er verið að fjalla fjármagn til endur og símentunar, það er verið að fjalla ég man eftir að það var langur kafli sem fylgdi hérna lokagerð kjarasamnings framhaldsskóla 2001 eftir þetta umræða sjö vikna verkfall. Þar sem að menntamálráðherra og fjármálráðherra sameinast að gefa frá sér langa, langa yfirlýsingu þar sem byggir meðal annars á því að horfast í augu við ákveðna skýrslu ríkisendurskoðunar að það hefði verið saumað og mikið að framhaldsskólanum, niðurskurinn hafði gengið úr hófi og það þurfum að bæta hér og þar. Þannig þetta svona, þetta dregur til sín sko margt, margt fleira heldur en eiginlegt viðfangsefni kjarasamninga svona í þrengsta skilningi. Eins og maður sér í til dæmis í kennaraverkullum í Bandaríkjunum, það sem mjög áberandi einmitt þetta sem þú ert að segja, það sem að kennararnir eru eiginlega bara berjast fyrir því að verja skólakerfið fyrir niðurskurði og það eru kröfur að séu ráðnir sálfræðingar og aðra stéttir inn í skólana, það er verið að verja, fá sérstakt framlaginn í svona inner city skólana og mjög magna að lesa sko kröfugerðinar því að launaliðurinn er það náttúrulega, ég er ekki að segja hann sé ekki hérna, en mann finnst hann vera kannski svona bara þriðjungurinn á kröfunum sko. En má ég svo nefna kannski eitt enn sem ég finnst mikilvægt að því þetta er svo langur þráður í þessu og það er þetta sem að þetta starf sem að ég upplifi fyrst á vettvangi Bandalags háskólamanna og tengist sko aðdraganda 1989 samningan og verkfallsins. Og það er mikil umfjöllun það var fjallamikið hvernig ævitekjur myndast milli mismunandi hópa og hvernig ævitekjur þeirra sem að mennta sig í háskólanum að koma ekki út á vinnumarka fyrir kannski nær 30 heldur en hitt eru öðruvísin hinna. Það er mikil umfjöllun áhrif þess að hérna skuldbinda sig með námslánum og öðru til þess að mennta sig og að þurfa að taka til yfir þess. Það er umfjöllun skattakerfi og svo er það þessi umfjöllun það að það þurfi að búa til einhvern haldbæran gagnagrunn og menn þurfa að viðurkenna nauðsyn þess að meta störf sérfræðinga hjá hinn opinbera til jafns við sérfræðinga á almennu markaði. Þetta er enn í gangi. Það er enn, sko, ég man ekki eftir neinum kjarasamningum sem ég stóð fyrir eða hef komið nálagt jafnvel eftir að ég var nú hægt formlegum störfum þar sem ekki hefur verið fjallað hversu mikið hitt hefðbundna launa sig núna orðið sem við sömdum síðast. Og þetta launa sig, því ekki einu sinni í móti mælt lengur. Það verður bara hjá þessum stóru einsleitu hópum sem hafa ekki markas skýrskotun. Launa sig er þá samanburður á laununum við svokallu markaslaun. Þetta er þá samanburður sem er gerður eftir einhvern viðkendum aðferðum. Hagfræðingar beggja vegna borðsbæði hjá viðsemjanda og okkur og menn bara sjá það að launin sko síga og það gengur ekki eftir í skólakerfinu að menn fái svona, hvað ég var að segja, svona einhverja launa þróun fyrir utan hinn gerða kjarasamning. Vegna þess að skólanum er bara ekki skammta fjármagn sem er þannig að það sé neitt umfram. Til þess að gera betur en lámaskerrasamningu segir. Þannig að lámaskerrasamningu kennara verður eiginlega alltaf hámaskerrasamningu. Sem er sérstaða. Nú erum við á tímum það sem allir eru að óska eftir þjóðasátt sem að kennari hljóta að fá bara óbræð þjóðasátt. Já, þeir eru klárlega svona fórnarlab að samningurum var nú bara strókar út. Þeir voru hunsaðir í raun og veru. Og ég held að, bara svo ég kannski einmitt tengið það sem þú ert að spurja, ég held að það sé akkurat klárlega málið að þessi, þetta verkvall 95, þó maður hafi það svo verið bara blautu bakvörun að byrja, að ég held að það sem að hafi verið var það sem að Elna talaði hérna líka með það, það var til svona ákveðin samstað, það varð ákveðin svona þéttleiki og svo náttúrulega kennarasambandi komið þarna saman upp úr þessu sem að hefur þá þýtt að svo rödd stækkaði og varð meiri og svo þarna, auðvitað, 2004 verkvall sem verður. Þegar við erum núna, akkurat bara ég þessa dagana að fara í gegnum vinnuna sem að snýrað að jöfnun launa í kjölfar samkomulags 2016 sem að þýtti breyting á lífeyrisréttindum og réttindum sem eru núna verða staðarenda hafa verið skert hjá LSR og er vantarlega að gera sér leikskólakennunum líka. Þá erum við bara að skýrskot og vísa í þann tíma að við höfum alveg verið algjörlega skýr með það að við sporin ræða
það vita allir af þessu svikum mm. og við erum líka alveg þegar við tölum um verkvallstæmi þá erum við að vísa í lagasetninguna sem var sett á grunnskólanum 2004 og allir miklum skaða og bara flótta úr stjettinni, það bara við vitum það þannig að við erum alveg á þeim stað að vera að horfa inn í þetta verkefni sem núna framundan með þeim augum að segja sko, við teljum ennþá þessi umræðum samanburð almenn og opinbermarka sem vera það sem að enginn getur losað okkur frá við þar eigum við inn í lofvörð sem við núna var að setja okkur pappir 2016 sem að við segjum bara að það er óuppgert takk og allt sem heitir þjóðarsóttmina við erum að heyra takti núna og við getum ekkit mótmalt í að staðan á húsnæðismarkanum við vond verðbólgan, jú, það svona þessi inntaktur á þjóðarsáttina, en við getum alveg sagt að, og vísa þó í þetta að þjóðarsátt ekki lausn fyrir kennara, og þó við kannski getum ekki beinlinnis við þetta annars samfélag heldur að var 90 eitthvað þegar þjóðarsáttar sem gerum verður þá það þetta meðal annars vegna þess að við förum í þetta þessa sögu okkar að við teljum okkur alveg geta við erum ennþá að vinna í þessum málum sem að við erum að ræða hérna við erum ennþá á þessum stað að þurfa að berjast fyrir því að þetta starf okkar verði metið til jafns við sambærilegstörf og almennum markaði og það verkefnið sem að þjóðarsátt við teljum ekki geta tekið frá okkur og ég myndi alveg segja það að þessi púlsmælir sem við ætlum að fara að segja hann slær fast og meina ég við ekki það alveg að því að Sigur voru að vísa í verkfallsviljan það kom mér töluvert og óvart hversu ofboðslega þáttaka var í kostningu BSRB í fyrra vor um verkfall sem að snerist engareyslu það var mikil þáttaka á 92 til 98% félagsmanna BSRB samþykkti það að fara í verkfall fyrir 100 krónur engareyslu þannig að við höfum alveg greint það að þetta er vilji hjá fólki já, fólk er bara á þeim stað réttlæti. Já, að vilja þá þá vitum við það þá með það förum við inn í samtöl á þeim forsendum við viljum ekki nota vopnið en ég ítreka það alveg við horfum til þess bæði þess árangur sem við teljum okkur hafa náð og líka þeirra aðstæðana sem eru uppi núna sem við höfum áður lent í að, veist, og við vísum í það þannig að ég held að það sé líka ákveðin lærdómur eins og við fórum yfir hérna áðan á þessum 30 árum þá höfum við bara upplæðið ýmislegt sem að við ætlum ekki að gleyma og láti svo að við ekki verið til því það við verum að læra á þeim verkefnum sem að voru í gangi Herðu Sigurður, þetta mynd með tvö sem að þú tekur þátt í að búa til með honum Einari Þór Gunnlaugssyni það hlýtur að vera mynd með þrjú það er bara til þríleikir það er ekki til þríleikir já. Við skulum nú ræða það fyrir ykkar við Einar Þór, hann er nú kvikmynd að gera maður sjálfur, sko. Já, þannig að þið eru ekki með eitthvað svona það er ekki, tímabil sem þið eru að horfa á. Næsta tímabil er enn í gangi, skulum við segja. Við látum eina mynd tuga, það verður frumsýnd myndin endurgjöf um kennaraverkvöllin á morgun. Undir venjulegum kringumstæðum hefði ég spilað hérna sýnisóttnum myndinni. En það sem Ólafur Ragnar Grímsson er svo fyrirferðar mikill í þeim sem maðurinn sem að samdi við kennara og sveiks og samningana, þá getur ég ekki bóðið kennarum upp og horfa upp á. Er hann í stiklunni? Hann er í stiklunni, þannig að við sleppum við að spila stiklunni. En Magnús, Elna og Sigurður kæra þakkir fyrir komuna og við hvetjum alla til þess að fylgjast með verkfallssögunni, fara í bíó og ræða efni myndarinnar. Það er góð aðstæða til þess í Bíó Paradís, það er kaffihús frammi. Frábært að fara með einhverjum sem mann tíman eða er að fara að taka þátt í verkefnisbaráttu í Bíóparadís. Við höldum hérna áfram við rauðaborðið að reyna að skilja samfélagi sem við lifum í næsti kafli eftir augnablik. Húsnæðiskostnaður tekur meira en helming af ráðstöðunartekjum verkafólks í Eblingu. Hvernig er þetta réttlæta það? Ebling stéttarfélag. Komið sæl. Hér er komin góður gestur Haukur Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur og mér langar núlega bara strax að vita hvað er það að vera stjórnsýslufræðingur og ég byrði hann kannski að segja okkur þá eftir en tilefni þess að ég byrði hann að koma hérna til okkar að rauðaborðinu er gaggrín hans á ríkistjórnina og stjórnsýsluna fyrir kaup og samninga og kaup á tölvubúnaði frá Microsoft og það var nú
Ríkisendurskoðun sem kom fram daginn með skýrslu þar sem þessi kaup eru gagnrýnd og ég búin að lesa aðeins til málið en sko, mann reynist pínulta erfitt átt að segja á því svona hvað ræðir og af hverju þetta skiptir máli. Geturðu kannski byrjað bara að segja okkur, þú segir hérna nefnilega grein frá því 2016, ríkið leikur aðalhlutverk við myndun upplýsingarsamfélags framtíðar. Þannig að þá finnum maður að það er mikið í húfu hérna, að ríkið greinlega ekki að standa sig í því að mynda upplýsingarsamfélag framtíðar eða hvað. Já, þakka ég fyrir að fá að vera hér. Mér finnst skýrsla ríkisendurskoðunar mjög dýrmætt. Það er mjög mikilvægt þegar ríkið stígur sín fyrstu skref við að miðstýra tölumálum sem það gerir með þessu verkefni að fylgja því svolítið eftir. Miðstýring ríkisins í þessu málaflokki hefur ekki átt sér stað síðan 1990 og svo það hefur verið að fara nýja leið hjá fjármál og efnahagsráðuneytinu að bjóða þetta út fyrir ríkið í heild. Mm. Hérna er miðstýring eiginlega jákvætt í þínu svona... Já. Máli. Að því miðstýringa er nú yfirleitt svona, já, frekar orðið neikvætt hugtak. Já, svo undarlega sem þá hljóma nú, þá er miðstýringi þessu efni jákvæð. Það er þannig að við byrjum á því hlutverki ríkisins, þá er það þannig að nánast allar framfarir í tækni eru kostaðar að ríkisvaldi. Tölvutæknin var uppalega kostið af Bandaríkjastjórn og til dæmis geimfluga áætlun NASA Bandaríkjana hefur lagt ekki gríðarlega mikið og við sjáum á Íslandi að hluti af nýsköpun og tæknivæðingu er styrkjakerfi Rannís þannig að það eru margir sem segja já, almenningur borgaði fyrir þetta, almenningur á tæknina og hérna Þetta er bara ein hlið þar sem ríki kemur að málunum. Síðan er ríkið náttúrulega stór kaupandi og stór hagnýtandi og getur breytt sínu vinnubröðum með nýri tækni. Raunverulega bara kaupandi líka á, sem sagt, bara tölvu búnaði fyrir allar stofnanir sínar eða hvað. Já, og ef við lítum á þennan samning þá sko... Það gefur mér tækifæri til þess að fjalla þetta opinbelja en hann orkar í sjálfu sér ekki tvímælis. Það er algjör einokun á þessu sviði og það er ekkit annað að ræða en að kaupa Microsoft búna og ríkið fær hérna 25% afslátt. Það er viðvarandi kaup, það er fyrst gerð 2018 samningurinn síðan er hann endur nýja 2022 og hann gengur núna út á 2 miljarda á ári. Þetta er 100.000 notendaleifi, það er 80.000 í skólum landsins og það er 20.000 hjá skrifstofufólki og búnaður fyrir skrifstofufólk kostar 50 til 60.000 per borð en ekki nema nokkra þúsund kalla á hvert skólanemenda því Microsoft er með þá stefnu. Og þá spyr maður sig, já ef það var nú svona gáulegt að kaupa þennan búna hvað er þá að? Því að þú ert hjá þér er sko, þú talar miðstýringu í tengslum við ábyrgð og heildarsýn og svona heildarsýn öryggi samskipta og fjarskipta í æðstu stjórnsýslu en svo kemur nú með í þessari lýsingu þú mást að segja núna þá er þessi einokun það er að segja að miðstjórnin sé notuð til þess að búa til einhvers konar einokunarsamband. Já, ég er raunin að segja að Microsoft búnaðurinn er nánast innráður á markaði. Mm. Það er kannski engin samkeppnisaðili sem er með svona flottan vöndul eins og það kallar hugbúnaði vöndul. Mm. Nú ef við byrjum á því sko af hverju er ég hérna þá er það þannig að ég hef fórnaði nokkrum áratugum í þessa málaflokka. Ég var í 10 ár hjá Reiknistofnun Háskólans þegar ég var ungur.
svo var ég 16 ári með tölvumál og skrifstu og alþingis og leiti þar tölvuvæðinguna og það var í rauninni allt sem við sjáum í dag, það var gagnigrunnarnir, vefurinn, atkvæðagreiðslukerfið og allt það sem þar er. Þetta var gríðarlega skemmtilegu tími. Þannig að ég er sem þar þegar að sko fjármálaráðuneytið, þegar að vera ríkisstjórnarskipti 1991 og fjármálaráðuneytið tekur upp dreifstýringu sem hún kallaði nýsköpunni ríkisrekstri og er í takt við alþjóða stefnuna New Public Management sem er hluti af nýfrjálsíkjunni og stafar frá Reagan og Thatcher. Hvað hva var hugtakið sér? Nýsköpunni ríkisrekstri á Íslandi en á ensku New Public Management. Já, en þú sagðir eitthvað hugtaka undan, nú mann ég það ekki. Dreifstýring. Já, dreifstýring, já. Já. Já, það er það sem þetta andstæðan við miðstýringu. Það er andstæðan við miðstýringu. Og er það þá einhvers konar það sem er líka í tísku núna í nýfrjálsvíkjurum, það er útvistun? Nákvæmlega dreifstýringunni fylgir útvistun og sjálfstæði, stofnana sjálfstæði aðeila út á jaðrinum. Nú síðan fer ég í doktorsnám 2005 og útskrifast 2008 og það er mitt aðalverkefni og minn bók sem ég skrifaði í doktorsnáminu er um tölvmál ríkisins. Þegar ég svo kem út á vinnumarkað aftur þá er að vísu hrunið nýja staðið, þannig að ríki var ekkert að ráða fólk en þá eru líka alla dyr lokaðar því ríkið ætlaði sér ekki að gera neitt miðlægt. Það vildi ekki fá neina tölvuþekkingu í ráðuneytin. Skrifstofustjórarnir í fjármálaráðuneytinu höfðu voru að formi til svona yfirmenn tölvumála og það voru stundumstofnaða tölvunefndir sem endust stutt og yfirleitt með mönnum sem ekki kunna á símann sinn. Þannig að það var mikið lagt á sig til að hafa ekki þekkingu miðlægt og ríkisstjórnin var mjög lengi alveg trú þeirri stefnu að það væru stofnanlinnar sem ætti að tölvvæða og svo framvegis. Er það, er það svona einhver hvað er þetta byggðastefna eða einhvers konar svona réttlætt með af miðstýringu eða dreifstýringu sem á að vera þá nýsköpun, en þú ert raunverulega að segja að þarna er ríkið bara, þetta sé engin nýsköpunar valdandi, þetta sé bara þau sé afsala sér ábyrð og það vanti þá bara allstaðar heildar sýnina í kerfið. Já, ég myndi takk undir það. Þegar að svona er komið þá fer ég síðan bara út í rannsóknir sem ég hef síðan stundað sko, en það er ómótstæðilegt fyrir mig að grípa þennan bolt á lofti þegar ríkisendur sko kemur og segir já, nú eru þið farin að miðstýra tölvumálunum aftur og fjármálaráðuneytinu og þið gerðu þetta og þetta og þetta ránt og við viljum leiðbeina ykkur og þá get ég sagt já, já, þetta er nú nákvæmlega það sem ég hef sagt í áratugi. Þannig að þá er ég búin að kynna mig. Já. En Er það þannig sérst að það er komin, fjármálaráðuneytið er aftur komin með tölvumálinn? Já, það er aftur orðið stefna ríkisins að miðstýra betur. Mm. Þegar að dreifstýringin nær völdum hér og það er þegar Friðrik Sófusson er fjármálaráðherra og Friðrik Sófusson var leiðtogi og það var gríðarlega gaman að vera í tölvumál ríkisins þegar hann var vegna þess að því fylgdi svo mikil breytinga andi og skemmtilegt andrúsloft og það var margt gott gert í nafni nýsköpunaris í nýsköpunar í ríkisrekstri en það var jafnframt sko seld skýsluvela ríkisins sem var inn á stofnunum fjármálaráðuneytisins og sá tölvumál ríkisins og það var reynt að dreifstýra öllu þannig að það voru stofnað tölvudeildir út um allt, tölvudeildir ríkisstofnan út um allt sem er núna eru hálfgerði draugar í kerfinu og það var reynt að einkavæða allt sem hægt var.
það gekk ekki, sjálfstæðisflokkurinn hafði ekki völdi þess á þessum árum eða árunum sem eftir komu að enga væða mjög mikið. Það var þó stofnað OHF félögin, það var Ríkisútvarpi, það var Ísavia, það er Landsnet, það er Íslandspóstur og svo framvís. Þannig að hluti af ríkisreksturinn var sett yfir í annað rekstraform. Hluti af einkavæðingunni tókst til dæmis á elli og hjúkrunarheimilum en hluti af einkavæðingunni tókst ekki til dæmis í heilbrigðismálum og skólamálum, ekki nema að litlu leiti í heilbrigðismálum. Þannig að þannig þróaðist þetta að tölvudeildir ríkisins skipluðu tölvumálin og hver fyrir sína stofnun og það fór hver sína leið og það byggðist upp ólík þekkingu allt ríkiskerfið. Og hver nýtir sér þá þekkingu þá í dag? Já, stofnanirna nýtir sér þá þekkingu í dag, sko. Það náttúrulega alveg ljóst, en... En það einhver sem sagt gagnrýnin þá snýst það að með þessir útvistun hafi stofnunum verið veitt sjálfræði eða hvað? Já, já, þegar maður veitt sjálfræði. Og, við skulum síðan, koma að þessu aftur, skulum koma að þessu aftur vegna þess að þetta í sjálfsinn nýðustan sem við erum með. Það er miðstýringu og dreifstýringu. Já. Þetta er sér sagt stjórnunastefna sem þetta snýst hvernig við stjórnum þjóðfélaginu. Mm-hmm. Og ef við lítum fyrst á bara skýrslu ríkisendurskoðunar, mm-hmm. þá í rauninni segir hún að undirbúningi hafi verið verulega áfátt. Það sé ekki hugað að öryggismálum og persónuverndamálum og þá er til dæmis átt við að tölvupóstur og Teams samskipti, fundirnir og annars líkt, það er sett út í ský og það er sett út í ský á Írlandi og Hollandi og þá er spurning hvernig er öryggi þessa. Nú er Microsoft búnaður ekki frægu fyrir öryggi, innbrotsöryggi og annars líkt og hvernig eru dýrmætustu samskipti ríkisins sem samkvæmt lögum eiga ekki endilega vera opinber, heldur eru það sem nýðustöður ríkisins sem eru opinberar, það eru ákvarðandi sem eru teknar og forsendur þeirra, en það er til dæmis ekki hvernig menn tala á fundum. Mm. Mönnum er frjálst að segja það sem við vilja þegar þó séu ríkisstarfsmenn á þess að þurfa að standa fyrir orðum sínum í fjölmiðlum eða eitthvað. Þannig að það er ríkisendurskoðun gagnrýnir öryggis- og persónuverndamál sem er mjög alvarlegt og síðan í gagnrýnir hún að fjármálaráðunni til leggur við innkaupin eiginlega ábyrðina á því að ná kostnaði tilbaka á stofnanirnar. Það er að segja fjármálaráðuneytið er enn að hugsa dreifstýrt, sko. Mm. Það er búið að taka sér valdið. Það er búið að taka sér valdið á samningnu, það er búið að taka sér valdið til þess að gera samningsmarkmiðin og ákveða hvernig hlutin er að vera. En valdið fylgir ábyrgð. En einhver síðu segir fjármálaráðuneytið það er á ábyrgð stofnananna að framkvæma þetta þannig að árangur náist. Þannig að þetta er eitt af því sem ríkisendurskoðun hérna gagnrýnir. Nú ef við höldum bara áfram með listan, mm. þá er það spurning um hagkvæmni. Mm. Hvernig nærðu hagkvæmni? Markmið þessa samnings voru meðal annars þau að ríkisstofnunir tvíborguðu ekki fyrir búna frá Microsoft. Það er að segja mjög marga stofnanir voru með eigin samninga við Microsoft og þeir voru kannski ekki öllum tilvikum mjög hagstæðir og meiningin var að þeim er þið öllum sagt upp og það kæmi hagstæðir samningur, miðlægur samningur sem allir gætu gengið inn í. Mm-hmm. Þetta var sko kannski aðal markmið fjármálaráðuneytisins og það setti sér ekki neins sérstök markmið í því í árangursmarkmið hvaða annari hagkvæmni átt að ná með verkefninu og það skilgreindi kannski ekki vörður
í mælanlega vörður þar sem að hægt var að segja já, við náum þessum árangri, við skiljum þessu og svo framvegis. Þannig að ríkisendurskoðun segir það er ekki hugan og hvernig hagkvæmnin á að vera, hvernig á að ná þessum 2 milljörðum á ári tilbaka og það er ekki að tala að vinnubröð breytist sem er að þetta gríðarlega mikilvægt, það eru að kaupi Teams fyrir allt ríkið sem kom sér nú ekki lítið vel í COVID og þá getur þú farið að vinna öðruvísi, þá í rauninni breyti staðsetningin ekki mjög miklu. Mikið hluti af vinnu æðstu stjórnsýslu er á fundum. Það er þessi samráðsskylda og samskiptaskylda til hvernig tekið er á málum og þannig að það hvernig unnið er skipti máli, nú ég bæti svo við það með ekki verið á ríkisendurskoðun og það hefði átt að vera tilraunaverkefni í þessu tilraunaverkefni með því að hafa hóp í London, Oslo, Akureyri eða borga fyrir Eistra og sem sagt dreifa hugsanlega æðstu stjórnsýslu og gera einhver tilraunaverkefni sko hver skrifstofa ríkisstarfsmanns kostar kannski að jafna í 20 miljónir og hver tölvubúnaðu kostar einhversta frá 5 til 15 miljónir með öllum bakbúnaði sem til þarf og eftir því sem tölvubúnaður starfsmannana eykst þá getur maður spurt er ekki hægt á að minka húsnæðis kostnaðin er ekki hægt að menn vinni einhversta annars staðar inn í 20 miljón krónar skrifstu í miðbæði Reykjavíkur eða eitthvað svoleiðis en það er ekki tilraunaverkefni og svo ég klári þetta nú þá er þess að vegna þess að það er ekki árangursmarkmið, það er ekki ljóst hvernig að ná peningunum tilbaka. Þá er nánast ógerningur að mæla hvort þetta var fjárhagslega góður samningur eða ekki. Já. Var hann það? Hann var óhjákvæmilegur en það er ekki víst að það hafi borgað sig. En kannski þetta með einokunina skiptir þá kannski svo, minna máli, ekki, það er kannski ekki svo mikil gagnrinn fyrst að allir voru með Microsoft þá þegar, það hefur kannski skýrt þá valið á Microsoft eða hvað. Já, já, algjörlega. Já, þannig að það er ekki, maður fyrir ekki að hugsa bara um að það sé einhver frændi, einhver í ráðuneytinu sem er akkurat með umboðið fyrir Microsoft eða það er ekki svo svart. Nei. Eða við vitum ekki. Nei. Nei, Bill Gates er ekki einu sinni af norskum ættum. En sko, en svo talar við líka um þess að heildarsýnin, það er ekki þetta tilraunaverkefni. En það er heldur ekki hugað í hvað gerist síðan þegar þessi tölvubúna verður kannski úreldur. Það lítur að vera heilmikill kostnaður eins og þú ferði gegnum bara við það skiptum búnað á svona ákveðum ára fresti. Og þannig að það hefur ekki heldur verið hugað því. Nei, þannig kemur að máli sem er eitt af mínum uppáhalds umræðefnum. Það er að þegar þú kaupir tölvubúnað þá er það ekki eins og að kaupa kannski mjög staðlega vöru eins og kannski eldhúsrúllu. Það er búnaður sem er mjög hraðri þróun og það er þrend sem skiptir máli. Það er innkaupsverðið, það er hagnýtingin, hvernig þú færir verðið tilbaka með hagnýtingum með auðveldari og betri vinnubröðum og í þriðja lagi er það hvernig er að leggja búnaðin niður af því að það gerist óhjákvæmilega. Og þá er svo mikilvægt að gögnin fari yfir í nýja kerfið. Þannig að þessi einhver samfella í þekkingu innan ríkisins á því sem er að ske. Það hefur verið alveg frá því dreifstyrningin var tekin upp í fjármálaráðuneytinu. Engin áhuga á tveimur seinni þáttunum. Það hefur hins vegar alltaf verið lögð mikil áhersla á innkaupaþáttin. Að innkaupin á einhvern hátt spari ríkið. Í því efni hefur verið unnin og það liggur við að ég geti sagt skemmdarverk því það hefur verið lögð svo mikil áhersla á að kaupa ódýran búnað og eins og allir vita sem reka heimili og fyrirtæki að þegar til lengri tíma liti þá borgar sem nú yfirleitt að kaupa góðan búnað og ríkið hefur keypt mikið að lélugum tölubúnaði sem hefur bilað mikið og svo framvís og þú færði yfirleitt fyrir peningana
bara nákvæmlega það sem þú leggur fram. Ef þú kaupir dýra tölvu þá endur þú tveimur árum lengur en ódýra tölvan og hérna það kostar líka peninga að skipta tölvur þannig að það borgar sig að kaupa dýra hluti. Þetta er svona spara, hvað sað amma, spara aurinn en kasta króninni? Já, ekki... já. Varandi hugbúnað gildir svo svolítið annað og þar er sem sagt ekki alltaf samkeppni þannig að það getur verið erfitt að ná góðum samningum en þá það er fyrst og fremst í gegnum hugbúnað sem þú breytir hagnýtingunni. Hvernig þú ferð að vinna öðruvísi og marga stofnanir ríkisins af því að þetta verið stofnana tölvubæðing að hafa breytt algjörlega vinnubröðum sínum og við getum sagt að tryggingastofnun, sjúkratryggingar, jafnvel þjóðskrá, jafnvel mentasjóður og jafnvel fleiri stofnanir séu í rauninni tölvukerfi sín í dag. Stofnanin er orðin á tölvukerfinu, það er það sem snýrað almenningi. Almenningu getur ekki náði starfsfólk, hann getur ekki hringt, það verður að senda tölvupóst og svo framvís. Og þá eru öll samskipti orðin það sem tölvu kalla segja struktúreruð. Þau eru orðin skipulögð og í færslum. Þessi slík vinnubrögð og slík sjálfvirkni hún sparar náttúrulega alveg gríðarlega og við höfum séð bankana á Íslandi sko fækka starfsfólki stöðut í gegnum áratugina og þeir eru alltaf að tala að fækka fólki meira af vegna þess að það er svo mikil sjálfvirkni. Þetta hefur ekkert verið rætt hjá ríkinu en þetta hefur verið einhverju liti gerst til dæmis hjá tryggingastofnun hún hefur lokað skrifstofum út á landi og svona. Og til að gera langarsögu stutta þá er hagnýtingin það sem allt snýst í sambandi við tæknina. Þar eru peningarnir en ekki innkaupunum. Og við þekkjum þetta úr sjávarútvegi og landbúnaði. Þar sem þegar ég var ungur þá önnu þúsundir ef ekki tugþúsundir fólks við sjávarútveg í hverju einasta þorpi. Nú hefur þorpin auð vegna þess að það eru fáinni tóra sem geta unnið allan fisk. Hagkvæmnin hefur skilað sér. Þetta er eins í landbúnaði. Það eru fáin stór bú sem geta brauðfætt þjóðina og sveitirnar er hálf auðar eða á bæjunum býr annarkvört gamalt fólk eða fólk sem stundar vinnu í þéttbýliskjörnunum. Og hjá öllu atvinnulífinu þá tekur það tæknina vegna þess að hún skapar hagkvæmni. Þetta hljóma nú ekki beint sem hagkvæmni, sko ekki í stóru samhengi, sem sagt samfélagslega ef að samfélagin loknast út af og síðan getur engin náð í upplýsingarnar eða haft átt hluta máli, hvorki fjárhagslega nýja. Þannig að ég myndur, er ekki svolítið tvírætt að fara að líta á þessa hagkvæmni bara út frá sjónarhorni ykkur hugbúnaðar bara? Jú, það er sjálfsagt að ræða það. En nú hafa margir frægustu fræðumenn haldið því fram að frítími sé frelsi. Að þú aukir frelsið með auknu frítíma. Það sem hefur gerst með tæknubreitingunni er að vinnumvikan hefur styrst. Þannig hefur ávinningurinn af tæknubreitingunum skila sér til þjóðfélagsins. Og annað slíkt, störfin hafa orðið miklu léttari. Þegar ég var ungur þá var gríðlega stór verkamannastétt og kallarnir voru orðið slitnir og fertugt. Og núna er það tiltölulega fáir sem vinna erfiðisvinnu. Og í rauninni sko hótar eða lofar upplýsingatæknin því að flest störf við framleiðslu og viðskiptu hverfi og eftir standi fyrst og reynd störf í þjónustu, störf í umönnun, störf í kennslu og svo framvegis. Þannig að fólkið, af því að þú ert að tala hefur þjóðfélagið ekki tapað á þessu, þá hafa þorpin tapað á þessu.
það er alveg rétt. En það er líka pólitingi sem hefur svikið þorpin. Mm-hmm. Það að byggja alltaf á byggðastefnu á landbúnað og sjávarútvegi, það sem tæknin fækkar fólki óendalega. Það er ennþá verið að gera þetta. Það er ennþá verið að segja landsbyggðinni að fá landbúnað og sjávarútvegi. Landbúnaður og sjávarútvegi mun bara fækka fólki á næstu árum. En það er óhjákvæmilegt með þessa byggðastefnu að það fækki út á landinu. En til dæmis víða í Norðunóri þar hefur menn lagt áherslu, gríðarlega áherslu á uppbyggingu skólakerfa í dreifnum byggðum til að ná upp nýsköpun, til að ná upp nýjum hugmyndum og svo framvís og það hefur haldið þokkalega í byggðinnar. Mm. Meðan við höfum sagt, stílað upp á atvinnuvegi sem eru svona í undirorpni tæknibreytingum og ef við tökum ekki þátt í þessum tæknibreytingum þá verðum við í einhvers konar moldarkofa. Já. Við verðum í samfélagi þjóðana að vera með öðrum. En núna sko finnst mann stundum eins og Íslendingar séu einmitt doldið framalega í tækni og svona allavega ja, í hátíðaræðum er mikið talað nýsköpun og þú ert að tala frelsið þá sem hlýst af en svo hefur við aldrei hort upp á aðra en stjættaskiptingu eins og í samfélaginu í dag og það gengur eitthvað illa að hanna robotana sem að sjá um þrifin og sjá um þessi helstu lálunastörf þannig að þetta lítur nú einhvern veginn að haldast í hendur að þessi tæknin mér finnst þú líka að vera að segja það það er ekki bara nóg að vera með tæknin það þarf þá vera heildarsýnin og tilraunaverkefni það þarf að hugsa þetta allt saman í heild þannig að bara tækni nýjungandur séu ekki notaðar til einhvers raunverulega ills. Já, nákvæmlega. Þetta er spurningum það hver fær ávinningin á tækninni. Mm. Fær fólkið sem uppalega borgaði rannsóknirnar, fá íbúarnir sem ríkitjóðnir borgaði rannsóknirnar, fá þeir ávinningi tilbaka. Verður þetta gert til þess að allir fái styttri vinnudag? Verður þetta gert til þess að vinna allra verður léttari og verður þetta gert til þess að auka jöfnum því þjóðfélagið fær alltaf meira og meiri tekjur eftir því sem framleiðinni verður meiri og eftir því sem tæknin skilar okkur sko, eftir því sem minni kostnað þarf við að nýta auðlindi eins og sjávarútveg þá fær á þjóðfélagið að fá meira út úr þeirri auðlind og ef það er nýtt eðlilega þá ávinningur en að geta búið til betra þjóðfélag og geta búið til meiri jöfnuð og svo framvegis. Þannig að hann ertu farin að tala um pólitík en ekki tækni. Jó, en mér finnst nú svona, á þess að vita beinleins hvað stjórnsýslufræðingur gera, þá sýnist mér þú vera hann ádóldið svona sviði sem að tengir með tækni og pólitík. Já, algjörlega. Og stóra samhengið, raunverulega minnsta samhengið og stærsta samhengið og kannski það að einhverstaðar hefur verið litið á það bara sem einhvers konar fagþekkingu einhvers eins tölvu manns að gera samning fyrir hönd ríkið um þennan hugbúnað og þessi tæki við Microsoft en þetta er greinlega bara miklu, miklu stærra og ég verð nú að segja til dæmis svona sem almenningur þegar maður fer út til læknis og ég bjóð út á landi og svo flýtt til Reykjavíkur, það er þessi tölv, upplýsingarnar flýtjast ekkit á milli þetta er það sem að margir upplifa að hérna, það er svo við höldum að með aukinni tölvutækni að þá muni einhvern veginn upplýsingaflæðið auðvelda okkur samskipti við kerfin, að það vera auðveldur fyrir okkur að ganga að þessum upplýsingum en það virðist kannski ekki alltaf vera eða hvað Nei, þetta gengur þróunin misrætt og er ekki alltaf í samræmi sko af því að við erum að tala um hagnýtingu tækninar núna þá er það alveg ljóst að nákvæmlega það sem hún segir að hún hefur verið í hönd dreifstýr þessi hagnýting, hún hefur verið út í þjóðfélaginu atvinnulífið tekur þessu mjög vel nátar alltaf nýja tækni til að ná meiri hagnaði og svo framvegis en ríki situr eftir nema það kannski stofnanirna með tölvu deildunum sko. Og ríkið miðstýrir ekki
og þar með stýrir það ekki gagnagrunnum ríkisins, það eru engi gagnagrunnar ríkisins nema þá helst hjá Advania, gamla skýr. En það er, sem sagt, það vantar mistýringu þannig að gögnin séu sjálfkrafa eins, flutt á milli eins og þú ert að segja þú ert heilsugæslu á einum stað og svo fyrir það heilsugæslu á öðrum stað og þá veit hún ekki hvað var gert áður og svo framins. Mm. Þannig að það vantar gagnagrunna. Þegar kemur að hagnýtingu tölvutækninar þá eru stjórnmálamenn að veigraði sér við að koma nálægt þessu. Ekki bara vegna tekkingaleysis, heldur líka vegna þess að það er gífulega óvinsælt að spara. Það kostar enga neitt að spara í innkaupum. Mm. Ef þú getur spara 25% engi 25% afslótt frá Microsoft þá getur aldrei slegir og brjóst. Mm. Flott samningur. Eða þegar þú átt að fara að hagnýta þennan búnað og segja við ætlum að spara á móti í ríkisrekstrinum. Mm. Þá áttu erfitt með það og það sem við erum búin að tala um er að atvinnulífið tekur tæknibreytingunum vel en ríki gerir það ekki vegna þess að það hefur engin verkværi til þess vegna þess að það er ekki á miðstýrðan hátt að setja sér markmið að gera hlutun, hvernig á að hagnýta hlutun, það er ekki búið að setja stefnumót í upplýsingatækni og það er í rauninni þessi yfirstæðu markmið að ríkið eigi að leiða hagnýtingu ríkisins á tölvutækni sem er kjarnin í boðskap ríkisendurskoðunar í skýslunum þeirra. Þeir gera kröfu til þess að ríkið veiti leiðsögn. Og fyrst að þeir eru að taka þetta raunverulega kaupa, að taka miðstýringuna allavega í kaupunum. Að sér, já. Að þá eigi þeir að vera líka með að gangast við eða nýta sér valdi til miðstýringar í hagnýtingarþættinum og þá yfirfærslu þættinum til þess að búa til gagnagruna. En er þá kannski einhverju fordómar, bara einhverju hugmyndafræðilegi fordómar, ótti við miðstýringuna, það sé forræðishyggja og óttin við að það sé eitthvað svona gamalt allræðis gagna vera með einhverju ríkistýrða stóra gagnagrunna með upplýsingum um þegnana? Algjörlega, þetta tengist alltaf pólitík, það kemur alltaf að pólitíkinni. Sko, það er náttúrulega George Orwell með 1984, hann rætti líftoruna úr flestum hægri mönnum og hérna, það er þannig að með dreifstýringunni sem komið er á upp á 1991 af sjálfstæðisflokknum sem þá fær fjármálaráðuneytið og þá er í rauninni meiningin að spara í ríkisrekstri með útvistun og þá er kenningin svo að markaðurinn veiti lægstu verðin að aðilar út einhver reknir þeir taki inn í að tækni þeir hafi ekki æviráðningu starfsfólk þeir hafi sveigjanleika, þeir geti gert þetta og ríki grennist með þessu. Nú hafa menn deilt þetta og reynslan af þessu til dæmis í Svíþjóð er ekki góð og þannig að þetta er kannski ekki endilega rétt. Mm. En hin leiðin til þess að spara er að miðstýra og það hefur í rauninni gerst að hægri öflin í þjóðfélaginu hafa þess að alveg slegið af alla miðstýringu og þar með næst ekki hagkvæmni með skipulegum hætti. Það hefur verið eftirlátið markaðnum og svo hafa hægri öflin ekki endilega komið ríkisrekstrinum mjög mikið út í markaðssystem. Mm. Það hefur verið andstaða gegn því. Mm. Þannig að við höfum þessa gagnrýni til dæmis frá hægri öflunum að ríkiskerfið vaxi í það óendanlega og það vex og hvernig stendur á því? Hvernig stendur á því að það fækka fólki í öllum öðrum störfum í þjóðfélaginu með breyttum vinnubröðum en það fjölgar hjá ríkinu og svo segja menn er sjálfstæðisflokkurinn ekki að svíkja. Ég get ekki svarað þessum stóru spurningum en ég get sagt sem svo að með dreifstýringunni þá lokarðu á
að miðstýrð hagnýting að þú sækir þér hagnaðin úr henni. Þannig að sú leið er allavega lokuð. En þannig að það er bæði sækir hagnaðin og gangist við ábyrgð, er það ekki, og sækir þekkinguna og þannig að þekkingar yfirfartal, eins og þú segir, þegar að verða skiptumbúna síðan, já. Að þá sé búi ríkið og við búum að þessari þekkingu sem við höfum kostað. Þannig að þetta virðist bara vera eins og svona fordómargagvart eða þetta svona tvískinningsáttur að vera eitthvað á móti þessu orði miðstýring, en miðstýring lítur náttúrulega að vera, það lítur að vera hægt að nota hana til góðs eins og er hægt að nota hana til íls. Einmitt. Og kannski ekkit að góðri og vel góðri miðstýringu sem er í þágu okkar en ekki mót, gegn okkur. Það er ekki miðstýringin út af fyrir sig sem er slæm heldur hvernig þú notar hana, náttúrulega. Sko, upp á 1990 var ég með á náttborðinu mínu bók sem hét The Database Society og það er bandarísk bók sem segir frá því að sem varar við hættunum á gagnagrunnum og segir og svo setur hún upp að reglur sko á bókinu. Ef þú að býr til gagnagrunnum þá má ekki gera þetta, ekki gera þetta, ekki gera þetta, má ekki samtengja gagnagrunnum eða neitt svoleiðis. Þessi hræðsla við prófíleringu á fólki að ríkið og það færi fyrir í ríkinu eins og í þjóðfélagi Orwells. Hún nær hámarki á síðasta áratug síðasta aldar og þá er þetta stefnan og þetta er alveg í takt við dreifstýringuna að vera ekki að tengja saman gagnagrunna. Síðan eftir árásun og tíbaraturnana þá snýr bandaríska ríkistjórnin málinu algjörlega við, fer algjörlega á kvolf og segir nú miðstýrum við öll, nú tengjum við alla gagnagrunna, nú viljum við vita allt um alla til að tryggja öryggi ríkisins. Og tilfellið er að þessi miðstýring gagnagrunna sem hefur verið á Vesturlöndum á þessari öll, hún hefur ekki valdið minnstu hættu, minnstu persónuverndar hættu. Það hafa vísu verið sett lög, það voru sett lög í Bandaríkjunum um persónuvernd, það voru sett á heilsufarsviðinu og það voru sett lög persónuverndalög tvisar á Evrópusambandinu, en Evrópusambandi leiði nú í persónuvernd í heiminum og er eiginlega eina aflið sem vinnur gegn hættum upplýsinga þjóðfélagsins og en hvað það sem gerist er það að það eru rauntímagögnin. Það er það hvernig þú ert að nota tölvubúnaðin á hverju stundu. Það eru samskiptin og félagsmiðlum. Það er annars líkt sem veldur hættunni af ríkisvaldinu. Og það er þegar að Snowden og svona aðilar hafa verið að gera opinskátt og sko, hafa verið hann gerir uppljóstranir um njósnir bandaríkjana til dæmis njósnir bandaríkjana í gagnvart Angela Merkel og þjóðhöfðingjum og Vesturlöndum og allt svolís og þá sýnir það hvernig myndin er. Þetta eru hleranir, þetta eru skoðunir af fólki, en prófíleringin sjálf hjá ríkinu til þess að auka hagkvæmni sína við að tengja saman gagnagurina hún veldur ekki hættu. Það er eftirlitsaðilarnir og ríkin, þau hafa, það eru samtíma upplýsingarnar. En þetta er náttúrulega líka, talaðum í dag að það sé nú ekkit síður sko, sem sagt, stór alþjóðleg fyrirtæki sem að leitist við að safna einmitt upplýsingum saman og þá sé ríkið aldrei andvaralaust og í veikri stöðu að hafa gefið þetta frá sér á þeim fórstum að þessi hættuöld að safna því saman þegar einhver síðan annar getur auðveldlega að safna þessu saman. Er þetta rétt? Nákvæmlega rétt. Sko, svo mikið af þessari tækniþróun sem er vaksandi hraða. Þessum er óhjákvæmilegt að tala um hana. Það er óhjákvæmilegt að neyða íslenska stjórnmálum enn til þess að hugsa um hana. Vegna svo hún er með vaksandi hraða. Sko, það er svo ótrúlega mikið af þessir sem er ófyrirséð. Kannski er maðurinn gerð til þess að vera í kyrstæðu þjóðfélagi. Ef þú ert í kyrstæðu þjóðfélagi,
þá verður vitringu þurfur gamalt af því að þá veistu allt. En í þjóðfélagi sem fer hraðar og hraðar, þá verður kannski vitringarnir þess að fatta hlutina hraðast sem er unga fólkið. Mm. En við erum að snúa öll og kvolf og við erum að á hraðrið ferð í þróun sem enginn hafði séð fyrir. Og George Orwell datt aldrei í hug að hætta nýrðið enga fyrirtækjum. Hún var alltaf að ríkistjórnum. Mm-hmm. Og síðan stöndum við frammi fyrir því að það eru stór enga fyrirtæki sem skapa langmestu persónuverndar hættuna í heiminum, sem vita allt um alla. Og það er svolítið fyndið að eina verkefni sem fjármálaráðuneytið hefur gert á síðustu áratugum er íslíkill. Það er íslíkill til þess að greina með öryggi hver er hvað til þess að hætt sér til dæmis að skrifundir skuldbindandi skjöl og annars slíkt. Og á samtíma þá veit Google og Facebook alveg nákvæmlega hver er hvað á netinu. Bara stóru hringinni bara vita hver þú ert, annars geta þær ekki selt upplýsingarna sínum, annars geta þær ekki gert neitt. En svona er hlutinni spaugilegir og mótsagnakendir í þróuninni. Þannig að ríkisvaldið er á eftir ömrulega. Það er búið að útfista Já. Ábyrðinu og valdinu Já. Í sjálfu sér og í nafni einhvers konar gamallar hugmyndafræði sem að er hrættur við gagnagrunna, hrættur við miðstýringu en við vorum nú ekkit ríkistjóðum var nú ekkit hrætt við að gefa íslenskri erðagreiningu einkaleifi á lífsýnum og gagnagrunnum og hérna ég man bara á sínum tíma þegar að maður fylgdist með þessari umræði og þá voru hvað hétta aftur, hvort það væri hægt að það voru upplýsingar það var eitthvað hugtak sko, ég búin að gleyma það allt í núna hvort að, einmitt eins og íslíkinn þetta var átt að vera tæknilegt atriði hvort að væri hægt að koma rekja upplýsingar og einhvern veginn fannst manni bara þá á sem við vissum ekki að þetta væri bara frekar ósamfærandi sko einhvern veginn eins og það hlíti alltaf að vera hægt að komast í gegnum svona hindranir og þá var það bara einmitt spurning hver kemist í gegnum það og hver þá heldi á þessum allt í einu upplýsingum og þá væri kannski svolítið skrítið að það væri að með valdinu og með eignarhaldinu fylgdi ekki þessi skuldbinding ég veit nú að við svo ekkit nóg mikið það mál hvort það er skuldbinding af þeim sem eiga gagna grunni þetta nú kannski allt og stór hérna, umræða fyrir ekki þetta er ekki allt og stór umræða því hérna raði framfarana á sér stað ekki bara í upplýsingatækni og allri tækni heldur líki líftækni og á öllum þessu sviðum er ekki til nein lög þau koma löngu setna það er mannkynið að fara á svið sem engin sá fyrir og það er það sem við erum að tala um og þetta er þess að þetta ekki bara upplýsingatækni sem ég þekki heldur líka líftækni sem ég þekki ekki og hérna þannig það er rétt að minnast að hafa þetta allt í einu. Já. Og við erum algjörlega andvaralaus. Við erum hérna með eitt stærsta auðhring heimsins með útbú í Íslandi sem hefur verið yfir 50% hefur blóðsýni og lífsýni og yfir 50% íslendinga. Og hvað gera blaðamennir? Þeir djöflast á sjávarútfyrirtækjunum. En er einhver hægt á sjávarútfyrirtækjunum? Þau leggja til þriðjunga af öllum þjóðtíkjunum. Þau leggja til þriðjunga þegar peningum sem við höfum í búðinu þegar við kaupum inn. En hvaða hætt er að alþjóðlegum líftækni fyrirtækjum? Það spyr engin þeirra spurningar. Ég ætla ekki að svara henn og ég veit ekki hver svarið er. En hvaða líftækni fyrirtæki er þetta? Amgen. Já. Ég hef aldrei heyrt á það minnst til dæmis. Það á íslenska erfðagreiningu. Já, það á íslenska, já. Nú, ef við höldum áfram að tala um mörkin á pólitík og upplýsingatækni og tækni, þá er þá komum við að spurningum sem eru mjög erfiðar. Það kemur maður eftir mann fram ofnbeli og segir tækni gengur svo rætt fyrir sig
að enginn getur mennta sig tvítugt fyrir ævistarfið. Enginn getur átt von á því að vinna sama starfið alla ævina. Menn þurfa að mennta sig aftur og aftur, menn þurfa að skipta störf og svo frávis. Á sama tíma gengur hagkvæmni þró ríkisins meðal annars út á það að fólk hafi ekki æviráðningu, að fólk hafi ekki æviland lofvörðum af starfslýsingin sem var gerð þegar þau réðu sig gildi alla starfsæfina. Og þannig komum við að mjög viðkvæmum máli fyrir vinstrimenn að því að við höfum alltaf sagt atvinnu öryggið er fyrir öllu. Og stjættarfélög hins opinbera, þau eru mjög sterk og með sterka lögfræðildir og þau hafa lagt áherslu á þetta. Hins vegar hafa stjættarfélögin út á vinnumarkanum sko meira tekið þátt í sveigjanleikanum að menn þurfa að skipta um vinnu, menn þurfa að endmennta sig og fólk þarf að fara í virk til þess að endur hérna fólk sem fer endur hæfa sig fólk sem fer illa á vinnumarkað og svo frávis. En já, því opinbera hefur verið algjör kyrstaða í því að fólk sé og þótt það hefur verið afnemin æviráðning þá er hún de facto af hjá mjög mörgum. Og þá spyr maður sig og þetta er spurning sem vinstrumenn þurfa að svara vegna þess að þeir hafa oft sagt við viljum ekki láta leggja niður mjólkubúðurnar. Þar að segja að þeir hafa verið á móti öllum framförum. Erum við á móti því að ríki grenni sig og verði ódýrar og betra vegna þess að það hagnýta sér tækni og því er gert að hagnýta tæknina. En það hefur þá baklið að stéttarfélagin þarf að fara að styðja fólk við endurmyndun, styðja fólk við starfsþróun, styðja fólk við að breytu störf og það er mjög erfitt eins og kerfinir á Íslandi þar sem ef þú dettur út af vinnumarkaði þá dettur út úr sjóðum verkalýðshreyfingarinnar eða stéttarfélaganna þú er hjá því opinbera. Þannig að millifæslan úr einu starfi annað er mjög erfitt og stéttarfélagin taka ekki á þessu. Hvernig ætlum við að taka þátt í framtíðinni þegar fólki þarf að breyta starf og endurmenta sig aftur og aftur ævina? Þannig er heldur ekki þessi yfirfærsla þekkingar, þess að nýtingin á uppsafnaðri þekkingu. Gammalli þekkingu, gömul þekku verið úrelt í staði fyrir að verða dýrmætt. Já. Þannig að þetta kemur líka að því að ef að stjórnmálamennin er ætla að fara að grenna ríkið með upplýsingatækni og breyta hagnýtingu og miðstýra af einhverju afli, þá mæta þeir þessum sjónarmiðum hérna stjættarfélagana sem margir, sko, mörg okkar vinstrimenn, sko, takundir, við viljum bara atvinnu öryggi. Og hvernig ætlum við þá að þróa þjóðfélagið, hvernig ætlum við að taka þátt í þessu? Viljum við virkilega að Ísland staðni eins og þegar 2023 eða á það staðni eins og var 1990 og eða ætlum við að taka þátt í þessu hálgerða brjálæði sem þróunin er, ætlum við að taka þátt í og við vitum ekkert hvert endastöðin er og ætlum við þar með að vera samkeppnisfæði eins og það er kallað samkeppnishæfi með við önnur lönd fyrir fólk, fyrir starfsfólk, fyrir unga fólki sem þarf að læra það sama og fólki í öðru löndum sem þarf að vinna við það sama og fólki í öðru löndum. Ef við tökum ekki þátt í þessu, þá verðum við með miklu minni kaupmátt. Erum við tilbúin að verða fátækar en aðra þjóður vegna þess að við viljum ekki framfærir? Hvað viljum við? Minni frelsi, tjáningafrelsi, minni þekkingu og vald. Já, þetta er miklu auðveldara fyrir hægri menn en fyrir vinstrumenn að standa fram í fyrir þessum spurningum. Þetta er sem sagt þessi sem að við byrjuðum á sem er bara frekar tæknilegt atriði sem þú ert að gaggrina og ríkisendurskoðun varðandi tölvu sem virðist bara vera svona bara fyrir sérfræðinga að skipta sér af og tölvu nörda bara þess vegna að pæli því hvort að hafa átt að gera samning við þennan eða hinn. Þetta skiptir þetta, við sjáum það að upplýsingatæknin tengist öllum sviðum samfélagsins og bæði hægri og vinstri pólitíkin hafa einhvern veginn slitið tölvutæknina og upplýsingatæknina. Hefur eitthvað orðið rof, þannig að við sjáum þetta ekki hvorki frá hægri og vinstri í samingi, því samingi sem við ættum, heyrist mér svona.
Mér finnst það, sko það hefur einn tölvunarfræðingur komið inn á þing sem varamaður en það hafa ekki öðru leiti komið inn tölvunarfræðingar á þing og sko fjölminari þing eru miklu ákafari þessu. Ég man eftir því til dæmis það er tæplega 300 manns í þinginu í Svíþjóð, ég man eftir því þegar ég var deildarstjóri tölvumali á Alþingi og við komum til Svíþjóðar og þá hittu við Það voru kannski fimm þingmenn sem voru bara í tölvumálum og þá hittu við þingmenn sem sögðu í síðustu viku var ég á fundi hjá IBM í Ameríku og þeir sögðu það er þetta í pípunum, það er þetta í pípunum og þá vissu stjórnmálumenni hvað er að ske og þeir vissu sem sagt og við erum að tala um alvöru þróun, við erum að tala um alveg alvöru mál, þetta er alveg að gerast hvað þó að stjórnmálumenn stingi höfðinu í sandin og segja að þessi skipti máli er byggðakvóti til raufarhafnar eða ekki, þá er það ekki það. Það sem skipti máli er hvernig hagnýttu við tæknina og hvernig á unga fólkið, hvað unga fólkið að læra, hvað á gamla fólkið að læra og hvernig stjórnum við þjóðfélaginu á þessum hræðulegu breytingatímum. Þú ert ekki lengur í ofinberi stöðu, þú ert sjálfstæð starfandi fræðimaður í Reykjavíkur Akademíunni og ert duglegur að sem sagt, veita aðhald og finnst þér að það sé eftirspurt eftir þínu gagnrinn og aðtóðsendum hjá ríkisvaldinu svona, eða er já eins og þú segir, höfuðin er í sandi? Já, það er nú svona höfuðin er þetta alltaf ón í sandi varðandi þessa hröðu þróun varðandi nýtingu tækni við að breyta þjóðfélaginu sko. Við erum til dæmis núna með ríkistjórn sem er lengst frá vinstri og lengst til hægri og þá er eiginlega ekki tækt að gera vegna þess að þess bæði hægri og vinstri hafa neitunum allt þannig að ríkistjórnin verður kyrstuðustjórn og þetta er kannski það versta sem gat gerst í okkar á okkar tíma nú varðandi viðkvæmni opinbera starfsmanna þá hefur henni lengi verið viðbrugðið og bara fyrir 10-20 árum sko, þá var skýslum rannsóknarstofnana stungið undir stól eða voru neikvæðar og það er oft þannig að stofnanir kostar sjálfa rannsóknar og sjálfa sér þær búa ekki til sjóði sem rannsakaðið opinbera heldur kostar stofnunum sjálf og þá getur komið upp þrýstingu frá stofnuninu að fegra hlut hennar. En mér finnst þetta hafa lagast og til dæmis þegar ég er að vinna hjá því opinbera bara 1990-2000 þá verður til sérsta tungumál aðlega í fjármálaráðuneytinu þar sem allt er sagt undir rós. Og maður þurfti að vera innvíð til að skilja skýslunar. Það var kannski verið að gera einhverja athuga sem gera einhverja ábendingu eða eitthvað. Og það var svo undir rós að það þurfti að vera innvíðu til að skilja það. Þetta tungutak hefur gerbreyst. Og þó að Sólveig Anna gerði ekkert annað gagninn á Íslandi en að kenna mönnum að tala mál sem hefur einhverja merkingu, þá hefur hún gert gagn. Þannig að það hafa komið líka upp embættismenn sem hafa talað. Við getum sagt að umbósmáður Alþingis hefur verið vilja talað í íslensku og gerð sér skiljanlega og það eru fleiri embættismenn sem hafa gerð sér skiljanlega. Þannig að mér finnst hið opinbera ekki eins viðkvæmt þegar í gagnrýnu það var og það sé meira hægt að segja opinberlega og þannig er til dæmis þú segir að ég veit að þaldi ég er gagnrýnin og ég er búin að sætta mig við það ég sé gagnrýnin, ég bara er svona og mínar ábendingar eru betur síðan núna en var já. Gott ég líka, mér heyrist nú að þessi ekki vanþörf á að veita að þald og hérna og opna rými samræðunar um þessi sem við heldum að séu kannski bara teknimál en eru grunn líðræðismál hvernig á að hagnýta þekkingu og upplýsingatækni til að skapa upplýsingasamfélag framtíðar. Haukur Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur, þakka þér alveg innilega fyrir að koma og fara í gegnum þetta mál með okkur og eiginlega sýna okkur svona hversu stórt svið þetta er. Takk. Já, takk fyrir. Húsnæðiskostnaður tekur meira en helming á ráðstöðuna tekjum verkafólks í Eflingu. Hvernig er þetta réttlæta það?
Efling stéttafélag. Já, nú ætlum við að heyra morsu, við getum við sagt, en það kannski ekki alveg rétt. Það ein af bókunum sem að koma út núna Morðin í Dillonshúsi eftir Sigríði Dúu Goldsworthy sem hingað kominn. Og undir titillinni örlagasaga mæðgnanna Sigríðar Ögmundardóttur og Huldu Karinar Larsen. Þetta náttúrulega, þetta ekki bara Morðin í Dillonshúsi. Nei. Þetta stærri saga. Bókin hefst 1918 þegar að amma mín Sigríður Ögmundsdóttir ein í Reykjavík og hún kynnist föður Huldu Karinar, dönsku manni sem hétt Kai Larsen. Og síðan fylgjum við raunverulega lífi mæðgnanna frá því að Sigríður verður skilin eftir ein í Reykjavík með Huldu og fram til þess að þessi sorglegi atburður gerist 1953. Hérna, af hverju skrifar þessa bók? Eins og ég sagði þá var Sigríður amma mín og ég alinn upp í stóru fjölskylduhúsi af sískinum Huldu, ömmu minn og afa. Og ég var genið með eitthvað tvítugt þegar að amma vekur fyrst málsaði við mig að skrifa niður, punkta, safna gögnum og segja síðan söguna þeirra seinna. Þau ætti ekki að gleymast, þau hafi átt líf og verið elskuð. Og Ástís sem er bjó hjá Huldu þegar að hann myrti þau. Hún kom ekki löngu seinna og fór að tala mynda sama við mig. Ég veit ekki, sko, ég ger mér ekki greim fyrir hvort að hún hefur heyrt á tal ömmu og minnar, tal mitt og ömmu. Eða hvort að, hvað vakti, sko, það að hún fór líka að tala það sama. Og hún hafði safna saman, sko, í möppur fyrir mig, bréfum, myndum, alls konar gögnum í tengslum við þetta til að þetta væri mjög aðgengilegt sko þegar að ég var í tilbúin að fara að vinna úr því. Já, en þetta eins og ættin sé að reyna að svona höndlita með einhverjum hætti. Þetta náttúrulega atbruð sem að lítar ættina og líf fólks. Algjörlega, það gerir það. En þá hérna áður en við ræðum fólkið að þá kannski, þetta til að segja mér hérna að fyrir þá sem ekki vita hver morðin eru. Já, það gerðist í Reykjavík í Dillonshúsi sem var þá á Suðurgötu 2. Það sem er núna bílastæði. Og þeir eru með Dillonshús upp í Árbæjarsafni. Það er platti fyrir framan sem á að segja söguhúsins en af einhverjum ástæðum að þá sleppa þeir þessum atburði algjörlega. Minnast ekki orðið á þetta. Og sem sagt, þau byggu þá í þessu húsi, Sigurður Magnússon lyfjafræðingur og Hulda Karin Larsen, dóttir móður minnar, dóttir ömmu minnar, ásamt þremur litlum börnum, Magnúsi, Sigríði Dúu og Ingibjörgu Stefaníu. Og ég heiti einmitt eftir Sigríði Dúu. Sem að var dáin þegar þú fættist. Já, ég fæðist 10 árum seinna. Og hann hafði átt við andleg veikinda stríða og fær einhvað síður að mæta til dæmis til vinnu sem lyfjafræðingur og margt svona, ef maður getur sagt að sér einlega röð atburða, slæmra atburða sem leiða til þess að bara að hann getur fram þennan verknað. Og það er þarna 27. febrúar sem að hann ákveður að taka eigið líf en hann vill ekki fara einn og tekur líf konu sinnar og barnanna þriggja. Það er náttúrulega einstakur viðburður á Íslandi. Þetta er sko samkvæmt lögfræðingi sem var að kenna upp í háskóla þá þetta stæðsta morðmál síðustu aldar á Íslandi. Hefur enginn. Hvernig, hérna, er hægt að skilja þetta? Vist, nú er þú að skrifa þetta, en þú er að skrifa þetta frá sjónurhóli hérna, þinnar fjölskyldu. Einmitt. Reynir eitthvað að skilja hvað honum, hvernig hann sá
lífið og hvað rakti hann til þessara ákvörðunar? Já, sko, ég get sagt þér að hann var af mjög góðum ættum, eða góðum, fínum, já. Hvað maður kallar þetta. Af hans var hana, Magnús Stephensen landsfógeti í móðurætt, föðurætt að þá var Sigurður Magnússon landsbankastjóri faðir hans. Og brottborgar í Reykjavík. Já. Og ég held að það hafi spilað mjög inn í hvað rangt var oft tekið á þessu hver hann var. Því að fína fólkið verður ekki geðveikt. Og það fylgdi því svo mikið skömm. Og það var eitt af því sem að, sko, þeir sem að voru í kringu þeir fann, fundu svo stert hjá honum þessi skömm yfir að verða geðveikur. Því að fólk eins og hann var ekki geðveikt. Og ég held að það hafi spilað inn í þessi hugmyndavilla. Og svo náttúrulega líka þetta er 1953 og það var mjög ríkt í mörgum, mann þarf ekki nema að skoða bara eins og auglýsinga frá þessum tíma, hvernig maðurinn átti fjölskylduna sína. Að, og ég held að sú hugsun hafi líka verið í honum og honum fannst þetta bara allt í lagi að því hann átti þau, hann gat gert það sem að honum sýndist. En hérna, það er nú meira líka því að ég get sagt það að amma mín, hún var með myndir á honum upp á vegg í stofinni alla ævi, alveg svo hina í fjölskyldunni. Aðrir voru þarna upp á vegg og ég spurði hana einu sinni að því, áður en hún fór að segja mér sögur, sko, ég held sér bara svona, ég er bara úlingur þarna, kannski 15-16 ára, en orðin það stóra, ég þorði að svona fara að ræða þetta við hana og ég spurði hana hvernig getur haft myndir af Sigurði upp á vegg. Með restin af fjölskyldunni. Og amma horfði á myndirnar og horfði svo aftur á mig og sagði, Sigga mín, hann Sigurður, hann var góði maður, hann var bara veikur. Og minnst þetta rosalega þroskuð afstæða því að hún náttúrulega missi svo svakalega mikið þarna. Þetta var sko, ástarbarnið hennar og þetta var öll barnabörnin hennar og hún kemur að þeim og maður getur ekki sinni, sko, reynt að skilja hvað þetta hefur verið skelfilegt. En hún gat horta á þetta svona og ég held að það hafi hjálpað henni mikið og ég held líka það sé mikið rétt í því sem að hún hugsaði. Amma var náttúrulega alveg svakalega sérstök og stabil andlega alla tíð. Og hérna af því að sko, fólk verður veikt og ég er ekki að réttlæta það og ég er ekki að segja að geðveikt fólk sé hættulegt öðrum, yfirleitt er það náttúrulega hættulegt sjálfin sér. En svo atburðar ás... Og ekki fleiri glæpir framtir af fólki sem er geðveikt heldur en... Nei, heldur en öðrum, þannig að það er alls ekki það sem ég meina, en þessi atburðar ás og þessi veikindi á þessum tíma í þessu umhverfi, þetta spilar allt saman og endar í þessum náttúrulega hræðilega, hræðilega atburði. En það er ekki þannig... Svona forsaga því að hann hafi verið ofbeldismaður og beitt konu sín og börn ofríki og ofbeldi. Ekki fyrir en eftir að hann veikist. Já. Og hvað er það langt tímabil það sem að þau búa með honum? Sko 1950 var hann búinn að fá leyfi til að opna hana, sitt eigið apótek í Vesturbænum. En hann gerði það aldrei. Og það stemmir við sko önnur gögn að það er eins og það byrji að örla ásum veikindum 1950 sem er þá ja, rúmum tveim árum áður en að þetta gerist. Og það er tímabil sem að kannski er erfitt að sjá inn á heimilið að hvað gekk á. Já, það er náttúrulega sko, eins og ég segi, ég er náttúrulega með gögn frá fólkinu sem að lifði þetta og þekktu þau og persónuleg bref. Þannig að maður sér alveg að ástandið er að verða já, það fyrir, já en svo er það svo stór atburður að það er ekki bara brottborgarinn Reykjavík sem vilja bara sem minnstum mynd að tala og helst að gleymi svo að það gerist líka í að þetta er svo stórt að bara ættin á bara erfileikum með að bera þetta og það verður svona þöggun í kringum það og svo kannski bara hverfur fólkið sem að við ættu kannski helst að muna eftir að við ráðum ekki við að hugsa um það út fyrir þennan atburð er það ekki kannski hvati að því að þú ert að skrifa þetta, þú vilt bara draga fram huldu og bönnunum? Jú, sko algjörlega því að eins og þær báðum um að halda sögu þeirra lifandi, þau hefðu lifað og verið elskuð
átt líf að þarna, það skipti bara gríðarlega miklu máli að því sé haldi til haga. Og þau eru ekki sek. Og þau eru ekki sek, nei. Þau... Viltu það segja mig frá Huldu? Já, Hulda var sem sagt næst elsta barn Sigríðar ömmu minnar. Mm. Hún átti dreng áður sem hún þurfti að láta frá sér. Mm. Ég verði eiginlega að byrja fyrr, sko, amma mín er fætt á Snæfellsnesi og dóttir hjónana Ögmundar Anderssonar og Solveigar Guðmundsdóttur og þau bjuggu á bæ sem hétt Hella í Bervík. Bærin brann þegar að amma mín var ung stúlka og við það, þá náttúrulega þau björguðu sem betur fyrir öll út en þá náttúrulega tvistruðust eldri börnin bara út allt og urða að fara að sjá sig sjálf. Æskan var búin. Mm. Amma fór fyrst á bóndabæ sem hétt Ljárskóar og síðan endar hún sem satt inn í Reykjavík á samt sýsti sinni sem er ári eldri sem hétt Guðlaug Svanfríður. Guðlaug fyrir síðan til Noregs eftir hann dreng sem hún var hrifin af og amma verður ein eftir í Reykjavík. Kornunguna. Já, og þar raunverulega byrja. Síðan kynnist hún Kai sem var landmælingamaður fyrir Danska ríkið. Mm. Og þau eignast þetta barn og hann svíkur hana og hún er ein eftir með stúlkuna sína. Og svo er lífið gífurleg barátta við að fá að halda barninu sínu og bara eiga í sig og á. Og já, það gerist síðan eitt og annan náttúrulega á þessum árum sem ég kannski ætlikt að rekja hér. Mm-hmm. Ég er líka komin af svona konum í Reykjavík sem að koma hingað ungar og held utan um einstæðar um börni sín. Já. Og hann þræla vinnu sko. Einmitt. Og það sko, ég held að við í dag, við getum ekki svona skilið sko. Hvað. Maður getur ekki átt að segja þessu sko. Nei. Dugnaðin í þeim sko og harkana að bara haldið út. Það er. Og sem þess að svo fylgjum við þeim þarna í Reykjavík. Já. Og síðan er það 1926 sem hún kynnist Karli Dúasinni, afa mínum. Hann er úr Fljótunum. Átti allt öðru sér líf heldur en amma var að koma úr námi í Danmörku, Veslunarskólanámi og bara allt annan bakgrunn eins og ég segi, þau voru vel stæð og höfða gott og krakkarnir fengar mennta sig og þau kynnast og verða ástfangin og hún fer með Karli síðan norður og þau byggja sitt heimili í Hvannir að hlýða Siglufirði. Og er það Hulda með það? Já, Hulda með. Já. Og Hvannir að hlýð húsi, það var þarna við hliðina á ljósastöðin og fossinum. En vel að hátt svona fyrir ofan það sem var þá bærin og við sem sagt fylgjum þeim þarna árin og Siglufjörð og fjölskyldan stækkar og síðan verður Hulda ástfangin á Sigurði sem hún kynnist á Siglufjörði. Hann var hlaupadrengur á plani, ég held að vera 1938 og þau kynnast og síðan verður það til þess að hún fer til Reykjavíkur og þau giftast og hérna húsið Hvannarlið fór svo í snjóflóði 1963 en það var engin í því þá síldarleitin var búin að kaupa húsið þegar það var og fólki mitt var flutt suður sko þegar að Sigurði fór að vestna mikið og fólk var að gera sér grein fyrir sko hvað það væri alvarlegt og hann lendir, ég held að það verið þegar hann var inn á farsóttar húsinu frekar en Kleppi en hann átti eftir að fara á báðastaði að þá flytur sem sagt fjölskylda minn í Snatri suður til að vera nær Huld og börnunum. Mm. Og þau fá hérna, atkvarfi í Bragga í Njarvíkunum og hérna, búa þar en síðan hérna, smíðaði afi annað hús, eða byggði annað hús á Klappastíunum í Njarvík. Mm. Og hérna, já. En Hulda og Sigurði búa þá í Dynishúsi? Já, fyrst bygguðu sko niðri á Tjarnagötu 37 hjá föður Sigurðar. Já. Á meðan hann var á lífi. Hann dó held ég, held að verið 44, en svo, svo flytja þau í Dillonshús sem að Sigurður og sískinans höfðu ert en hann kefti þau út og þau flytja í Dillonshús og þar gerist svo þessi hræðilegi atburður. En nú var Hulda af fátöku alþýðu fólki, hann af svona slektinu í Reykjavík, mótaði það þeirra samvistir? Nei, þeir komu mjög vel fram við Huldu, sýnist mér á öllu. En Hulda var afskaplega sérstök ung stúlka, ég veit, þetta er sagt alla þegar þeir eru látnir og talnugjum með þeir degi ungir, en
það ber öllum saman það sko sem kynntust henni hún hafi bæði verið einstaklega falleg og vel gerð á allan hátt bæði gáfuð og góð við aðra. Já. Og þau eignast þrjú börn. Já. Það Magnús. Já. Og sem að hétt Magnús Sigursson var alnafni afasins. Já. Og síðan það Sigríður Dúa sem heitir þá eftir ömmu minni og Dúa sem var sem sagt faðir Karl sem sagt afa Huldu. Mm. Og svo Ingibjörg Stefani hún var skýrð eftir föðursysti Sigurðar sem að reyndist honum mjög vel eftir að móður hans hafði látist. Og það mynda þeim hérna framan á bókinni. Já, þannig Hulda með börnin sín þrjú. Og hvað voru þau gömul þegar það þau voru myrt? Þau voru 3, 4 og 6 ára. Þetta alveg hryllilegur armleikur. Já, þetta Og móðir Huldu kemur að þeim. Já. Og jarðar dóttur sína og barnabörnin. Já. Sem voru einu barnabörninni þá. Mm-hmm. Og þetta náttúrulega litað hana alla tíð. Já, þetta náttúrulega. Þú talar hana sem ótrúlega sterka manneskju. Já, og það var sko, ég held bara allt sem var búin að gangi gegnum í lífinu fram að þessu hafi hjálpað henni þarna. Þó skilur þú að þetta sé það óyfirstíganlegt að það raunverulega. En samt að ég held það því að ég oft hugsa þetta sérstaklega eftir ég fór að skrifa sko. Að ég held að afi, en samt einhvern veginn við hugsuðum aldrei það, það var alltaf svona amma. Já. Þú veist, það var að hlúað ömmu út af þessu. En ég held að afi minn hafi átt ennþá meira erfitt, af því hann hafi aldrei lent í neinu áfalli. Já. Og svo gerist þetta. Og hún þótti einsvæntum Huldu eins og hann hefði átt hana sjálfur, sko. Já. Þannig að svona eins og segja eftir á, en það er alltaf... En þér finnst að amma þín segir þér Já. Að þú er að skrifa þetta. Mm-hmm. Af hverju heldur það sé? Af hverju heldur með að þú skrifar um þetta? Já, menar ég frekar en einhver annar? Já, til dæmis. Ég veit það ekki. Ég get ekki svarað af hverju það hefur verið, en ég held samt líka, og þetta er líka einhvað sem ég gerði mig bara grein fyrir því ég var að skrifa, kannski var hún alla mín æfa þjálfa mig bara akkurat upp í þetta. Mm. Því að þegar ég einhver 11 ára gömul, þá sendir amma ljóð eftir mig í lesbókinni í Morgunblaðinu. Og allt innu fór ég að sjá það með nýju ljósi, sko, af hverju var hún að segja mér að skrifa, af hverju var hún að segja, þetta er flott, við skulum setja þetta í blöðin, sko, kannski bæði meðvitað og ómeðvitað að þá einhvern veginn er hún að undibúa mig fyrir stærra verk sem hún ætlaði mér. Og hún segi þér þessar sögur, sem að þú ert að skrifa hér. Já, það er sko hún og svo Ástís sem bjó hjá Huldu þegar atburðinu gerðist. Já. Þær eru stæðstu heimildamenn mínir. Já. En svo einnig er ég með upplýsinga frá Áslaugu móðu minni, Já. Frá Æsu sýsti þeirra og frá Grími bróði þeirra. Og svo litlum dreng sem að þarna var besti vinur Magnúsar. Já. En saga eru atburðir og heimildir og alls konar, en saga líka svona sjónarhotn og afstaða og heldur þú að hluti að því frá ömmuðinni sé í bókinni, svona þetta sé bókin sem að hún var að vildi að þú skrifaðir? Ég vona það. Ég vona að mér hefði tekist að gera þetta eins og þær hefði óskað þess. En hvenær dó amma þín? Amma mín dó 1990. Það eru mörg ár síðan. Já. 33 ár. Og nú er bókin að koma út. Já. Þannig að ertu búin að vera með þetta verkefni frá ömmuðinni marga áratí? Sko, þetta er búið að vera með mér eins og ég sagði áðan sko bara frá því að vera einhverjum tvítugt. Að það eru fyrstu glósutna mínar eða punktarnir sem hún er að láta mig skrifa niður eru það gamlir. Og hún var alltaf að bæta í, segja mér meiri sögur, gefa mér fleiri persónuleg bref, svona safnissu til mín. Og hérna, já, sko, náttúrulega fyrst, ég var svo ung og ég var alltaf hvernig á ég að gera þetta, hvernig skrifa mann eitthvað svona.
og sko, svo, já, þetta svona aðeins íta þessu frá mér, ég veit ekki hvernig ég á að gera þetta. Nei. Og svo tekur lífið við og þá alltaf, já, ég þarf að gera þetta eins og amma baði mig Og svo lífið heldur áfram, maður upptekinn og maður kíkir aðeins á þetta, hugsar aðeins meir það, veit það ekki, púntar einhvað meira, byggir smá grind, nei, veit það ekki. Og svona einlega þetta búið að vera, sko, bara í næri því 40 ár. Svo fyrir kannski svona, ætla sig ekki svona 5 ár, nei, minna það kannski svona, svona 3 ár, þá hugsaði ég veiktist, sko. Ég með þarna gigtar og sjálfsónum með sjúkdóm sem heitir lupus, SLE, og hann ræðist bæði á liði og líffæri. Og svona alltaf því ég búin að vera í veikindakasti, þá var ég alltaf að hugsa, nei, nú verður að klára þetta, sko, þú getur ekki bara dáið í burt og ekki gert þetta sem að, og hver á að gera þetta þá? Það engin eftir með þessar upplýsingar. Þannig að ég held að það hafi svona kannski ítt mér til að halda fókusnum betur. Já. Svona seinni árin og vinna að þessu og svona alltaf er mann eldri og þroskari og þá sér mann kannski betri leið hvernig maður skrifa svona sögu án þess að hvað, ég veit ekki hvað mann á að segja, hvað mann á að segja, vera óréttlátur gagnvart neinum, skilurðu. Því ég gerir mér alveg fullkomlega grein fyrir að sigur þar að líka fjölskyldu sem á sárt að binda og þetta viðkvæmt efni. Já, og erfitt að skrifa. Og erfitt að skrifa, já. Ég grét mig sko fyrstu skiptin sem ég fór í gegnum til dæmis fjölskyldubrefi, það eru mörg hundru fjölskyldubref. Það eru nokkur þeirra í bókinni, en stytt, yfirleitt. En sko, ég sat bara og grét mig gegnum bréfin, fyrstu tvö skiptin sem ég skoðaði því ég gat ekki meira. Að þetta, sko, það er svo persónlegt að þetta er fólki mitt, þetta er fólki sem ég elska mest af öllum. Og finna sársaukan þeirra og bara svona lifið þetta eiginlega með þeim í gegnum bréf og skriftir. Það tekur virkilega á. Og svo er atbyrðin náttúrulega, þetta er óendalega óréttlátt. Já. Það er engin leið að... Þú sagðir að á tímanum þegar morðið var framið að þá að við verið litið á að fjölskylda verið eign karlsins. Já. Að bóki kemur út í allt annað öðrum tíma þegar er mikið rætt kynbundu ofbeldi. Já. Finnst þér að þessi saga eigi erindi inn í okkar tíma að þvíleiti? Sko, ég held þessi saga eigi alltaf erindi inn í samfélag Íslands því að þetta er partur af sögu allra þjóðarinnar. Ég efast að það hafi verið nokkur á lífi sem að vissi ekki af þessum atburði eftir að þetta gerðist og það snerti fólk að sjálfsögðu. Og sko, kynbundi ofbeldin er náttúrulega að gerast ennþá þó að það sé kannski með einhverjum öðrum hætti oft eða ekki eins taka niður ja, meira rætt um það núna já, meira rætt um það kemur meira upp sko og þessi, þetta við þorða maðurinn eigi konuna sína kannski ekki jafn mikið í okkar samfélagi eins og var en ég las samt, ég man ekki hvað hún heitir, það er kona sem skrifar einmitt um hérna, family site sem sagt, þegar að eigin menn drepa heilar fjölskyldur þetta var presskona og var ábyggilega í hvort hún var statt hér á Íslandi hún var allan í viðtali einhverju blaði hér og ég keypti bókin hennar og las hana og þetta virtist vera svolítið sterkt einmitt í mannum sem gera svona þetta viðhorf að fjölskyldan sé eign þeirra þannig að það er ekki það að í heiminum eða vestræna heiminum sé þessi hugsun hætt og að þegar að þeir geti ekki lifa lengur að þá hérna eða er fjölskyldunni, verður þess að þeim finnst eitthvað. Já, þetta er eitthvað svona... Óbærileg tilhugsun að fjölskyldan lifi án þeirra. Já, og hann segir það einmitt í bréfinu sem hann skildi eftir til Ástísa. Ég gæti ekki hugsa mér að skilja þau eftir. Sko, hvað er rétt á hann að ákveða það hvort að þau fá að lifið ekki? Þetta er alveg agalega, manni finnst þetta agalega, ég veit ekki hvað að segja, mikil hugsana vill að. Herðu, Sigríður Dúa, kæra þekki verið að koma hingað og segja okkur eilítið frá sögunni sem að þú ert búin að vera liggur við all ævi að skrifa. Kæra þekki. Takk fyrir. Og við ætlum að halda áfram hérna við Rauðaborðið og reyna að skilja samfélagi sem við lögum í
svo kannski bara lífið sjálft eftir augnablik. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, hérna í lokinu á rauðaborðinu ætlum við að hafa viðtal sem eiginlega tvöfalt viðtal. Þannig að Lóa Björk Björnsdóttir sem er með lestina á Rás 1 vildi koma hingað og fræðast samstöðuna og spjalla við mig. En það bara svo mikið að gera hjá okkur að ég spurði hvort hún vildi ekki bara koma og taka viðtalið hérna við rauðaborðið og við getum þá notað það sem efni þátti líka. Og þú félst að þetta... Jú, já, ég var búin að hugsa þetta. Ég hef hugsað áður að þarna að ég ætti að koma til þín og reyna að taka viðtalið við þig í rauðaborðinu eða eitthvað en taka það upp hvernig það er að mæti við rauðaborðið, sko. Já. En ég líka, þú veist, mér veist það líka hvernig svolítið svona lýsandi fyrir það eila ástæðan fyrir ég vildi koma að tala við þig er bara að það er svo ótrúlega mikil framleiðsla hérna. Já. Þú veist, það er svo mikið efni sem þú býr til. Það er bara hans út af þessu að við látum engan hérna tíma ónótaðan. Þannig að ef að allt sem er mögulegt að draga hingað rauðaborðinu, það gerir við. Hvað þarfstu að fylla marga klukkutíma af efni á dag? Ég er náttúrulega ekki einn í þessu en við erum með marga þetta í og svona markmið okkar núna með að við erum í útvarpi, eftir að fórum í útvarpið, að við þurfum að framlega svona 3 tíma á dag. Og ég held fyrst að, já, það er bara eins og bítið, þú veist að ég byrja þeir ekki þarna eitthvað tíma fyrir 7 og eru til 10 eða eitthvað svona, cirka, er ekki svona 3 tímar. Svo, þannig að við fórum og framlutum bara 3 tíma dag. Svo fór ég að skoða þetta að sko netto viðtölunir á þeim eru bara klukkutíma dag, hittir bara músík og auglýsingar og eitthvað svona. Og frettir og erla. Ja, þannig að við föttum ekki hvað við vorum að gera það þegar við settum markið á 3 tíma. Og þetta viðtal, það fer, við erum að taka þetta upp í vídeo. Sendum út á Facebook. Og hvert fyrir þetta fyrst? Þetta fer á Facebook og YouTube og sem semst vídeo podcast eða eitthvað, veitum við kallað. Og við streymum því þar, svo fer þetta inn í podcast og svo getur bæði valið að fylgjast með samstöðinni, þá fyrir alla þættina sem er samstöðinni eða rauðaborðinni, þá fyrir bara rauðaborðið eða hvort ekki. Og svo fyrir þetta í útvarp 89.1 á höfuðborgarsvæðinu og líka þetta nálgast að í spilaranum sem er bæði app og hérna app og bara á netinu spilari.is, það getur fundið samstöðina. Við vorum búin að gera eitthvað dýr. Og svo ætlum við að fara í sjónvarpið. Við erum eiginlega að safna áskrifendur núna til þess að komast í sjónvarpið og ég býst við náum því kannski innan svona 3 vikna og þá verðum við bara með kvöldaskrá rauðaborðið og svo aðrið þættir. Og sömuleiti er sko formið á þessu við byrjuðum með rauðaborðið alltaf klán 8 á kvöldin. En það er svona kvöldaskrá sem hentar ágætlega til endurflutnings. En svo erum við byrjaðir að svona taka svona slottið klukkan 16 á daginn. Sem ég þá hugsa meira fyrir útvarpið og umferðina. Mm-hmm. Það er við til þess með vikuskamt. Þess að förum við frétti vikunar, við erum byrjar að búa til svona þætti þar. Og svo erum við líka með svona síðkvöldsþætti, sem er svona rólindislegri að spjall. Það þetta bara þróst. Sko, ok, þú veist, en áttu ég ekki að spyrja því líka? Þú áttir að fá að spyrja mig tilbaka. Hvað ætlum við að gera við þess að lest? Hvað segirðu? Hvað ætlum við að gera við lest? Voru ekki með 1000. þáttur með daginn? Jú, 1000. þáttur var í gær. Já. Og hvað er hverju spurningin? Hvað ætlum við að gera með lestina? Ég gera með lestina. Hvert þessi lest að fara? Af því að þetta er ekki alveg sami þáttur og byrjaði. Mm. Ég man, var ekki Eiríkur sem byrjaði með hann? Jú, Eiríkur Guðmundsson byrjaði með hann ásamt Önnu Gyðu, Sigur Gísladóttur. Svo tók við Kristján Guðjónsson og Anna Marsibyl Klásen. Kristján er ennþá. Og já, ég er hérna með honum og ég held að hann breytist bara þegar þáttastjórnendur breytast. Já, með ég man eftir fyrst að þá var maður veltað fyrir hvað það væri og hljómaði svona eins og það væri kannski svona menningin fyrir utan sko hérna þá menningu sem að Víðsjá vill hafa. Mm-hmm. Meira svona netinu, meiri dægur menning, meira svona pop og eitthvað svona, svona menningaþáttur. Mér finnst þetta að verða alltaf meira og meiri svona samfélagsþáttur, ekki síst. Með þér og, og Kristjáni líka, þeir eru bæði með mikinn áhuga á samfélagsmálum. Já, einmitt, en svo er líka, er ekki svolítið erft stundum að greina á milli, sko, hvað, þarna, samfélagsmála og menningar. Já. Og þegar listamenn
eru líka fjalla um samfélagsmál og já, þetta já. Minnst það bara alltaf að tengt einhvern veginn. Já, það þér finnst það. Það ekki alltaf í umfjölluninni. Segjum til dæmis bara, við fjöllum hérna stundum bækur og mér finnst við að gera það öðruvísi heldur en ef þetta væri bókmentaþáttur eða svona kiljan eða eitthvað svolítið sem fjallar það sem bók og svona svolítið stilt upp svona eins og það sé til enga neyslu, svona enganlega neysla að lesa bókina svolítið talað þú veist þessi að nautna því að lesa en við reynum bara að fjalla sko efni bókarinnar að bóki sig innleginn í sko samfélagsumræðuna. Já, einmitt, sko þetta fæmur svolítið að hugsa sko einmitt bara samstöðuna og bara ritstjórnastefnuna hérna út af því að þú kannski þú veist að bera saman einhverja umfjöllun sem á ríkismiðli og öðrum fjölmiðlum þar sem búið að móta einhverja ritstjórnastefnu og það einhverja pælingar og hér ríkir algjört málfrelsi og skoðanafrelsi. Þú veist, og maður veltið fyrir sér, þú veist, það með þetta ákvörður. Er ekki málfrelsi og rúf? Jú, en það er alveg þannig, en þú veist, þetta við erum í ólíkum stöðum að vinna fyrir þarna, þú vinnur fyrir í rauninu bara sjálfa þig. Já, og þeir sem eru hérna með þætti, að ég, sko að því að þetta svona hálfa atunum mennska, við getum borga fólki svona bara ekki full laun og þetta ekki af hugsunastarfi. Og þeir sem gangast inn á það að vera að búa til efni hérna, sumir eru bara að gefa vinnu sína og aðri fá ykkur á svona hérna, smá þóknum fyrir það. Þá hefur náttúrulega, hefur maður ekkert átrútt að dyfi fólki, þannig að fólk bara fara að gera það sem það vill. Það er ekki sem að getur sagt, þú veist, hérna, já, þú varst nú ráðin til að gera þetta, af því að það er í leikinn ráðin, þannig að þetta er svolítið svona kannski kaotist. Þú veist, hérna, Oddný Eir sem með hérna, á sunnundasmótnum mótmæl í morgumat eða friðaviðræður, það er eins og ekki alveg klart á því hvort þáttur heitir það er bara eftir í hvernig skapi hún er í að hún bara býr til eitthvað svona þátt sem að meikar sens í hennar haus sko. Við erum ekki og sumuleiti ef þetta væri sem að bara samstöðum væri orðin fullorðin þá er náttúrulega 85% af öllu sem gert er einhvern veginn þannig og er allt í lagi. Þú þarft ekki að hafa áhyggjur að því. Og þú þarft kannski stundum að hafa einhvern veginn, já, býttu erum við ekki aðeins svo mikið að fjallum þetta eða mættum við ekki að gera aðeins meira þessu. Þannig að raunverulega er sko ritstýring alltaf svona tildurlega svona veik. Besta leiðin er að hérna, allir njóti sín í vinnunni og gera það sem við dættur í hug. Og þar með ég má bara gera sem að þetta er ég. Þú spyrir mig núna. Það koma að þér. Hvernig virkar þetta ykkur? Finnst þér að þú sett að búa til inn í eitthvað form sem að þú átt ekki að? Já, hvort spurning. Hvort ég sé að búa til inn í eitthvað form sem ég á ekki? Átt þú lestina? Já, ég veit það ekki. Þú veist, á ég lestina þetta er náttúrulega eitthvað sem við erum búin að vera velta fyrir okkur bara, þú veist filmula maðurinn og þú veist, er stað okkar erum við að taka mikið pláss inn í efninu þegar við blöndum okkur inn í það við fáum mjög mikið að viðmælendum og það er ekki alltaf þannig að okkar sjónarhorn komi endilega málinu við eða sé áhugavert fyrir einhvern annan að heyra hvað okkur finnst. En þið umfram kannski marga rúf leifið ykkur þetta að þið segið hlustandunum að þið eru að fjalla þetta vegna þess að þið voruð að hugsa eitthvað og það eitthvað tiltekið mál áreitir ykkur á ykkur hátt. Ekkur þið varstu með halkina saumaklub með vinkonu þínum eða ekki? Jú, bókaklubin. Bókaklubin, það er svona dæmi það sem að þú ert að fara svolítið út úr hlutverkinu sem svona bara hlutlaus sálarlaus spyrjandi og leifaður að vera einhverju hold og blóði og ég er að gera þetta sama hér því að hlutverki að vera svona hlutlaus algjörlega eða bara eitthvað eins og rödda ofan eða eitthvað virkar ekki alveg ég held að séu ekki bara við heldur bara fjölmjölu fólk út allan heim að hugsa þetta því að valdið sem að var gefið til þess að vera þessi rödd á ofan er svolítið farið. Já, einmitt. Eð, veist, við vorum að velta þessu fyrir okkur um daginn með þarna, nýjan fjölmiðil ritstjóra.is sem er þú veist sem er bara blogg síða einmitt
en svo samstöðum byrjar þannig, hún byrjar sem í rauninni þinn fjölmiðl. Nei, ekki. Ég myndi ekki segja það. Ég myndi segja að vera munur á þessu. Ok. Menna þess að hann, hérna, hann Másson, Snorri Másson, hann byrjar bara að messa þarna eins og í viku og skrifa fréttir út frá sínu sjónvarni. Samstöðum byrjaði eiginlega fyrir svona, byrjaði í COVID og þá var það þannig að þegar fyrsta lokunin var, við vorum eitthvað svona pælið í að byrja með eitthvað, ég held að við tekið tvö viðtöl áður en það var lokað og það sem að gerðist þar að þetta var eiginlega svona umræðu bara vettvangur og upphafspunkturinn var alltaf svona Betur, hvað að gerast hérna hjá okkur? Hvaða merkingu hefur þetta, þú veist? Hvaða áhrif verður þetta að hafa á okkur, þú veist, þessi farsótt að erum við komin inn í kreppu og svona eins og spönsku veikina og eitthvað svona og við erum ekki ennþá búin að gera upp hrunið og þú veist, hvað erum við sem samfélag? Þannig að þetta byrjaði á svona samtali og voru alltaf fjóri, fimm og eitthvað sex gestir þannig að það var alltaf sko, svona umræðu vettvangur. Það var ekki hérna messa frá ritstjórnum og ég held að þessi ekki ennþá að byrja sko. Messar aldrei? Nei, ég hef búin að messa bara svo mikið sko. En ég hef ekki, það er ekkert á samstöðunni sem er svona, ég skrif ekki greinar á samstöðuna sko, skoðanagreinar síðan þegar ég skrifaði skoðanagreinar þá sendi ég það á vísi sko. Þannig ég hef ekki notað en svo er ég alltaf eins og ég var að segja hann hérna, að þreifa áfram í því Hver er svona eðlileg staða spyrils í dag? Af því ég lít svo á að sko gamla dómkirkjan, það sem að fjölmiðla mættu og segja sannleika að segja yður, þú veist, í nafni eitthvað svona algild sannleika sé hrunin. Og þá ertu orðin einstaklingu sem að spyrja. Og ég ætla þá jakka það sem ég með svona flokksmerkið í jakkanum. Og hérna, einhvern tímann tók ég það úr, þú veist þegar ég fór í rauðaborðið og svo hætti því. Það því mér finnst það bara, sá sem að spyr er bara ég og þú veist að maður á ekkert aðgreina endilega sko persónuna frá umfjöldunefninu. Ég held að það sé hlutverk okkar er að endur skapa hlutverk fjölmiðlamannsins sem að hæfir betur okkur tíma og mér finnst þið vera að gera það. En þetta er samt ekkert svona stöðu að hugsa þetta sko. Út af því að, ég meina, við erum hjá RÚF og þarna, einmitt, hversu langt getum að fara í að útvarpa skoðunni sínum, þú veist, er það öllum viðkomandi. Þannig að þetta er svona, maður þarf svona að vera í ykkur jafnvægi. Já, en þetta og er sama með hér, af því að sömuleit eru fjölmiðlar svona eins og stefnumót. Þú veist, þarna, spyrillinn hittir viðmælendan og áhrendunar á ykkur tildurnu svæði og allir þurfa að vita svona sirka hvað þetta er. Og þess vegna þegar þetta rauðaborð sem við sittum hérna að við byrjuðum, sendum þetta út bara í, eins og í elsbytustokk, bara á Zoomi, bara á Facebook og þetta var eiginlega, en engi geta gíska og þetta geta orðið fjölmiðl. En sá tími, þess að verum að móta raunlega stefnumótið, hvernig talar við rauðaborðið, þú veist, hvernig er svona sjónarhóttnið og það tekur bara tíma að byggja það upp. Og þannig að ég held að hafi verið ágætt svona Þú segjum alltaf að breyta eitthvað fjölmjölum, þá sé ágætt að vera eitthvað bara til hlýðar, bara í svona æfingabúðum og við erum svo fátæk að venjuleg fjölmjöl myndi sko hanna sig, búa eitthvað til, æfa eitthvað og svo að lánsa því með eitthvað gríðarlegu sko fjárfestingu við eigum enga pening sko, þannig við æfum okkur bara fyrir hundumanna fótum. En þetta með því að svona þróa hvernig samtalið er við rauðaborðið svona lengi, held ég að við sko reynst bara samstöðunni vel þegar við síðan sko fjölgum þáttum lengjum þætti, förum á fleiri svæði og annars líkt. Ég meina, þú veist náttúrulega ekkert að hérna, byrja stíðu þinn fyrstu spór hérna í fjölmjölum hér sko, það er ekki eins og þú ert búin að vera lengi blaðamaður og kannt að spyrja spurninga og kannt að tala þannig að það er ekki eins og þú hefur verið að koma hérna alveg ómótaður upp. Jó, en það sem við gerum hér er ekki eitthvað sem ég gæti gert á RÚF eða á Bylgjunni eða þannig þú þarf alltaf að búa til vettvangir sko. Þetta er öðruvísi. En ég er að belta okay, með þetta með að þið eru í lestinni. Já. Með ekki bara stela þessum lestaklefa. Bara að læsa og hafa þetta bara eins og þið viljið. Einmitt. Þurfið þið eitthvað að vera að velta því að ég get alveg sett þér. Lestastjórinn hann veit ekkit hvað þetta varar. Ég held að segja engin svona efnisleg stjórn á RÚF, sko. Ég upplifði ekki þenni, sko. Ég held að RÚF er bara svona hrætt við að fara út af spórinu.
en ég veit ekki hvað er það að fara út á spórinu fyrir rúf að hringi ykkur inn og þú með þáfellsíki eða eitthvað þá segir þau bara hringdi Eirík Rögvaldsson eða eitthvað ég, ég ætla bara að hafa þáfellsíki þess og þetta ef ég vil það ég veit að hvað þarf að fara út á spórinu Einmitt. Ok, betur, hver spurningin? Á, í ræði ég mér ekki bara sjálf? Já, okkur að taki ekki bara lestina og segi bara hérna, velkomin lestina sem að er þáttur hérna, okkar tveggja mm-hmm. sem að vilt svo til að þið sendur út á rúf. Mm-hmm. En ég menna, er það ekki bara nokkuð en þannig? Ég held að. Þannig að því að þú veit að segja, sko, mm-hmm. að því að vera að spyrja þig, mm-hmm. hvort að þið séð að yrkja inn í eitthvað sko form sem að er, Já, sem að rúf er eða rúf á. Mm-hmm. Ég held að við hugsa sko meira Lesta ræningin Já, ég held að sko, við hugsa meira sko stafræna á móti línulegu dagskráni það eitt sem við veltum mikið fyrir okkur sko. Just, ég upplifi ekki mikla ritstjórn að Nú. Ofan Ég held að við bara ekki þegar við engan á að þessu sko. Já, Þeir séu ég... aðalega þessum stýrarúf eru aðalega passa að það kom ekki eitthvað vesinn upp Ég held ekki, ég held að sé ekki endilega þannig, sko. Ég, hérna... Hefurðu fengið rós svona frá yfirstöndinni? Ekkur í útarsráði hringti því? Útarsráði, ég veit ekki hvort að útarsráð hafi eitthvað að gera. Nei. Ég finn ekki neitt fyrir útarsráði, allavega sjálf. En það er allavega ekki fundir. Ég hef verið á fjölmunum, mm-hmm. það sem er svona, heyrðu, komið hérna saman og hérna, þú veist, hvað er að gerast í samfélaginu? Mm-hmm. Mm. Hvernig ætlum við að fjallum þetta samfélag sem við erum í? Ég held að sé ekki svona fundir á rúf, sko. Ritstjórnafundir. Já, þið erum með svona fundi í lestinni. Já, við erum í ritstjórn. Einmitt, sko. Þannig að ég get náttúrulega ekki, ég að vinna hjá rúf, en ég get alls ekki tala einhvern veginn það hvernig allt gengur þar eða reki þar. Ég í mínu hotni, ég veist, skilur, ég í litlu hotni ég reyna að samfæra um það að þú mátti eða gera hvað sem við það já, ég held að við séum bara að því nokkuð neginn sko, ég myndi bara gleyma rúf, ég myndi bara hætta nefna rúf og segja bara velkomin í lestina þáttu nokkar ég nefna aldrei rúf nema núna sko, þarna þú veist, það sem ég að hugsa er bara út af því að við þarna, af hverju má ekki kalla samstöðuna sósialískan miðl, við erum hérna Þú veist, í sama einhvern veginn, sama alveg. Húsi og sósialistaflokkurinn, þú stofnar sósialistaflokkinn. Við erum ekki sama húsi og pepp, fólki fátækt já, og leiða samtökinn. Já, og svo hérna, þú stofnar sósialistaflokkinn, þú stofnar samstöðina, þú veist með sósialistanæluna, þú veist, þetta heitir rauðaborðið. Af hverju, þú veist, er einhver raunin aðgreining á milli sósialistaflokksins og svo rauðaborðsins og samstöðarnar, er þetta ekki alltaf sama? Þú veist, Nei, hann eitt er fjölmiðl Já, er hann ekki smá í eigu flokksins? Eða reikin af flokknum? Já, það er hluti af ríkistyrknum Við fáum ríkistyrk mm-hmm. sem að, við tökum við að Bjarna Ben hann alltaf kvarti við hérna, helmingurinn fer í vorstjörnuna sem hefur meðal annars styrkt leigjendarsamtökin og fleiri félagarsamtök í svona sinni hagsmannabaratúr helmingurinn fer til þess að byggja upp fjölmiðla mm-hmm. og það hefur farið í samstöðina En samstöðin náttúrulega ekki flokkur. Samstöðin fjölmiðl. Mm. Svo, en ekki sama fólk á báðum stöðu? Þú ert svo, manst ekki eftir flokksblóðuna með það? Voru það allt farin, bara þjóðvilinn og alþýðublaðið? Já, ég hef alveg heyrt þessir flokksblöðun. En það var við tökum þarna svo alþýðubandalagið. Þeir heldu út í hérna, þjóðvilunum. Mm-hmm. Og þjóðvilinn var bara rekin eins og fjölmiðl. Mm-hmm. En það vissu allir svona sirka hvar hann stóð og hvaðan hann horfði á samfélagið. Og hann horfði á samfélagið kannski frá svipuðum stað og alþýðubandalagið. Og hefði þarlegandi áhuga á fátakara fólki sem að mokkinaði engan áhuga á og þú veist, hefði áhuga á leikskólamálum og kvenréttindum og var ekki stuðningsmaður hérna bandaríkja hers í Vietnam og alls konar svona hefði svona sambærilegar afstöðu, lífsafstöðu og félagar í alþýðubandalaginu en þjóðviljinn var ekki alþýðubandalagið eða öfugt, þetta er bara sikkur hlutur en eins og við hérna styðjum leigjandasamtökin en flokkurinn er ekki leigjandasamtökin því að það er bara eðlilegt að leigjendur séu í sinni baráttu í leigjandasamtökunum mm-hmm. Og svo hérna búum við til hérna fjölmiðl sem að lítur bara svo leiðilt að segja þetta í einn lögmálum að hljómar eitthvað svo aftalega. En af hverju má þó ekki kalla hann sósilskan fjölmiðl? Ég er ekkert kvartað yfir. Jú, þú kvartað er yfir því á netinu. Nei, þú sagðir þetta ekkert í mann.
við þetta var í lestinni, þá vorum við var bara lestin. Baráttuna um Ísland já. Og þarna það var bara lestin og mér varst það áhugavert að þú skildir taka því svona illa að við hefðum lýst samstöðinu sem sósælsku miðli þegar það er svo augljóst að hann sé það. Sko, ég tók því ekki illa. Ok. En ég tók eftir þessu. Já. Og ég skrifaði eitthvað á Facebook að samstöðin hefur verið kallaður sósælsku miðl. Já. En hins vegar ef að morgunblaði væri nefnt þá var það ekki kallað síð nýfrjálsíkjulegur auðvaldsmiðl eða eitthvað kapitalískur miðl. Þannig að við fengum sko merkinguna, þannig að sem að ég var ekki að kvarta yfir að við fengjum hana, ég er að kvarta yfir því að fyrirbreyðin svo morgunblaðið og viðskiptablaðið sem að reka sko stífan, harðan áróður í stéttabaróttunni. Mm. Við erum í stéttabaróttu fyrir hönd hinn að fátöku og láglauna fólks, en þeir sem eru í stéttabaróttunni fyrir hönd hinn að ríku og öflugu, að þeir eru bara nefndir sem bara venjulegu fjölmiðlar, á meðan að við þurfum að fá einhverja svona Erna merkingu. Já, ég bara ég held ég eila... sé ósamála, sko. Ég held að mokkin hafi líka skýrskotanir sem að Algjörlega. Sem að þarna, ég meina, kannski ekkert mikið minnst á út því að það verðist kannski líka augum uppi, þú veist. Það veit allir hver á morgunblaðið, það veit allir hver er ritstjórar þar. Mm. En heldur og samstöðinu fyrir eitthvað nýr meðill. Já. Heldur að í rúfirði ekkert maður sagt, sko, í morgunblaðin í dag sem er auðvaldsmiðill, var þetta sagt? Efnast ekki, sko. Þeir komast alltaf upp með að, sko, það að vera pólitískur er að hafa skoðanir sem er ekki þeirra, en að vera ópólitískur er að vera sjálfstæðismöður, lesa mongan. Það var út af þessu sem ég var að skrifa. Kannski var ég bara ávarpa inn í eitthvað svona, kannski var ég ávarpa Hannes Hólmsteinn eitthvað, sko. En ég skrifa á margt, sko, og margt í hálkæringi og sem að hentar ekki á Facebook, sko. Stundum er að reyna að vera kaldtæðin eða fyndin og sem er ekkit sniðut, sko. En það er hlutið af blaðamennskunum, ég finnst alltaf að maður verið að passa sig þegar maður er blaðamaður, að við halda að hafa alls konar tón. Maður á ekki alltaf að vera sko íbygginn og ígrundaður, heldur má maður líka að vera kærulaus, kjánalegur. Mm-hmm. Ég samanlega því. Já, þannig að... Sko, ég skrifaði niður fullt af spurningum, ég er búin að spyrja þeim meira og ég finn strax sko að þegar þú spyrð mig, já. Þá langar mig bara að tala í þinn mikrofón og ekki í minn, skilur, ég finn það alveg, ég veit ekki hvort að þú setja upplega það sama, það sem skrítið að vera spurður út í, þú veist, það sem við erum að tala með einhvern veginn í þínum þætti og svo ég í mínum þætti. Ég er líka leiðilug, ég að spyrja svolítið mikið um rúf, sko, en af hverju ertu í fjölmjölum? Akkur er ég í fjölmjölum? Já, ég sá þið fyrst á sviði sem hérna uppistandara. Já, sko, ég eiginlega bara endaði hérna. Hérna, ég held að... En var það sótt um þig eða sóttið þú um? Það, sko, á rúf, ég náttúrulega byrjaði á 101 og þá var ég sótt. Inn á rúf? Inn á 101 og svo af 101 yfir á rúf. Sótt? Svona bæði og, ég sóttist eftir ég og það var sóttist eftir mér, það var bara svona einhvern veginn að báða að búa. Þá var einhvern veginn í COVID og þá var ég alveg búin að gefast upp á sviðslistum og sjónvarpi, ég fatt að mér er ekkert gaman að vera fyrir fram að myndavel. Þannig að væri til ég að vera ekki fyrir fram að myndavel núna, finnst miklu betra bara að tala í mikrofón. Og já, og ég ákvað, veist, þetta á ágætlega við mér, mér finnst þetta skemmtilegt, þetta er þarna, veist, það sem ég hef áhuga á og ég hafði áhuga á þegar ég fór í listaháskóla, þú veist, en þann fáir sem vinna í fjölmjölum sem hafa mennta sig beinlinis í sko, fjölmjölafræði, þú veist, það koma allir einhvern veginn annars staða frá. Fjölmjölafræði er náttúrulega ekki góð leið til þess að mennta sig fyrir að búa til efni, af því það er bara félagsfræði sko, áhrif fjölmjöla. En svo blaðamennsku nám, en ég meina ég kem úr einhverju öðru og ég hefði ekki séð fyrir mér að vera blaðamaður eða fjölmiðlamaður eða hvað sem það er, dagskrárgerðarkona, mér finnst það áhugavert og mér finnst það gaman og þarna, það sameinar áhugamáli mín sem er bara kannski samfélagið list. Ég hefði haldið að leikhúsið væri lang sterkasti miðlinn, þar sem að allir eru lokaði bara inn í herbygginu. Og en þú skynjar raunverulega hvernig fólki líður. En hefur þá tilfinninguna að leikhúsið sé eitthvað sérstaklega sterkur miðl? Ég er alltaf hérna... Í dag? Já, ég... Nei, það er það ekki. En ég trúi því að það verði það, sko.
En ég er með alls konar hugmyndir. Ég held til þess að óperan muni koma aftur. Mm-hmm. Af því að samtalsformið henni, það sem er svona eintalsálarinnar, mm-hmm. en fólk er raunvilega ekki að tala saman, að það hendi, við þyrftum að ná svoleiðiskabla, það sem við myndum öll bara tala úr innan úr sálinu okkar. Og mér finnst þess að vegna þess að það er svolítið fjarlæði í fjölmjölum. Þú veist, við erum að tala saman og svo höfum svona einhverja óljósa hugmyndum að sé einhverja lusta þarna, en við skynjum það ekki og kannski eigum við ekki að hafa of skýra hugmyndum hver það er. Þannig að mér dætti í hug að, hérna, að leikhúsi væri bara einhvern veginn sterkara þannig að þetta væri áverðundur inni. En ég er skítrættu við fólk, sko. Mér finnst alltaf að ég vera í svona einhverju skjóli og bakveg svona rautt borð og Já, það fínt að fá ekki viðbröðun strax, en ég meina, hver kemst í leikhús, hver getur búið til leikhús, þú veist, það er mjög sterkur miðl sem er kannski mjög vannýttur. Já, og kannski er ónýttur. Já, kannski. Mikael Torfason sagði þetta eftir mann, fyrir ykkur, ég heyrði í ykkur viðtali, bara til dæna nýlega, hann sagði þetta hættur að búa til eitthvað fyrir leikhús, því það verið leiðilegast að fólk ekki heimi, það verið sess að hérna, efnaða fólkið í Evrópu. Mm-hmm. sem hefði engar áhyggjur sem er sætið þarna og vildi fá skemmtun mm-hmm. því að en þá náttúrulega þarftu bara að fara og búa til leikhús fyrir sko venjulegt fólk tróða leikhús en einhvers annars þar og listgreinar hafa oft rakist út úr sínu svæði þetta sama fólk þetta þess hendi nútíma tónlistinni út úr tónlistarsölunum hana, eftir að LP-platan kom mm-hmm. og þá kom þetta fólk og heimtaði að fá að hlusta á það sem að hafði verið að hlusta á heima og það var ekkert pláss fyrir nýja músík og þá fóru menn í, með nýja músíkina bara í myndlistagallerín eða eitthvað stöðra að leita eitthvað vettvangi kannski það leikur sér bara að finna sér losna við þetta fólk því að ég trúi sjálfig að hérna, því að sko, salurinn stjórnar efninu og það gerir það líka við fjölmiðla getur verið stór hættulur og ég veit í hvernig eitthvað tekst að vera inn á rása eitt sem að maður myndi halda að væri svona frekar gamalt hlustundahópur ég og eldri Já, einmitt Já, ég sko talandi það, ég meina ég fór ekki að hlusta almennlega samstöðuna fyrr nú kom á FM-tíðnina út af því að þá geti ég haft hann í útvarpinu og út af því að mér finnst ekkert gaman að hlusta alltaf allt í símanum þannig að ég stilla samstöðuna í eldhúsinu heima og það er einhver umræða að eiga sér staðirna en ég er svo forvitin að sko vita af hverju þú ákveður eða þið hérna í samstöðinu ákveðuð að fara yfir á FM-tíðni þegar sko það er allir að hugsa stafrænt. Já. Það vilja allir í rauninni gera það sem þið gerir hérna með vídeoanum ykkar og hérna, það sé að horfa meðan maður hlustar og þú veist, það er einhvern veginn, framtíðin sem allir eru að tala framtíð fjölmiðlunar er, þú veist, efni fyrir netið í formi sem við getum neitt á netinu, en þið eru ákveða sko að fara í tvo meðla eða neða, svona tvo vettfanga sem að þú veist, sjónvarpið og FM sem fólk er að hleypa í burtu frá þú veist, út af því að þarna tíma þessir fólk segir að tíma þessir liðin en svo upplifum að kannski eitthvað annað ég er svona velt þessu fyrir mér Já, það málið er náttúrulega að það er allir að reyna að vera gáfaðir sko og sjá eitthvað fyrir, en það er ekki klókt, það er ekki gáfulegt Þess vegna eru við eiginlega að vera með hérna, Pál Postula, reynið allt og haldið því sem gott er. Við búum til svona efni og raunverulega er efni bara þetta samtal hér. Mm-hmm. Svo sendum við út á Facebook og YouTube og í útvarp og í podcast og í sjónvarp. Skiptir okkur einhver máli í sjónvarp, sko. Við erum ekki að veðja á þróun fjölmiðlunar og ég held að sko út um allan heim. Þá er því að fjölmiðlunar eru bara að hrynja og eru hundir og við erum bara í runinu þeirra. Að ætla einhvern veginn að leysa gátunum það hverju lausnin af fjölmiðlunum ég bara dittið ekki hug að reyna það eins og sko. Því að þú veist að það er allir út um allan heim að reyna að lista og það er engin nálægt lausninni þú veist, maður sér það ekki auðvitað er þannig að það er orðið til eins og í podcasti þú veist, það er opnað svona einhverja gátir en það er ekki þannig að hún leysi sko allan vanda það, þú veist, hvernig við eigum í samtali samfélagi sem við lögum í. Þannig þetta er nú, þetta er eiginlega bara þannig að ekki reyna að hugsa sko hver tæknilega lausnin er. Því að ég held að sé alveg mikilvægt að reyna að leita að því sko hvernig tölum við saman. Og sem að ég mjög, held ég sé bara spennandi fyrir fjölmjöla fólk í dag. Hvernig er debatt í dag? Því að ykkur leiti hefur samfélagi hafnað svona þessu hneggi, það sem eru fólk á ólíkum skoðunum að hneggja hvort annað.
algjörlega innihaldslaust. Hvernig getum við náð að láta fólk sem bara með mjög ólíka lífsskoðanir tala saman? Það alls konar svona verkefni sem eru, þú veist, svona í mýkri hliðinni heldur en að hérna, hvernig dreifileginn virkar. Mm. En hvað heldur að sé hlusta á ykkur í podcasti eða í streymaðir í þetta sko? Eða þessi endursýningun, rosalega er þetta endurflutt oft. Mm, ég veit. Já, endurflutningurinn, hann er, hérna, það er fólki sem hlustar á tíðnina sem kannski hlustar á pælir í endurflutningi. Sjáu þið hvað er mikið hlaðið niður af ykkar þetta? Já, ég hef ekki skoða tölunar neitt svakalega verið, sko. Mm. En það er, jú, það er bæðið hlustað í streymi og svo, hérna, á FM. Og hver er að hlusta? Hver er að hlusta? Góð spurning. Ég veit það ekki alveg, sko. Ég hef ekki alveg nógu góða tilfinningu fyrir því. Hver hlustar, sko. En þarna, meðal aldur hlustandi Rásar 1 er hár. Það er alveg þannig. Ég er hlustandi Rásar 1. Mm-hmm. Og ég held að sé, ég var að byrja að hlusta útvarp áður en að Rás 2 kom. Þannig að ég er ekki svona Rás 2 kynslan. Ég er frekar, sko, Rás 1. Mm-hmm. Með líka bara temp búiðar og svona á bara betur við skaplindi mitt, sko. Þetta svona rólega tempó. Mm-hmm. Og þessum er ég líka hrifin af svona podcastum mm-hmm. þessum er rólega tempó. Mm-hmm. En svo líka eitt sem að podcasti gerir, af því að sumulit erum við að vinna með formið podcast, þótt að við séum með streyma að dagskrá. Skilu, af því streymar í dagskrá þar sem er svona send út að þá ertu með bara alla sem er í símanum, neyjaðna í bílnum sínum fastir í umferðinni. Og það getur verið fólk sem hefur áhuga á því sem það gera, engan áhuga við að gera, semi áhuga. Og þar leiðandi þá leiðir það oft í svona broadcasti að reyna að hafa allt frekar stutt og hérna, skipta fljótt efni til þess að missir ekki áhörðuna frá þér. Mm-hmm. Podcast er öðruvísi því að þá kemur enginn inn nema að hafa valið að vera í salnum. Sko. Og þar leiðandi allt í þá opnast svona gátt að tala öðruvísi hlutina. Mm-hmm. Og við viljum vera þar frekar að tala við fáa en af fullri alvöru heldur en að vera með marga í salnum en náur um ekki að segja raskat í bala sko. Mm-hmm. Þið eru þarna einhversta mitt á milli sko. Í lestinni. Einmitt. Minst þetta er sko, þetta er fín lokaorð fyrir mig. Ég þarf bráðum eins og þú að fara að klippa þetta og koma svo í já, í streymi og á bylgjurnar. Ég sendi þetta rátt út. Já. Það er kannski munur, en ég munum eitthvað klippi það. Ja. Veistu okkur við sendum allt rátt út bara? Þess bara tíma. Já, við erum bara kjarnið að klippa þetta. Sko. Nei, einmitt. Þetta er í kvöld, held ég sé þáttunum með 502 á Rauðabrunni. Einmitt. Og hann er stundu tekinu upp eins og við erum að taka þetta upp fyrirfram. En hérna, við erum aldrei klippið þetta. En hvað ef eitthvað gerist? Það er bara að gerist það. Eitthvað verið hóstakast eða... Einhvern veginn fekk ég sem ekki hóstakast að það er runnu tár niður auguna á mér. Sko, og þá verða bara þannig. Þú veist að því að ég meina, og ég, sömuleiti, ég er að vera að velta fyrir mig hvort við eftum að nota það, að segja þetta að við erum svona casual TV, að því verum að fara í sjónvarp. Mm-hmm. Þú veist, ég er ekki með bindi hérna og þú ert bara í peysu og, og þú ert með headphone og ég veit ekki að hverju, vill fólk virkilega hafa sjónvarp það sem allir eru sko, uppstrílaðir og mæta, þú veist hvaða Nei, ég held ekki. Nei, ég held ekki. Sko, einmitt, ég held að fólk hérna fílega, sko. En, og eitthvað sulla niður og það bara gerir það. En ég meina, þú veist, þú hlýtur að taka, þetta er 502 þættir, þú veist, þú hlýtur að taka leiðileg viðtöl og hlýtur að taka léleg viðtöl, þú hérna undirbýrað ekki spurningar, þú tekur þetta spontant, skilur, hvað hérna, hvað þú tekur bara hörmulegt viðtal og eina leiðin til að bjarga þig er að taka út lélegu svörin og... Það var það bara En hvað það kom of margir lélegir í röð og þú veist, missur ekki hlustendur þá? Ég man ekki eftir einu, mér, það er sko, þetta er bara í bóði, þetta er bara það sem það er. Mm-hmm. Og sömuleiti, eins og þannig, ég tek mjög löng vitur um helgar, mm-hmm. sem að, ég held að síðast að það fari yfir 3 tíma. Og sömuleiti, fínt viðtal, en að sömuleiti segjum að þetta var ég var að vinna á blaði, að þá er þetta bara hráefnið, þá var eftir að skrifa viðtalið. Og eftir að bæta í það sko sjónarhóli þess sem að skrifar inn í það, það sem er spildinir. Þannig að sumir þetta eru við að senda út svona, þetta er bara annað. Mm-hmm. Og stundum í þeim vitulum þá finnst mér svona eftir á, og ég undirbý mér náttúrulega, ég er alltaf heila viku að hugsa um vikuandi manneski sem ég var að hitta, þú þess ekki með að skrifa eitthvað. Mm-hmm. Ég velti fyrir mér. Og stundum finnst mér eins og svona, þú veist, ég náði ekki alveg manneskinni sko.
og maður er svona óanað með að maður hefði geta gert betur, ég hefði geta gert betur. Mm-hmm. En þannig er það bara, sko. Mm-hmm. Reyndar er eitt einna því að þú ert einna. Já. Að ég var að segja 502 þættir. Já. Og ég hef stýrt sko 501 af þessu þáttum. Ok. Nei, 500 af þessu þáttum. Og hver stýrði hinnum? Þú. Já. Já, nákvæmlega. Það var hérna daginn fyrir kvennaverkvalli, þá kom fyrsta sem hann var sko þáttu sem var alveg stýrt af öðrum. Mm-hmm. Þú, hérna, ég hérna, hringdi í þig og baðið að stýra einu þætti. Já, þannig er ég, er ekki margir aðrir sem hafa stýrt af öðrum. Það var hérna, þegar það var fyrir kvennaverkvallið, þá, hérna, ég talaði við. Vandan í sýttöku. Já. Það var fyrsta þáttu sem þetta ég kom ekki að, sko. Já, ok. Ok, en það var frábært þáttur sem þú styrðir. Já, einmitt, það var skemmtilegur. Það var, hérna, það var einmitt á þessu COVID-tíma. Mm-hmm. Þá voru stelpur mikið af erlendum uppruna, ekki? Mm, jú, þetta var þáttur viðtölu við konur af erlendum uppruna á Íslandi. Já, og þær sátu bara í súminu mm-hmm. og voru bara að ræða það. Mm-hmm. Og það er svolítið galdur í þessu. Þú sefna bara, þetta geta að hafa eitthvað plan fyrirfram. Og því að gestirni koma náttúrulega með sína reynslu og sína afstöðu og svo talaðu saman og eru kannski að gefa hvort annari alveg allt mikið að gefa þér eða áhorfendum og þannig er mannfélagi, sko, og safna saman fólki og leifir í að tala saman bara og reynir að minka alla hindranir og alla svona tíma og hérna allir þurfa að vera fínir eða flottir eða lúkka eitthvað neina að vera eitthvað að þá yfirleitt alltaf og kemur eitthvað út úr samtalinu sem er eiginlega bara merkilegt. Er eitthvað koma út úr okkar samtali eða? Ég veit. Náðu við ykkur? Ég veit. Ég veit ekki. Það var þarna, ég fann að ég sum samtöl sem ég finnst alltaf að hafa stundum er hérna, það er bara fólk að tala saman og það er svolítið kemur út podcast hefðinni. Það er fólk að tala saman og það getur eitthvað hlustað sem er bara svipað og þú ert ein á kaffihúsi og það er bara fólk á næsta borð að tala saman og þú ert að hlusta það. Þannig að þetta er eins og hlustandinn er bara viðstattur samtali ykkur að tekja manneskja sem er ekkit endilega sviðsett fyrir hann. Mm-hmm. Mér finnst þetta líka form sem er alltaf að hafa stundum, sko. Ég held að við séum þar. Mm. Ef ykkur eru gaman að þessu samtali þá er það bara ágætt. Ef við erum ekki að sviðsett eitthvað samtali fyrir ykkur. Við erum ekki að reyna að greina eitthvað. Nei, ég meina, mér langaði að tala við þið. Ertu óanæg með þetta samtal? Nei, mér langaði bara að tala við þið stöðu fjölumælamann síns og eitthvað en svo var því eitthvað nætti að varpa aftur yfir á mig og ég fatt að ég hef engin svör í rauninni, þú veist, og því að mér veist þetta bara að vera eitthvað sem við erum ennþá að pæla í. Já, og verðum alltaf. Og þú líka, sko. Og ég held að meira núna. En það er eitthvað búið að breytast og þú talar hrun fjölmiðla, skilurðu, og það er eitthvað svona, mér finnst, það er eitthvað tilfinning fyrir því í gangi, sko. Það er bara, sko, þegar ég var ungur mm-hmm. og byrjaði í blaðamennsku, þá gengi inn í svona byltingu kynslóruna sem var undan mér, mm-hmm. sem var það að ná fjölmiðlunum, eða sem við getum kallað líðræðisvæðingu fjölmiðluna. Að hérna Adam Curtis orðar þetta ágætlega sambandi við BBC, hann sagði þegar BBC var stofnað veltum enn fyrir sér bitur, fyrir hvað stendur BBC í svona hvernig ríkisfjölmiðið til líðræðislegu samfélagi að það lítur að vera þannig að hann hérna útvarpar stefnu og afstöðu stjórnvalda sem að líðurinn kýsir í líðræðislegu samfélagi svo kemur 68 kynslóður og allt inni fara að menna efast stofnanir samfélagsins mm-hmm. og þá verður bylting inn í fjölmiðlunum sem að segja nei, við eigum ekki að útvarpa valdinu við eigum að útvarpa almenningi og þá fara allir fjölmiðlamenn bara út á akurinn og þá ferðu bara stórkostlega hluti til þessi BBC, allar heimildamyndina þeirra sko líf í námabæjum í Wales og þá fara allir að reyna einhvern veginn að kortlega einhvern veginn almenningur hefur það. Og þessi bylting kemur til Íslands hérna svona hægt og bítandi en kannski er stofnun dagblaðsins merkilegi því. Helgapósturinn, það er 75, Helgapósturinn 79, Bylgjan kemur ofan á þetta, þú veist held í 85 eða 6 sekundis. Og ég kem inn í fjölmennana eitthvað stíman þetta að liti, ég man ekki hvernig var 85-6 sekundis. Og þá kem ég inn í svona það sem að sko kynslan undan hafði barist fyrir þessu. Og þá voru við að reyna að búa til fjölmiðla, hvernig geta fjölmiðlanir verið sko, hérna, fulltrúar almennings í samfélagi sko, en ekki sko, valdsins.
Og þetta var hægt á tímabili sem bara efnaðslega ástæði fyrir því að það var hægt að reka fjölmiðla að því að fólk kefti áskrift og auglýsendur síðan kefti auglýsingar og með þessu þá var gat ritstjórn raunvíðlega búið til sjálfsaflafé til þess að reka svona fjölmiðla. Mm. Við tæknibreytingarnar og af ýmsum öðrum ástæðum þá bara hrundi þetta system og það gerðist bara eiginlega í hruninu endanlega og eftir hrunið þá er ekki möguleiki að gera þetta. Þú veist, stundin að reyna að gera þetta, en meila enginn annar, sko. Við erum að reyna að gera þetta hérna, en ég, þú veist, fólk er hérna bara í halva atrum, sko. Mm-hmm. Þannig að sumuleiti finnst mér, sko, rúf hafa horfið frá þessu og séum alltaf meira að tala í nafni valsins og mér var, sko, COVID-tímabilið, þar sem að ríkkar COVID þættir mjög ánægilegir, þar sem að í fréttatímunum var alltaf bara þríegið og ráðherrarnir að segja hvernig ættum að hafa. Mm-hmm. Þá meina þið voru einhverjum reyna að kortleggja hvernig hefur fólk það í COVID, mm-hmm. alveg sama hátt og við vorum að reyna að gera það. Mm-hmm. Og þannig að þessi möguleiki svona dómkirkjuna sem að ég að gekk inn í og fekk að taka þátt í á sínum tíma, hún bara hrunin og þar með predikurastóllin þar sem ég segi, sko, sannlega segi yður í fréttum með þetta helst og þetta er sannleikurinn og svona er þetta og hvað slags. Mm. Þannig að við lifum í einhverjum heimi þar sem er bara orðið óljóst hver hefur umboð til þess að tala í nafninu og þar með breytist náttúrulega hlutverk fjölmiðlisins. Svo held ég sé annað sem að tengist þessu, sem að er kannski tengist minni afstöðu persónulega. Mér finnst að best er að vinna svona að tala við sko félagsfræðing sem var að segja að það væri svona breyting í afstöðu fólks félagsfræðinga sem að hefðu farið kannski að skoða hvernig fátætt fólk í Bandaríkjunum hefðu haft að í afskiptum byggðum hérna atvinnulaust og forsmáð og fordæmt einhvern veginn og svo þetta skoða það, þú kortleggur það og skrifar þína ritgerð og farið ykkur að hérna, hól frá þínum háskóla. Og hvað ætlar að gera svo? Ætlar þú bara að fara heim? Nei, það er bara ekki hægt. Sko. Þú verður bara að standa með fólkinu og heiga baráttuna með því áfram. Og að sumileiti þá held ég að þetta sé svolítið ákall sko, fjölmiðlan í dag. Að við erum að horfa á heim þar sem eru alls konar fólk sem er, hérna, er brotið gegn og hérna ráðist á og hefur litla rödd að við verum bara að fara vera þar og útvarpa hérna okkar blaðamennsku eða fjölmiðlum þaðan. Skilur, þú getur ekki lengur bara svífið alltaf yfir þetta í einhverjum dróna og verið að gefa einhverjar skýslur því að það, hérna, það er einhverjum litið svik því að þú kemur og hlustar á fólk segja sína sögu og fólk gefur þér söguna hvernig er að lifa sem einsta móður í fátækt og hvernig er að vera innflytjandi á Íslandi og þú sendir hana út og áttu svo bara að snúa þér að næsta og fara að tala við Ásgeir Jónsson Seðlabankastjóra. Þannig að ég held að það sé líka svona einhver svona persónuleg áskorun á alla fjölmiðlamenn að við erum kannski siglinni tíma það sem er bara, þú veist, við erum að taka afstöðu, við sætar Jón. Einmitt. Þarna, þarfst þú að loka þínu viðtali? Já, vitali? Ég þarf að horfa aðeins í kamerun. Ok, þú ert búinn? Ég tek upp bara meðan þú horfur í kameruna. Já, ok, herðu, þetta var heimsók frá Lóu Björk Björnsdóttur frá lestinni á Rás 1. Ég býst við að hún hafi sendt þetta út áður en að við sendum út okkar, þannig að þetta var á dagskrá í dag en verður örglega endur sínt. Aftur og aftur í rúf. Rúf framleiðir lítið efni en endur sínir það bara þess oftar. Eins og við reyndar hérna á samstöðinni. Þetta er lokin á samstöðinni í dag. Ég þakka öllum gestur sem hafa komið hérna við rauðaborðið og öllum sem hafa hlustað. Við erum aðtekla á því að við erum að byggja upp fjölmiðla af vanefndum en getur gert það með því að biðla til ykkar að gera þetta áskrifundur. Þið getur farið inn á samstöðun.is, það er nappur sem ástendur áskrift. Ef þið ítið á hann getur skráðu ykkur sem áskrifundur, það kostar bara 2000 krónur, þið megið borga meira ef þið viljið og þið sem að viljið getur látið áskriftin að renna sér félagsgjöldin í alþjóðfélagi og það er einmitt alþjóðfélagi sem á samstöðuna sem er fjölmiðl í eigu áskrifenda áhorfenda, áheyrenda og lesenda, sannkallað þjóðarútvarp. Takk fyrir í kvöld. Segðu það